Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 9. apríl. Við erum með 12 mál á dagskrá í dag. Að ræða hefðbundinn borgarstjórnarfund. Nú styttist í ýmislegt óhefðbundið á næstu vikum. Munum við fara í ársreikning og fleira, þannig að þá verða borgarstjórnarfundir ekki eins með hefðbundnu sniði. En í dag að ræða hefðbundinn fund og við hefjum fyrsta mál. Það umræða ferðaþjónustu í höfuðborginni og áhrif hennar á mannlíf, umhverfi og fjárhag. Og Magnea tekur við sem forseti. Fyrst til þess að taka til máls undir fyrsta lið á dagskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarstjórn. Í dag ætlum við að ræða ferðaþjónustu á höfuðborgarsvæðinu. Í svona bæði tölulegu samhengi, líka áhrif á samfélagið okkar hér í borginni. Og þetta nú kannski svona eitt af því sem að við megum gjarnan gera meira af, það að tala atvinnulífi í borginni. Og ef ég fæ að taka ykkur nokkur misseri aftur í tíman, að þá ekki langt síðan að við vorum hér í heimsfaraldri og við vitum einhvern veginn hvernig borgin var þá og hversu mikil áhrif ferðaþjónustu hafa á mannlífið í borginni og sáum það þá hvað þetta skiptir allt saman miklu máli. Undir málin í dag settum við nokkuð af skýrslum ykkur borgarfulltrúum til glöggvunar og öðrum sem hafa áhuga á. En heilmikil umræða hefur verið ferðaþjónustu að undanförnu það hvort hún sé að þróast í þær áttir að hér sé mögulega að fara að fækka ferðamönnum eða að spár séu þá kannski aðeins meira moderate, ef ég má segja sem svo með leyfi forseta, heldur en að fyrri spár. En fyrri spár hafa hins vegar nokkuð gengið eftir. Við höfum upplifað nokkra þætti sem eru áhrifaþættir og það ekki síst eldgos sem við sjáum að hefur veruleg áhrif og svo ferðaþjónustan og hagaðilar núna að tala verðlag sem getur og hefur mikil áhrif. En mig langaði að draga aðeins fram nokkra tölulega staðreyndir áður við förum í nákvæmlega hvað og hvernig svona umfang ferðaþjónustunnar í borginni. En sú spá sem nýjust og núna fyrir 2024, hún gerir ráð fyrir því að 2.450.000 ferðamenn komu til landsins en talið að núna séu það 2 milljónir sem sagt á síðasta ári, 2.223.000. Og það sem áhugavert í þessu það að meðalfjöldi gistinátta hefur minnkað, var árið 2011 4,5 nætur en eru komnar niður í 3,4 nætur fyrir árið 2024 og ég ætla aðeins að sýna líka mælaborð höfuðborgarsvæðisins hvernig þetta að þróast en það eru aðeins færri gistinætur hér á höfuðborgarsvæðinu, þær eru 3,2. Ástæðan fyrir því að gistináttum að fækka frá 2011 ekki síst sú staðreynd að ferðaþjónustan hefur gjörbreyst. Árið 2011 var hér að megninu til einungis sumarferðaþjónusta og sú ferðaþjónusta, hún yfirleitt í lengri tíma heldur en þessi ferðaþjónusta sem á þeim sem kallast öxlunum sem þá vetrarferðaþjónustunnan, lengingin á sumrinu, hvað inn á haustið og svo fyrr sem fyrr. En á þessari mynd sem ég varpa hér upp sjáum við náttúrulega gríðarleg áhrif alheimsfaraldurs og þið sjáið það líka, við erum svo sem ekki ennþá komin í þann fjölda sem hér mældist á árunum 2018. Síðan erum við með þá staðreynd að langflestir sem koma til Íslands, sérstaklega ég tala nú ekki á sumrin, eru að koma til þess að ferðast landið. En þessi mynd sýnir okkur töluna það hvernig sú dreifing á landinu og
það sem kemur hérna á óvart í rauninni hvað við eigum mikið eftir í því að dreifa ferðaþjónustunu allt land. Þið sjáið að Suðurlandið með 81% sem gríðarlega hátt hlutfall og við þekkjum þetta, en staðreyndin hins vegar sú að 91,5% koma á höfuðborgarsvæðið. Og það veruleikinn sem við erum með hér í dag og þeir innviðir sem við höfum byggt upp á undanförnum árum miðast við þetta. Og flest þekkjum við umræðum hótelbyggingu, en það gríðarlega mörg verkefni framundan núna, ekki síst í samgöngum, sem það sem að orðræðan í dag og ég kem aðeins inn á það á eftir. Mér langar aðeins að draga fjármálin fram. Það hægt að þræta það áhrif fjármála út í hið óendanlega og það hefur alveg verið gert. Fyrir mörgum árum síðan birti hér Deloitte, ef ég man rétt, þá birti Deloitte hér fjárhagslegan ávinning ferðaþjónustu fyrir samfélagið. Seinna voru það hagfræðingar borgarinnar sem komu með allt aðra mynd. Nú hefur verið samstaða það að Samband íslenskra sveitarfélaga og Samtök ferðaþjónustu hafa sameinast ákveðna aðferðafræði til þess að draga fram fjárhagslegan ávinning í hverju sveitarfélagi fyrir sig. Og áætlaðar skatttekjur sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu 18 milljarðar, tæpi 19 milljarðar, fjöldi launþega þarna rúmlega 15.000, hlutfall launþega í ferðaþjónustu af heildarfjölda á höfuðborgarsvæðinu 12,2%. Þetta helst svolítið í hendur við hlutfall ferðaþjónustu af heildartekjum á höfuðborgarsvæðinu. Og þið sjáið að það í kringum 10% eða það 9,6%. Hérna nú það mælaborð sem við höfum sérstaklega verið að horfa til. Það annars vegar þá hversu margir heimsækja höfuðborgarsvæðið og takið eftir því, ég tala alltaf höfuðborgarsvæðið. Því að þannig höfum við verið að vinna bæði undanfarin ár og sérstaklega skerpt á því á þessu ári. Hér sjáum við áætlaðan hótelfjölda herbyggja hlutfall miðað við landið. Við sjáum þarna gistinátta hlutfallið, við sjáum hvað borgarbúar og fólk á höfuðborgarsvæðinu hefur jákvætt viðhorf. Við sjáum NPS einhver mæling sem við viljum gjarnan eiga fyrir höfuðborgarsvæðið og síðan þetta hlutfall ferðaþjónustu af atvinnutekjum. Það áhugavert í atvinnutekjunum að þar höfuðborgin með 9,8 en þau sveitarfélög sem að fá hvað mestan ávinning af ferðaþjónustu í tekjum Garðabær og Seltjarnarnes og þetta sjáið í mælaborðinu inn á SAF og ég hvet ykkur til að leggjast yfir það af krafti. Þróun gistinátta á höfuðborgarsvæðinu í dag í kringum 2,7 milljónir og þið sjáið það hvernig þær hafa farið niður og hvernig þær á leiðinu upp en við erum ekki ennþá komin í þann fjölda sem áður var. Hér erum við með nýtingu hótelherbyggja og hlutfallið 77%, þannig að umræðan það Reykjavík eða höfuðborgarsvæðið sé uppselt stórlega ýkt. Þeir sem eru í hótelbransanum segja að það sé mjög gott að vera með nýtingu upp á 80% en allt yfir það orðið mikill þéttleiki. Hér sjáum við dvalarlengdina og enn og aftur erum við að sjá að langstærsti hópurinn milli 2 til 5 nætur og hérna sjáum við hlutfallið. Sumartíminn dregur þetta upp en hann minnkar síðan að maður horfir á ársfjórðunguna, þá það síðasti ársfjórðungurinn á hverju ári sem með stysta dvalarlengd. Verkefni sem við erum með í ferðaþjónustunni hér í höfuðborginni, við höfum stofnað saman markaðsstofu eða markaðs- og áfangastofu höfuðborgarsvæðisins sem gengur undir alþjóðlegu nafni sem Visit Reykjavík. Við stofnuðum hana fyrir ári síðan í byrjun apríl. Þetta samstarf milli allra sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu og fyrirtækja í ferðaþjónustu. Í dag erum við með tæplega 100 aðildarfélaga. Flest öll leiðandi fyrirtæki í ferðaþjónustu inn í þessari markaðsstofu og meira og minna öll söfn og sundlaugar og fleiri sem tilheyra sveitarfélögunum. Hér sjáum við verkefnin, við erum með áfangastaðaáætlunina, við erum í stefnumörkun, við erum í erlendri markaðssetningu og við erum í þróun á CityCard. Markaðsstofan hefur líka staðsett sig sem sá hlutleysi aðili sem að draga saman ólík sjónarhorn og taka á ýmsum fílum í herbygginu sem á eftir að ræða og klára.
Við erum með fleira í gangi. Reykjavíkurborg partur af Meet in Reykjavík og einnig Inspired by Iceland, en bæði verkefnin eru hýst á Íslandsstofu. Og Meet in Reykjavík hefur náttúrulega sannað gildi sitt og erum við hérna núna með ansi stóran hlut af heildarferðaþjónustu höfuðborgarsvæðisins eru þessir ferðamenn. Hér sjáum við síðan viðhorf íbúa til ferðaþjónustu og það hefur verið frekar hátt á höfuðborgarsvæðinu og ég hér með tölur sem sýna höfuðborgarsvæðið allt. Og það að við séum með 85% sem telst frekar hátt á svona borgarvísu, en það skiptir miklu máli í allri þeirri vinnu sem við erum í að þessi tala haldist há. Og það þýðir að ferðaþjónustan og sveitarfélögin þurfa að vinna saman að sameiginlegum markmiðum. Og það er náttúrulega gert með afar skipulögðum hætti. Í fyrsta skipti erum við núna með, með ferðasýningu sem er ferðaþjónustu fyrirtæki og menningarhúsin okkar munu hittast 18. apríl og að lokum langar mig að drepa niður á það að við höfum farið á stað samkvæmt aðgerðaráætlun ráðherra í að gera stefnu og þolmarka greiningu fyrir skemmtiferðaskip. Ég mun fara ítarlegra í það í næstu ræðu minni hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir góða yfirferð þessi mál og það er rétt sem hún sagði að þessi mál, ferðamálin eru mjög mikilvæg og mættu oftar komast á dagskrá borgarstjórnar. Nú, þetta voru miklar upplýsingar sem borgarfulltrúinn kom með og mikið talnaflóð. En síðast þegar þessi mál komust held ég svona í alvöru á dagskrá fyrir nokkrum árum, þá var það vegna skýrslu sem ég held að hafi verið unnin undir stjórn þessa borgarfulltrúa. Það sem megintíðindi voru þau að borgin stórtapaði á ferðaþjónustu. Þrátt fyrir að borgin var orðin ferðamannaborg, þá var þetta allt rekið með tapi og það var talað 6 til 9 milljarða sem borgin tapaði og þetta var að sjálfsögðu notuð sem einn afsökun fyrir því að hverju borgin var rekið með miklum halla. Hún tapaði svo mikið á að fá ferðamenn til sín. Nú þetta var mikil umræða, mér langar til að spyrja borgarfulltrúann. Mér finnst þetta að vera stórmál fyrir okkur og ég trúi því ekki að við séum að tapa ferðaþjónustu. Telur borgarfulltrúinn sem veitir ferðamálunum forstöðu að þetta sé bara einhver baggi á borginni eins og mátti skilja þessa skýrslu sem kom út fyrir nokkrum árum og umræður í kjölfarið á því eða telur borgarfulltrúinn að borgin hagnist? Er þetta hagnaður eða tap? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir þetta og þakka honum sérstaklega fyrir að draga fram tækifæri fyrir mig til þess að leiðrétta það sem ég hef aldrei sagt að ferðaþjónustan væri baggi á borginni. Ég hef aldrei nokkuð tíma sagt það, en ég fór sjálf yfir það núna í minni ræðu að það hafa verið margar greiningar gerðar og ef að farið er verulega ítarlega ofan í kostnaðartölur, þá er hægt að leika sér þar fram og tilbaka. Það gerðu hagfræðingar borgarinnar hér árið 2019 og borgarfulltrúinn að vísa í þá skýrslu. Ég var ekki ábyrg fyrir henni, en hún var sannarlega unnin hérna í stefnumótun ferðaþjónustu sem var gerð þá líka. Það er svo langt í frá að við höfum einhvern tíma sagt að ferðaþjónustan væri baggi á borginni. Og það er í rauninni algjör útisnúningur því að það hefur alltaf verið sagt að ferðaþjónustan væri mikill ávinningur fyrir borgina. Það er síðan alveg umhugsunarvert fyrir sveitarfélög að skoða kostnað og tekjur í kringum það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, sko ég kannast ekki við hafa lagt borgarfulltrúanum nein orði í munni eða gert honum upp skoðanir á þessu leyti. Ég vakti bara athygli á því að þessi skýrsla kom út fyrir nokkrum árum, ég var reyndar utan borgarstjórnar þá, en fjölmiðlaumræðan var sem sagt öll á þá leið að þetta væri baggi á borginni vegna þess að það væri talað það væri milljarðatap, borgin tapaði milljörðum á ferðaþjónustu og ég man ekki betur en þetta hefði verið notað sem einn svona pólitísk afsökun fyrir því að hverju borgin væri rekin með halla, það mætti kenna þessari ferðaþjónustu og ég vildi bara með skýrum hætti fá skoðun
þess borgarfulltrúa sem veitir ferðamálunum forstöðu viðhorf hans til þessara mála og það væntanlega komið fram að hann telur að ferðaþjónustan sé ekki baggi á borginni og ég sammála því svari og þakka fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra þakkir. Já, við erum sammála þar við borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon að ferðaþjónustan hefur og skiptir miklu máli fyrir borgina. Það var heilmikil umræða umrædda skýrslu. Hún var partur af gögnum sem voru unnin við stefnumótun í ferðaþjónustu hérna 2018 og 2019. Það er hins vegar ekki rétt að hún hafi verið dregin eitthvað fram sem einhvers konar skilgreining á því af hverju og hvernig fjármál borgarinnar voru að þróast á þeim tíma. Það er af og frá, en það sem var hins vegar verið að draga fram og hefur líka verið heilmikið rætt á svona, hvað maður að segja, sveitarstjórnarstigi landi allt og það hvurslags störf þróast með ferðaþjónustunni, hvaða áhrif það hefur á umgjörð sveitarfélaga og sérstaklega hefur þessi umræða átt sér stað á Vík í Mýrdal og í Mývatnssveit. Það var það sem að hagfræðingar borgarinnar þá drógu fram og þeir sérfræðingar sem borgin óskaði eftir á þeim tíma. En menningarlegt og samfélagslegt gildi ferðaþjónustunnar gríðarlegt og við vill engi fara tilbaka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvörum öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, borgarstjóri, borgarfulltrúar. Mér langar til þess að byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu fyrir ræðuna hérna áðan og þessi gögn sem hún birti okkur. Það jákvætt að við metum framlag ferðaþjónustunnar með réttum hætti og gerum okkur grein fyrir því hversu mikilvæg hún hérna fyrir atvinnulífið í borginni. Ég líka sérstaklega ánægður að loksins að fá eitthvað frá meirihlutanum uppbyggilegt í atvinnumálum vegna þess að mér hefur fundist skorta á að meirihlutinn talaði atvinnumál, að meirihlutinn byggði undir atvinnumál hérna í borginni og rekstur fyrirtækja. Vegna þess að það það sem að hérna hefur borgarútsvarið sem að rekur allt hérna hjá borginni. En það alveg tilefni til þess að minnast á sama mál og vinur minn borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon myndist hérna áðan. Það þessi ágæti viðsnúningur í viðhorfum til ferðaþjónustunnar. Ég ætla ekki að vitna í fjölmiðlaumfjöllun, heldur bara að vitna í minnisblaðið og skýrsluna sem gerð var í febrúar 2020. Og með leyfi forseta ætla ég að vitna hérna í hana. Með því að bera saman gjöld og tekjur Reykjavíkurborgar, bæði bein og óbein, meginniðurstaðan sú að gjaldaáhrifin séu mun sterkari en tekjuáhrifin og því neikvæður fjárhagslegur ábati fyrir sveitarfélagið að ferðaþjónustu. Neikvæður ábati fyrir sveitarfélagið Reykjavíkurborg að ferðaþjónustu. Aðeins síðar í skýrslunni eða á blaðsíðu 6 þá þar tabla eða töflur beinar tekjur og kostnað og óbeinar tekjur. Það mat borgin það sem svo að milli eins og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon myndist á, milli 6 og 9 milljarðar á ári sem að neikvæð áhrif ferðaþjónustu væri á borgina. Ég vil hrósa meirihlutanum fyrir það að
hafa snúið af þessari aðferðafræði og meta núna áhrifin á höfuðborgarsvæðið jákvæð upp á 18 milljarða, enda sjá það allir og sáu það allir þá fyrir þessum 4 árum síðan að áhrif ferðaþjónustu á atvinnulífið í borginni eru mjög jákvæð og bæði hvað varðar fjölbreytni þjónustu í afþreyingu og öllu öðru. Og hér eru ótal mann sem að vinna við þetta við þennan geira. Ég hlakka til að heyra meira frá borgarfulltrúanum og fá að sjá fleiri gögn sem hún reiðir hérna fram fyrir okkur. Og aftur þakka henni fyrir og þakka henni fyrir það að snúa af þessari villu vegar að telja ferðaþjónustuna bagga á borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Alessandra Briem. Forseti, já, ég vildi nú kannski bara halda því til haga að við höfum verið að sinna atvinnumálum bara mjög mikið bæði í þessum og síðasta meirihluta. Ég vil halda því til haga að nýsköpunarmál eru atvinnumál og við höfum verið bara mjög öflug í þáttöku okkar í að efla við sprotafyrirtæki og nýsköpunarmenningu á Íslandi og í Reykjavík og á Íslandi. Til dæmis með þáttöku í snjallræði og hringiðinni og Gullleikinu og nýsköpunarviku og bara margt fleira. Við höfum líka farið í bara alls konar aðgerðir til þess að, eins og bara í COVID þegar við fórum í sérstakar aðgerðir til þess að halda atvinnulífi gangandi í borginni og bara margt fleira. Þannig að, jú, ég er sammála því að það er rétt að ferðaþjónustan er jákvæð fyrir Reykjavíkurborg og ég er mjög spennt fyrir því að sjá hvað kemur út úr höfuðborgarstofu og þessu samstarfi á höfuðborgarsvæðinu, en það er ekki rétt að þetta sé einhvern veginn það eina sem við höfum lagt að mörkum í atvinnuuppbyggingu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Já, það er áhugavert að sjá hvernig fólk hleypur strax í vörn við það að því sé hrósað. Hvernig hefði verið þegar ég skammast yfir einhverju hérna. Þannig að ég vil bara endurtaka hrós mitt það að meirihlutinn sé að sinna atvinnumálum og hvetja hann áfram til þess að sinna þeim vel og halda áfram á þessari vegferð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alessandra Briem. Forseti, já, ég kannski hljómaði eitthvað aðeins of hvöss, en ég bara þakka fyrir það. Það er gaman þegar við erum þó sammála. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni og ekki á fleiri óskað eftir því að veita andsvar undir þessari ræðu og telst andsvörum því lokið undir henni. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að fagna þessari umræðu þessa mikilvægu atvinnugrein sem skilar hvað mestum gjaldeyristekjum í þjóðarbúið á þessu landi. Ég ætla að ræða nokkrum orðum svona tengingar við sérstaklega menningarlífið í borginni en mögulega önnur svið ef að tími vinnst til. En út frá þeirri tölfræði sem frummælandi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir birti hér í sinni ræðu að þá kviknuðu hugrenningatengsl við stöðunum aldamótin en þar var nokkur umræða það þegar að fjöldi ferðamanna fór í fyrsta sinni við 300.000 og þótti mörgum nóg að því að þá var fjöldi ferðamanna í fyrsta sinn komin yfir íbúatölu í landinu sem að þá var eitthvað rétt innan við 280.000 ef ég man það rétt. Nú það hefur auðvitað orðið algjör sprenging í fjölda ferðamanna síðan á árið 2007 er fjöldi ferðamanna komin upp í 485.000 og síðan liggur línan lóðbeint upp á við og í dag eins og við sjáum á tölunum er fjöldi ferðamanna á hverju ári svona það bil 5-föld íbúatala landsins eða vel yfir 2 milljónir.
Af þessum fjölda eru langt flestir sem að heimsækja okkur, heimsækja Reykjavík og höfuðborgarsvæðið að 9 af hverjum 10. Ég nefndi aldamóta árið sem viðmiðun og það einmitt líka ákveðin vatnaskil sem verða í menningarlífi borgarinnar af því tilefni, á því herrans ári þegar að Reykjavíkurborg komst á kortið sem ein af 7 menningarborgum Evrópu og það var þvílík vítamínsbrauta að það má eiginlega líta á þetta sem algjöra sprengingu í bæði fjölda viðburða, gæðum og fjölbreytni menningarviðburða bæði hér í borginni og raunar út all land. En bara á þessu ári voru yfir 300 viðburðir á forræði innlendra aðila í tengslu við menningarborgarárið og síðan fjölmörg erlend samstarfsverkefni. Nú árið áður var fyrsta Iceland Airwaves tónlistarhátíðin haldin og ég var einn af þeim sem að fagnaði því framtaki en gerði mér ekki vonir það að svo hátíð myndi lifa nema í nokkur ár. En það magnað tæpum 25 árum síðar þetta enn spriklandi fjörug tónlistarhátíð og hefur fengið þá einkunn af einu virtasta spekulant tónlistatímaritsins fræga Rolling Stone að þetta sé ein svalasta tónlistarhátíð í heimi. Og síðan eigum við borgarhátíðirnar okkar, menningarnótt, hinsegin daga og svo framvegis sem að draga til sín mikinn fjölda gesta, þar með talið ferðamanna og mála borgarbræinn sannarlega skærum og skemmtilegum litum. Ef við skoðum aðeins tölfræðina yfir það sem að snýr að því sviði sem að ég veit forstöðu menningar og íþróttasviði, þá sjáum við að sundlaugarnar okkar 8 í borginni eru í senn ein helsta skrautfjöður borgarmenningarinnar og það sem gerir Reykjavík og Ísland einstakt í alþjóðlegu samhengi og laða til sín fjölda gesta bæði heimamenn og ferðamenn. Alls komu 2,4 milljónir gesta í sundlauga borgarinnar í fyrra og tekjur á aðgöngum með sölu losuðu 1,1 milljarð. Við eigum því miður ekki nákvæma tölfræði hlutdeild ferðamanna í þessum tölum en við vitum það af þeim sem að starfa í laugunum að það verulegur hluti sundlauga gesta sem að kemur erlendis frá. Og til viðbótar þessum mikla fjölda eru 50.000 gestir sem að mæta á Ylströndina á hverju ári. Nú listasafn Reykjavíkur heldur úti metnaðarfullu sýningahaldi í 3 söfnum, Hafnarhúsinu, Kjarvalsstöðum og Ásmundarsafni sem að halda á lofti verkum Errós Kjarvals og Ásmundar Sveinssonar og það eru 254.000 gestir sem að komu á síðasta ári, mjög margir erlendir ferðamenn í þeim hópi og þar til viðbótar 150.000 gestir í miðstöðvar Borgarsögusafns, það að segja Árbæjarsafni, Ljósmyndasafn Reykjavíkur, landnámssýninguna í Aðalstræti, Sjóminjasafnið og út í Viðey. Nú Reykjavík bókmenntaborg í UNESCO og því fylgir margvíslegt samstarf innanlands sem utan en bara það sem af þessu ári, 2024, hefur bókmenntaborgin tekið þátt í 17 alþjóðlegum samstarfsverkefnum. Hér haldin alþjóðleg bókmenntahátíð annað hvert ár eins og við þekkjum, rétt eins og listahátíð í Reykjavík. Og það gaman að sjá það, þegar við horfum á bókmenntirnar að langt fram eftir síðustu öld þá var það fyrst og fremst Halldór Laxness sem var stórt nafn á einu alþjóðlega bókmenntasviði en núna eru fjölmargir höfundar sem fá verk sín gefin út erlendis og njóta víða vinsælda og virðingar og árlega eru 40 íslenskir höfundar sem fá verk sín gefin út víða heim. Flestir í Evrópu, þar sem stærstu markaðirnir eru Frakkland, Þýskaland og Norðurlöndin fyrir utan enskumælandi heiminn. En það magnað að við eigum nú nokkra höfunda, Ragnar Jónasson, Yrsu Sigurðardóttur, Arnaldur Indriðason, sem að selja bækur sínar í milljónum eintaka víða heim. Fleiri banka síðan á dyrnar, Auður Ava Ólafsdóttir og Eva Björg Ægisdóttir að sækja mjög í sig veðrið og selja bækur sínar í hundruðum þúsunda á tilteknum mörkuðum, ekki síst í Frakklandi og Mið-Evrópu. Og fleiri höfundar banka á þessa dyr, Jón Kalman Stefánsson, Sigríður Hagalín Björnsdóttir og margir fleiri. Og þá var auðvitað ónefnd klassíkin okkar, Íslendingasögurnar sem öðru fremur gerði okkur kleift að gera eina germanska tungu að ódauðlegu bókmenntamáli í veröldinni eins og Laxness skrifaði í ritgerð sínu Ragnar í Smára fyrir réttum 60 árum. Menning að gera hlutina vel, segir á góðum stað og við eigum lygilega marga listamenn sem að halda merki íslenska menningar á lofti svo eftir tekið víða heim og það skiptir máli fyrir þá sem að njóta erlendis frá og fá margir einmitt hugmyndunum að sækja landið okkar heim eftir að hafa orðið fyrir áhrifum og innblæstri af því að njóta þeirra verka sem okkar listamenn hafa skapað. Nú sömu sögum má segja af tónlistarsviðinu þar sem áður voru bara Björk, Sigurmólarnir og kannski Messoforti eru núna Hildur Guðnadóttir, Sigurrós, Sinfóníuhljómsveitin of Monsters and Men, Kaleo og auðvitað Laufey.
og í myndlistin eigum við Ragnar Kjartansson, Ólaf Elíasson og fleiri. Og listin lengist og lengist yfir listamenn sem hafa gert það gott á erlendri grundu og ferðamenn nefna einmitt menningu sem mikilvæg ástæðu þess að þeir sæki landið okkar heim þó að megin aðdráttarafli sé auðvitað okkar íslenska náttúra. Og talandi náttúruna, það auðvitað mjög mikilvægt að við séum á vaktinni gagnvart því að bæði ganga vel hana og passa vel upp á umhverfið okkar. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir borgarfulltrúi nefndi skemmtiferðaskipin í síni ræðu og ég tek undir mikilvægi þess að við séum með galopin augun fyrir því að þeim fylgja sannarlega góðir hlutir, mikla tekjur í þjóðarbúið og kassa hafnarstjórna, en líka neikvæðir fylgifiskar sem við þurfum að bregðast við. Þar ekki síst mikill útblástur sem að vinnur gegn markmiðum okkar í loftslagsmálum og rýrir loftgæði íbúa í borginni. Við sjáum einmitt í þeim gögnum sem liggja fyrir fundinum að mikill meirihluti borgarbúa hefur áhyggjur af mengun frá skipunum og vill ekki að þeim fjölgi og því mikilvægt að við höldum áfram af fullum krafti því frumkvæði sem að forysta Faxaflóahafna hefur haft undanfarin ári í að hefja rafvæðingu flutningaskipa sem leggja í Sundahöfn og að því verði fylgt eftir fumlaust með því að landtengja skemmtiferðaskipin í kjölfarið á allra næstu árum. Þetta samhengi ferðaþjónustu og umhverfismála reyndar eitt mikilvægasta verkefni okkar fram á við lítið, græn ferðaþjónusta sem að þjóna loftslagsmarkmiðum okkar og starfar í fullu samræmi við hugmyndafræði sjálfbærni lykilatriði, ekki síst fyrir ferðaþjónustu landsins og Ísland sem á afkomu sína og aðdráttarafl fyrst og fremst undir hreinni náttúru sem að miklu leyti lítt eða ósnortin og býður gestum upplifun sem að þeir margir eiga ekki að venjast í sínu heimalandi. Ég vil líka nefna aðra vídd við góðu heilli, friðarins þjóð og við ein af fáum herlausum þjóðum en í álfu þar sem að bræður bárust á banaspjótum á síðustu öld í 2 heimsstyrjöldum og álfu þar sem því miður enn vettvangur styrjaldar átaka þar sem stærsta ríki álfunar Rússland heldur út í grimmilegu og langvinnu árásarstríði gegn nágrönnum sínum í Úkraínu. Við eigum fríðarsólun í Viðey, við eigum fríðarsetrið í Höfða og við eigum að nýta enn betur þau tengsl en við höfum áður myndað við höfuðborgir í Evrópu og víðar til þess að breiða út boðskapinn frið, mannréttindi og alþjóðasamvinnu sem byggir á friðsamlegri lausn deilumála. Forseti, ég vil nefna eitt að lokum. Engin atvinnugrein skilar meiri fjármunum í ríkiskassan en ferðaþjónustan og auðvitað fær borgin heilmikla tekjur af ferðamönnum í gegnum ferðaþjónustu aðila í borginni, menningarstofnanir, fjölbreytta afþreyingu, afleita tekjur af verslun og svo framvegis. En sveitarfélög fá enga hlutdeild í þeim tekjustofnum sem skila þjóðarbúinu mestu, svo sem veltusköttum og jafnvel lofvor sem hafa verið gefin af æðstu ráðamönnum í sjálfum stjórnarsáttmála þeirra ríkisstjórnar sem hefur setið hér í landinu undanfarin 7 ár, hafa verið svikin. Ríkisstjórnin lofaði því hátíðlega í sínum stjórnarsáttmála 2017 að tekjur af gistináttagjaldi myndu renna til sveitarfélagana, en það hefur enn ekki verið efnt tæpum 7 árum síðar og virðist vera gleymt og grafið rétt eins og fyrirheitum að bæta sveitarfélögum mikið tekjutap af útgreiðslu á séreignarsparnaði. Við þurfum réttlátari tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga og það býður greinilega nýrrar ríkisstjórnar að taka á því að afloknum kosningum sem að vonandi og væntanlega ef marka má nýjustu tíðindi verða haldnar fyrr en síðar. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla aðeins að rifja upp hérna eitt og annað áður en ég segi meira og til að mynda fyrir, ég man ekki, 1,5 mánuði, 2 mánuðum að þá fór ég í mjög leiðinlegu veðri gegnum Laugaveginn þriðjudagskvöld og kafaldsbylur og að öllu jöfnu hefði eiginlega enginn átt að vera á ferli í borginni. En viti menn, það var slangur af fólki í þessu veðri og ég fór inn á veitingastað, pizzustað og þann var algjörlega tróðfullur af fólki. Og veitingamaðurinn sagði við mig, já, hérna fyrir 7-8 árum þá hefði hér allt verið tómt og það var raunar þannig
að það hefði borgað sig fyrir okkur að vera með lokað í janúar, febrúar og mars. Þannig að þessi litla saga rauðast upp fyrir mér bara til að sýna hvað hefur breyst rosalega mikið hérna í borginni og umræðan ferðaþjónustu hefur alveg verið gagnrýnin á köflum og má vera það og ávera það og neikvæð aðeins líka. En samt það þannig að þegar COVID reið í garð að þá urðu margir til að sakna ferðaþjónustunnar að því að það var svolítið dauft yfir bænum þarna í 2 ár, lítið að gera og auðvitað margir mistu vinnuna. Og það ágætt að líka rifið það upp að Kvosin, okkar kæra Kvos, hún byggist upp að nokkru leyti sem ferðaþjónustu klasi. Það voru hér komin gistihús á seinni hluta 19. aldar og hér voru hótel eins og Hótel Hekla, síðar meir Hótel Reykjavík, Hótel Ísland og auðvitað Hótel Borg hérna rétt hjá. Þannig að hótelstarfsemi, ferðaþjónustu starfsemi hefur alla tíð verið mjög einkennandi fyrir Kvosina og það má líka rifja það upp að ljósmyndarinn Eymundsson að hann stundaði ljósmyndun meðal annars fyrir ferðamenn. 1890 keypti hann sér stóra myndavél með glerplötum meðal annars til þess að taka flottar myndir af íslensku landslagi fyrir ferðamenn. Og þannig að það alls ekki nýtt að Reykjavík sé mikil ferðamannaborg en það auðvitað alveg nýtt hvað hún orðin mikil ferðamannaborg og hvað hann hefur breyst mikið. Kostir við ferðamennsku í einu landi eins og Íslandi ágóðinn dreifist víða, hann eins og svona háraðanett sem að dreifist út allt land, þetta geta verið bændur, sjómenn, rafvirkjar, trésmíðir, þjónar, kokkar, bílstjórar, túlkar og gætar og þannig mætti mjög lengi telja sem að eru annaðhvort í fullu starfi eða drýja tekjur sínar með þjónustu við ferðamenn og tölurnar tala sínu máli og þrátt fyrir það að það sé rætt það að Ísland sé orðið mjög dýrt og að eldgos og dýrtíð fæli fólk frá þá það nú þannig ef ég hef skilið þessar tölur sem að fylgdu gögnunum rétt að það verða ferðamenn sem að koma til Íslands 3 milljónir eftir 6 ár og það ekkert smávegis og það kannski líka hugsanlega smá áhyggjuefni hvað eru margir með við það að við erum ekki nema 400.000 sem að búum í landinu og ég gleymdi einu talandi Reykjavík hvað þetta hefur breyst mikið að ég man svo langt eftir að ég man eftir grein eftir breskan blaðamann sem að hingað kom fyrir kannski 30 árum, 35 árum og hann skrifaði grein ferð sína til Íslands, það sem hann lýsti Íslandi sem stórkostlegu landi, en Reykjavík, það dapurleg og sundurleit smáborg og ég ráðlegg þeim Bretum sem hyggjast ferðast til Íslands að gera þar sem stystan stans. Þetta auðvitað gjörbreyst og ein ástæðan fyrir því, ein af mörgum, ein ástæðan fyrir því það að hljómsveitin Sigurmólarnir og síðan söngkonan Björk gerðu með öllum sínum myndböndum og talu Ísland og Reykjavík það að verkum að Reykjavík sem hafi þótt dapurleg og leiðinleg smáborg varð allt í einu hipp og kúl í heiminum öllum og sérstaklega í Bretlandi. Þannig að ég hef tilhneigingu til að rekja þetta mikla stökk sem hefur orðið á viðhorfi til Reykjavíkurborgar til einmitt þessarar ágætu hljómsveitar og tónlistar og síðan eins og borgarfulltrúinn Skúli Helgason rækti hér áðan í ágæti ræðu hefur það allt undið upp á sig og margfaldast. Þannig að það allt saman algjörlega frábært.
En ég vil líka nefna það að við vorum hér að vinna að ferðamála stefnu, ég og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa fyrir nokkrum árum og eitt megin stefið í þeirri stefnu var svo að það bæri að haga allri uppbyggingu þannig að þeir nýttust fyrst og fremst þeim sem hér búa og starfa. Til að koma í veg fyrir það að fólk líti á þeir sem hér búa og starfa, líti á ferðamennskuna sem einhvers konar álög og áþján. Og ég held að þessi stefna sem við samtöktum þarna árið standi algjörlega hvað þetta varðar undir því sem henni var ætlað, einmitt að búa til stefnu. Og það svo mikilvægt að samfélagið okkar hagnist í góðum skilningi, ekki bara með peningum sem að renna inn í samfélagið, heldur það að þeir peningar séu nýttir til að byggja upp innviði og til að gera borgina bara yfirleitt skemmtilegri og meira aðlaðandi. En það eru ákveðin vandi við alla þessa ferðamennsku og það má segja vandinn birtist til dæmis í alveg gríðarlegum fjölda af bílaleigubílum sem allir eru á nagladekkjum. Alþingi hefur neitað að sveitarfélögunum það að fá að setja, ef þeim líst svo á, að setja sérstakan skatt á nagladekk og það var minnst hér á gistináttagjaldið áðan, þar hefur Alþingi líka brugðist að mínu mati. Við settum þó, sem ég held að vera rétt að vera umdeilt, fyrir allmörgum árum Hótel Kvosa hér á Kvosinni, í Kvosinni, að því að það leit út fyrir að Kvosin mundi innan fárra ára algjörlega fyllast af hótelstarfsemi og yrði því mjög einsleitt. Það var reiknað út hvað væru margir fermetrar undir hótel og síðan var sett að markmið að þeir færu ekki yfir 23% og þá var miðað við það að það veri staðið við þær heimildir sem að þegar var búið að samþykkja. Það hefur líka næst árangur í því að bæði með nýjum lögum og ákvæði aðalskipulagi að hefta svona taumlausa dreifingu eða taumlausa starfsemi Airbnb fyrirbærisins, en mjög mikilvægt að það þó ennþá opið fyrir fjölskyldur að nýta sér það, nýta sér þá betri nýtingu sinna eigin húseigna, ég tel það jákvætt. Og svo vildi ég nefna það að lokum að það líka ákveðin hætta þegar koma 3 milljónir ferðamanna og þeir koma eiginlega allir til Reykjavíkur árið 2030 eins og spáð að íslenska hagkerfið verðum of háð þessari einu atvinnugrein. Ég held að þessi bara þó nokkuð mikil hætta og við sjáum að það vil gerst á Spáni og við þurfum að vara okkur á því. Og það líka auðvitað þannig að nánast öll fólksfjölgun hér á landi kemur vegna fólk sem flytur til landsins til að vinna í ferðaþjónustu, byggingariðnaði og umönnunarstörfum. Ég legg til að næstur við ræðum atvinnumál hér í borginni og þá ræðum við menntamál, nýsköpunarmál, þannig að menntaborgin Reykjavík verði til umræðu, menntaborgin, nýsköpunarborgin, hátækniborgin og listaborgin. Það á umfram allt að vera gott og starfa í borginni Reykjavík og þannig að við þurfum að taka það svolítið alvarlega, þannig að ég kem bara þeirri tillögu hér á framfæri. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að þakka borgarfulltrúanum Friðjóni fyrir þá hvatningu og líka borgarfulltrúanum Hjálmari fyrir að leggja til að við ræðum þetta oftar. Ég held að það sé bara vel til fundið
Við eigum inni, sannarlega, að tala um nýsköpun. Við eigum líka inni að tala um sjávarútveg og þá staðreynd að Reykjavík er einn stærsta útgerð landsins eða útgerðarmiðstöð landsins. Við getum líka talað um þá staðreynd að Reykjavík Sundahöfn er eitt stærsta hlið landsins eða inn í landið með vörur og allskyns efni. Ég myndi líka gjarnan vilja ræða samkeppnishæfni borgarinnar til þess að laða að sér alþjóðlega sérfræðinga, uppbyggingu vísindaþorps og kvikmyndaþorpið upp í Gufunesi og ég bara tek því fagnandi að við ræðum hér um listir og menningu í tengslum við það. Við getum líka rætt innviðafyrirtækin okkar hérna sem við bæði sem Reykjavíkurborg á hluti í en líka bara allskyns fyrirtæki sem eru risastór partur af því að samfélagið okkar gengur hérna í borginni. Ég vil líka gjarnan að við greinum fyrirtækin í borginni betur. Að við séum með skýrari mynd hér í borgarstjórn og þetta er eitthvað sem við eigum minni, þetta er áskorun sem við eigum minni. Greina þau betur, hvar eru þau og hvaða tækifæri geta skapast. Því að við tölum núna um vísindaþorpið og mögulega um kvikmyndaþorpið upp í Gufunesi en erum við kannski með eitthvað tækifæri sem að við erum með svona blindan blett fyrir. Þannig að það er eitthvað sem að við eigum minni. Ég hef aðeins verið að skoða þetta og þessar tölur liggja ekkert fyrir. Og ég hef ítrekað sagt hér í borgarstjórn að ef við værum Þórshöfn eða við værum Neskaupstaður þá myndum við alltaf vilja eiga skýra mynd af fyrirtækjunum okkar því þau eru undirstaðan þess að hér er atvinnulíf. Þannig að ég tek undir það og ég held við ættum að gera miklu meira af þessu. Ég held að það sé mjög gott fyrir borgarstjórn að lesa skýrsluna sem að borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson var að fara yfir hér áðan og ekki síður að kíkja í skýrslu sem að Deloitte gaf út árið 2016. Við eigum nefnilega ekki að vera hrædd við að láta gera fyrir okkur skýrslur sem eru gagnrýnar og er ekkit endilega það sem er augljóst að hagaðilar og opinbera aðilar vilja heyra. Og það er það sem skýrslan frá 2019, ef ég man ártalið á henni rétt, er. Hún er gagnrýnin á tekjuhliðina, á kostnaðarhliðina og við getum alltaf skoðað það, þetta eru tölur á blaði sem við getum skoðað fram og tilbaka en það breytir því ekki að svona stór atvinnugrein eins og ferðaþjónustan hefur gríðarlega mikið að segja fyrir sveitarfélög og fyrir borgina, burt sér frá öllum tölum, þá hefur hún bara alveg gríðarlega mikið að segja fyrir mannlífið, fyrir samfélagið, fyrir atvinnustigið og fyrir okkur sjálf hér. Og mér fannst sagan sem að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson kom inn, nú ætla ég að vera með það alveg korrétt. Jú, Hjálmar Sveinsson kom inn að það eru svona litlar sögur úr borginni sem skipta máli sem sýna mannlífið. Ég er hér með glæruna hittumst aftur. Og það er nú aðalega því að ég vil gjarnan að borgarfulltrúar setji þessa dagsningu og þessa tímasetningu í dagbókina sína og þau mæti því að það er verið að endurvekja hittumst eftir áratuga svefn. Mig langaði að lokum að ræða aðeins um aðgerðaáætlun ráðherra sem er mjög metnaðarfull og þingályktunartillaga fór í samráð núna og þar eru mörg verkefni sem snúa sveitarfélögunum. Það eru áfangastaðaáætlanir, það hvernig bregðust við það sem kallast í faginu seglar. Það eru tengt okkur verkefni sem eru þolmarkagreiningar og stefnur. Við eigum skýr markmið í loftslagsmálum og við eigum skýr markmið í orkumálum. Og ekki síst eru stóru málin sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á áðan varðandi skemmtiferðaskipin sem snúast annars vegar á orkuskiptunum en hins vegar líka að loftgæðamálum. Og þar hafa Reykvíkingar áhyggjur, þeir hafa ekki áhyggjur af of mörgum ferðamönnum, þeir hafa ekki áhyggjur af of mörgum í skemmtiferðaskipum, en þeir hafa áhyggjur af loftgæðamálum. Og ég ætla að ljúka þessu núna, ég mun loka umræðinu á eftir forseti og draga þá fram kannski að lokum þau markmið sem við erum að setja okkur núna varðandi framtíðina í skemmtiferðaskipum. Borgarfulltrúin hefur lokið við málsitt, einn borgarfulltrúi er óskað eftir því að veita andsvar, það er borgarfulltrúin Friðjón Friðjónsson. Forseti,
Mig langar til að spyrja borgarfulltrúann hvað því til fyrirstöðu, svona í ljósi þess að kjörtímabilið næstum því hálfnað, að fara í þessa kortlagningu fyrirtækjana í borginni og hversu í ósköpunum liggur þetta ekki fyrir? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég spyr líka hvers vegna í ósköpunum þetta ekki til. Við stóðum í þeirri trú og höfðum samband við Íslandsstofu og héldum að þessi gögn lægi bara fyrir. En það ekki. Það liggur hins vegar alveg fyrir hvað eru mörg fyrirtæki í borginni, cirka bát, þau eru tæplega 4.000, en það liggur ekki fyrir hvernig þau eru, í hvað geirum og svo framvegis. Þannig að það handavinna og tannavinna sem þarf að fara í og greiningavinna og við erum bara þegar að byrja að láta skoða það hvaða umfang það væri upp á það að greina fyrir okkur hvaða kostnaður væri í því. Því að við heldum kannski að við gætum bara keypt þetta í einhverjum skýrslum, en það ekki hægt. En ég held að þetta sé gríðarlega mikilvægt og bara fagna því ef að borgarstjórn áhugasöm þetta, því að ég það mjög. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég vil þá bara gerast klappstýra þess að það verði farið í þessa vinnu. Starfshópar hafa verið myndaðir af minna tilefni en þessari kortlagningu, þannig að ég hvet borgarfulltrúann sem fer nú fyrir atvinnumálum síðast þegar ég vissi til þess að einhenda sér í þessa vinnu og fá til þess stuðning frá öllum í borgarstjórn og hann myndi fá meir stuðning frá minnihlutanum líka til þess að fara í þessa vinnu. Þannig að þetta bara hvatning. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég vil bara þakka fyrir þessa hvatningu og bara, já, í rauninni bara frábært að sjá áhugan og takk fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Forseti, borgarstjórn, það skýrt ferðaþjónusta gerir Reykjavíkurborg að litríkari borg, að skemmtilegri borg. Það margt þar sem mætti nefna, búin að fara yfir menningar, bókmenntir sem að blómstra og fá athygli og margt má nefna þar. Það líka gaman að ferðast. Okkur þykir öllum gaman að ferðast, við kannski þurfum líka að hugsa svolítið þetta, þessi ferðamenn og þeirra upplifun og hvað okkur þykir gaman að ferðast og hvað við erum að upplifa og taka með okkur frá ferðalöfum, hvort það sé innanlands eða utanlands. En ferðamanna grein eða þjónusta ekki bara atvinnugrein sem samanstendur ekki bara af þessum fyrirtækjum, heldur líka fólki sem þar vinnur. Þetta starfsfólk sem vinnur í ferðaþjónustu undirstaða fyrir að þessi inngrein getur blómstrað og að þetta samfélag getur blómstrað. En við þurfum að horfa á raunveruleikinn, en staðan svo að tæplega 40% allra innflytjenda sem eru orðin held ég í kringum 60-70.000 á landinu núna, starfa í ferðaþjónustu. Atvinnugreinin hefur mikla þörf fyrir ófaglært starfsfólk, ekki bara samt ekki bara í láglauna, en að mesta hluti þetta fólk í frekar láglauna störfum. Dr. Fríða Þórarinsdóttir besti rannsókn innflytjenda í ferðaþjónustu reyndar frá 2020, en margt það getur við held ég yfirfært ef við mínusum COVID-tímabilið út.
á hótelum starfa þá tæplega 37% starfsfólk eru frá Póllandi, 39% frá öðrum löndum og einungis 24% eru Íslendingar. Og þetta þróun sem skiptir máli fyrir okkur hér í sveitarfélögum. Það skiptir máli fyrir okkar þjónustu. Núna í mars kynnti ASÍ könnun sem sýndi að helmingur þessa fólks vill búa hér til framtíðar. Þannig að þetta ekki fólk sem bara að vinna stuttan tíma yfir sumri hér og fer svo aftur. Þetta fólk sem vill búa hér og í þjónustu, nýta þjónustu og umgjörð sem sveitarfélögin skapa. Þessi könnun hjá SÍ leiddi líka í ljós að fjárhagsstaða þeirra verra, húsnæðisbyrði þyngra og andlega líðan verra. Þessi var kynnt hér í Þjóðmenningahúsinu og viðbrögðin frá þáverandi forsætisráðherra var þetta gamla íslenskan lykillinn af inngildingu í samfélaginu. Ég hef notað það sjálf mjög oft og það rétt, en við þurfum líka að horfa á raunveruleikann sem blasir við fyrir þennan hóp í þjóðfélaginu. Það ekki hagur þessara fyrirtækja að starfsfólki þarf að læra íslensku. Til hvers? Langflestir þjónustuþegar eru enskumælandi. Það ekki hagur þeirra heldur að læra íslensku. Það hefur sýnt sig að starfsþróun sem svo sannarlega á sér stað innan ferðaþjónustu, það ekki spurning, en starfsþróun tengist enskukunnáttunni. Og það nú varaborgarfulltrúi Viðreisnar, Pavel Bartošek, sem hefur oft nefnt þetta. Flestir Pólverjar sem hér búa segja að það hjálpa þeim frekar að læra ans betra ensku en að læra rosalega mikla íslensku. Og þetta hefur afleiðinga og ég vil ekki dæma hvort þetta slæmt eða hvað við getum gert í því. Þetta bara svona. Ef það borgar sig ekki fyrir mannesku að læra tungumál sem kannski ekki endilega erfiðar en öll önnur tungumál en sem ekki mjög aðgengileg, þá gerist það ekki. Það bara þannig. Og hvað þýðir þetta? Ein afleiðing, og þetta eitthvað sem ég að greina mjög mikið á síðustu vikum og mánuðum, að það vaxandi útlendingaandúð í þessu samfélagi og það tengist mjög mikið, fólk festi þetta við eina afleiðingin sem fjölgun útlendinga hér á landi hefur fyrir mjög marga í þeirra daglega lífi, að það geta ekki blanda sér kaffibolla á íslensku á öllum stöðum hér í landinu. En þetta hefur líka afleiðingu fyrir sveitarfélagi og þjónustu okkar. Þetta hefur afleiðingu það hefur afleiðingu fyrir með sér varandi húsnæðismálin, leigumarkaðinn. Það hefur afleiðingar fyrir skólastarfið, börn og foreldra þeirra sem tala ekki íslensku. Það getur haft afleiðingar fyrir okkar upplýsingaþjónustu eða upplýsingagjöf sveitarfélagsins. Það hefur afleiðingar seinna meir fyrir stefnumótun okkar fyrir eldra fólk. Þannig að það mætti telja hver einasti svið í þjónustu borgarina sem þessi þróun hefur áhrif á. Og þetta snýst ekki að dæma þetta hvort þetta slæmt eða gott, en þetta staðan og við þurfum að ávarpa það í okkar stefnumótun. Hvaða langtímasýn við erum með á samfélagsþróun og hlutverk sveitarfélaga í því. Þannig að borgin verður betra, ríkari, en það kostar líka. Ég ætla að lokin benda á umsögn borgarinnar við draugatillögu til þingsályktunar ferðamálastefnu. Þann við að nefna þessi helstu hlutina. Þannig við tökum viskan þátt í þessari umræðu. Við erum að benda á að við þurfum öflugt samráð varðandi útfærslu þessara aðgerða, varðandi gistináttagjald, varðandi bættar almenningssamgöngur fyrir ferðamenn sem draga verulega úr kolefnisspor þeirra.
Þannig að það skiptir miklu máli. Við erum að ávarpa þarna eftirlit með heimagistingu og við erum að ávarpa þarna með leyfi forseti einnig skal taka tillit til þess að starfsfólk af erlendum uppruna kemur til Íslands til að vinna í ferðaþjónustu og mikilvægt að styðja vel við þau og vinna gegn útlendingaandúð og skapa sátt í samfélaginu. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka fyrir þessa ágætu umræðu hérna. Hún mjög málefnaleg og skemmtileg. Reykjavík svona sögulega séð sjávarpláss, sjávarútvegsborg síðan. Við erum líka landbúnaðarborg, það mikið framleiðsla hér. Við erum stjórnsýsluborg og höfum vaxið sem háskólaborg líka. Og þetta á sér svona lengri og sögulegri rætur og stjórnsýsluborg, en bara á örstuttum tíma hefur Reykjavík breyst úr því að breyst í það að verða þjónustuborg og því fylgja gríðarleg tækifæri fyrir borgina en líka margar áskoranir. Og ég ætla ekki að fara að endurtaka ræðu borgarfulltrúa Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur og annarra sem hafa verið að fjalla það hér sem við höfum verið að gera í þessum geira varðandi markaðsstofu og stefnu stjórnvalda og hvernig þetta talar allt saman. En við vitum það bara að ferðaþjónustan hefur lyft borginni, hún hefur aukið þjónustustigið hér, gert hana fjölbreyttari og skemmtilegri og eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson nefndi áðan, það fólk út á götum og inn á veitingastöðunum og þetta einhvern veginn allt miklu skemmtilegra. En það ekkert sjálfsagt mál að það haldist þannig ef að við höldum ekki vel spilin. Þegar atvinnugrein vex svona gríðarlega hratt á reynir það mjög á innviðina alla. Og ferðaþjónustuna þannig atvinnugrein að hún hefur tiltölulega litla stærðarhagkvæmni. Vöxtur á gistinóttum kallar einfaldlega á beina fjölgun starfsmanna og sú fjölgun hefur ruðningsáhrif inn í samfélagið okkar eins og Sabine borgarfulltrúi Leifskov var að ræða hér áðan að starfsmennirnir vilja búa hér síðan og setja stað til lengri tíma. Við erum með fjölskyldur sínar, börnin inn í skólana, grunnskóla og leikskóla og allt þetta reynir á kerfið okkar. Þannig að mér langar að benda á að stöðugur vöxtur miklu betri heldur en mjög hraður vöxtur þegar kemur að þessu. En hvað erum við að gera varðandi þessa atvinnugrein? Við erum kannski að horfa dálítið mikið á hótelherbyggin og veitingastaðina og það allt saman, en það ekki hægt að ræða ferðaþjónustuna án þess að tala samgöngumál. Og þar held ég að borgin sé að gera vel. Við erum að skipuleggja hótel á réttum stöðum sem tala við uppbyggingu almenningssamgangna því að við vitum að á háannatíma einn af hverjum 3 bílum á Reykjanesbrautin bílaleigubíl. Það eru 3 af hverjum 5 ferðamönnum sem koma til landsins sem taka bílaleigubíl og keyra höfuðborgarsvæðið. Það koma allir ferðamenn sem koma til landsins, koma til Reykjavíkur á einhverjum tímapunkti og eru hér. Þannig að ef við ætlum að leysa umferðarvandann í borginni, þá verðum við að byggja upp bara borgarlínu. Þetta bara beint samhengi á milli og við þurfum að byggja hótelin uppi með borgarlínu ásónum og það erum við að gera. Við erum að skipuleggja það upp með Suðurlandsbraut og Laugavegi og þar upp eftir til þess að dreifa álaginu. Þannig að það mjög gott að horfa aðeins, fara upp í 30.000 feitin og muna það að allt þetta eitt stórt samhengi. Þetta líka loftslagsmál, því að þetta gríðarlegur fjöldi. Þetta eru margir eknir kílómetrar og þá skiptir máli að við séum með rafmagnsbíla eða einfaldlega þannig almenningssamgöngukerfi að ferðamenn eigi auðvelt með að taka strætó. Og þess vegna þurfum við að styðja við það.
Það kom nú hérna aðeins fram áðan hvernig þetta hefur vaxið hjá okkur. Bara 2012 þá hefur framboð, frá árinu 2012 hefur framboð hótelherbergja vaxið 76% og gistinóttum fjölgað tæp 90% á höfuðborgarsvæðinu frá 2012. Þetta gríðarlegur vöxtur og það ekki sjálfgefið að við einhvern veginn fögnum bara endalausum vexti. Það verður að vera stöðugur og jafn. Þetta líka tekjumál fyrir okkur. Ef að við missum sérstöðu okkar sem áfangastað fyrir ferðamenn vegna þess að hér allt of margir eða verðlagið allt of hátt eða þjónustan ekki nægilega góð, þá hefur það strax áhrif á tekjurnar og hlutur ferðaþjónustunnar af atvinnutekjum á höfuðborgarsvæðinu hefur vaxið úr 7,8% í 9,6% á örskömmum tíma. Þannig að þótt að við séum svona að fagna á góðu gengi, þá þetta svona kannski ekki engin rauð ljós en bara umræðunnar virði. Ég átti íbúafund með íbúum í miðborginni núna síðustu helgi og við vorum svona að ræða það sem var gott og það sem slæmt, það sem þarf að laga og hvað við ánægð með í hverfinu og settum upp á glæru orð sem að lýstu því sem að þarf að laga í miðborginni og það var enginn sem setti það að ágangur ferðamanna væri of mikill og þetta var í miðborginni og kom mér á óvart og ég nefndi það eins í samtali við íbúa, af hverju eru þið ekki með þetta ferðaþjónustana, það var allt of margir ferðamenn, því það stundum svona dálítið í umræðinni að þeir setja annan svip á borgina en fólk vill en þá var það svona almennt sjónarmiðið á fundinum að það væri nú bara líf og fólk áttaði sig á því að ferðamenninni bera upp í veitingastaðina og alla þessa þjónustu sem hefur byggst upp í borginni og var bara nokkuð jákvætt viðmót og ég ætla nú ekki að fullyrða út frá þessum litla hópi sem að mætt á fundin en þetta var allavega skemmtilegt að heyra þetta. Auðvitað eru áskorunir varðandi bílaleigubílana sem að taka bílastæðin og það sannarlega bílastæðavandi og það skiptir máli að við stýrum því vel og reynum að hvetja ferðamennina til þess eða stýra þeim ofan í bílastæðahúsin til þess að draga úr álagi inn í hverfunum. En þetta er bara verkefni og við tökum það alvarlega. En mér finnst þetta góð umræða og ég held að við getum vaxið miklu meira heldur en við erum þrátt fyrir að við höfum vaxið hratt þá held ég að við getum vaxið betur, líka vaxa rétt og meðað við það að lang flestir sem koma til Reykjavíkur samkvæmt könnunum myndu mæla með Reykjavíkurborg sem áfangastað, þá held ég að það sé allavega ágætis mælikvarði á það hvernig við erum að standa okkur. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er alveg hinn besta umræða að ræða ferðaþjónustuna á höfuðborgarsvæðinu og ég vil nú þakka fyrir þessu umræðu og það komið fram hérna í máli borgarfulltrúa að það er komin spá aftur að við förum vel yfir 2 milljónir af ferðamönnum næsta árið og þetta er að komast í það horf sem svo var þá hana rétt fyrir COVID. Nú, það er alveg ljóst að þetta hefur mikil áhrif á atvinnumálin í borginni, ferðaþjónustan og persónulega hef ég nú bara haft gaman að hitta ferðamenn í sundlaugunum og sérstaklega þeir virðast nú fara mjög margir í Laugardalslaugina og maður veit það svo sem að þeir eru að borga staktgjald þar, þannig að við kannski höfum aðeins meir út úr því heldur þegar Íslendingar eru að kaupa, þau eru allir með kortin.
En en ferðamennir, þeir eru náttúrulega að ferðast hér höfuðborgarsvæðið, flestir, og Suðurlandið. Og vissulega eins og komið fram að þeir eru á bílaleigubíl og langt flestir, ég held að séu með 80% eitthvað þvíumlíkt sem las einhvers staðar að taka sér bílaleigubíl og ferðast suðvesturhornið og Suðurlandið í flestum tilfellum. Og þessi markaðsstofa, Visit Reykjavík, hefur staðið sér vel, þegar maður nú er stundum að spjalla við suma og þeir greinilega þekkja það, flestir þegar maður fyrir að tala það, að þeir hafa farið þar og bæði inn á síðuna og jafnvel heimsótt á eða eitthvað og sem er bara mjög gott. Við þurfum að hafa alla þessa starfsemi í lagi þannig að þjónustan sé alveg 100% fyrir þá hvert þeir að fara því þeir eru margir að leita eftir einhverju svona afþreyingu. Nú, ég held að það sé óhætt að segja það að eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á, það held að 2011, þá var svona frekar, ég segi ekki málbúaháttur, en það var mjög rólegt hérna við ferðamennskunni. Þetta hefur breyst mikið og þetta eru aukist, heldur hvað, 70% já. Og það er nú þannig að það er kannski helst að eins og maður segir og ferðamenn margir hafa talað að þeir finna ekki Íslendinga hérna í miðbænum. Það eru bara mikið af túristum sem eru á rölti hér í miðbæinn, en ok, það er bara þannig. Og þeir svona, já, hafa svona smá, finnst þetta alveg sérstakt. Og en þetta er alveg stærsta atvinnugreinin og sem er afskaplega bara gott, finnst mér. Við höfum mikinn hag af þessu, auðvitað mann ég eftir þessar umræðum bakkan og ferðamönnum, en það er bara fínt, það hefur verið einhver misskilningur og bara þá er það besta mál. En það er líka gaman að spjalla við veitingamennina sem hafa fyrir einhverjum árum síðan, þá var bara fullt hjá þeim með helgar og nú talaður að það séu helgar alla daga, það er sem fullt hjá þeim alla daga og sem er bara gott og þetta hefur allt sín áhrif og við bara erum ánægð með það. En við þurfum að gera vel við alla ferðamenn sem koma hérna. Ég held að það sé ekki gott heldur að hafa of mikið, við þurfum að skipuleggja okkur þá betur en þetta er sem sagt alveg í lagi ennþá. Eins og kom fram hérna hjá Þórdísi Lóu borgarfulltrúa í glærónum. Nú síðan er það annað sem að ég hef tekið eftir að þeir, og ég held að við þekkjum það bara hjá sjálfum okkur, að við höfum gaman að fara á markaði þegar við förum erlendis og það er eins með túristina sem koma hingað. Ég veit að þeir spyrja oft markaði á hótelunum hérna, hvort það sé einhverju markaðir í gangi og jú, við höfum eitt markað, Kolaportið, og mér skilst að þar komi mikið af túristum eða ferðamönnum og þeir hafa gaman að þessu að fara þarna og þarna er ýmis varningu til sölu, svona heima búinn, sem að prjónaða lopapeysur og fleira og þetta hafa ferðamenn gaman á. Ég held að við verðum að passa upp á það. Ég með skilst að sé nú einhver nefnd í gangi með það að skoða það að Kolaportið haldi áfram. Ég held að það sé að renna út leigusamningurinn, heyrði ég, næstu áramót, þar sem þeir eru, þarna við Tryggvagötuna og þá þarf að finna einhvern heppilegan stað sem fyrir túristana að fara á og ég held að Einar Þorsteinsson borgarstjóri sé með þetta eitthvað á sinni konu. En við þurfum að hugsa þetta allt saman. En ég sé nú ekkert mikið meira sem ég ætla að hafa tala hér, en þetta er bara mjög ánægjuleg umræða sem búin að vera og þetta er nauðsynleg umræða og ég vil bara þakka fyrir hana og ég loki máli mínu. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir þessa umræðu ferðaþjónustu í höfuðborginni og hennar margvíslegu áhrif. Og þetta hefur verið mjög gagnleg umræða og gaman að hlusta á og ég vil þakka fyrir svona uppbyggilegt samtal. Ferðaþjónustan hefur sannlega haft gríðarlega umfangsmikil áhrif á okkar litla samfélag. Hér hefur verið talað hvernig þetta var fyrir hrun og við gleymum því kannski ekki að við vorum ekkert sérstaklega vinsæl til ferðalaga fjöldans en það breyttist svo hratt þegar krónan féll og fólk hafði allt í einu aukin ráð á því að sækja okkur heim og orðið fór að berast og hingað komu fleiri og fleiri. Og þá hafði auðvitað ferðaþjónustan mjög jákvæð fjárhagsleg áhrif vegna þess að við þurftum sannarlega á því að halda. Ágóðinn af ferðaþjónustunni þjóðhagslega mikill. En það skiptir sannarlega máli að tryggja að þessi ágóði fari í uppbyggingu á þeim stöðum þar sem umsvif ferðaþjónustu eru til staðar í mestu mæli. Þetta væri hægt að gera til dæmis með því að láta gistináttagjald renna til sveitarfélagana eða með öðrum hætti, til dæmis að veita sveitarfélagum hlutdeildir virðisaukaskatti. Ferðaþjónustan hefur haft mjög jákvæð áhrif á þjónustuuppbyggingu með uppbyggingu og fjölgun verslana og veitingastað sem dæmi. Þannig hefur þetta nú ýtt undir svona blómlegt mannlíf og alls konar góða hluti sem við viljum hafa í borg. Þetta hefur fjölgað störfum verulega víðsvegar land og byggt öruggari atvinnustoðir undir lítil samfélög þar sem væri kannski erfitt að vera ellegar. Og þetta gagnast allt sannarlega íbúum. Sömuleiðis hefur þróun þessara atvinnugreinar hérlendis fært okkur að gjöf hóp fólks sem hingað hefur komið til að starfa og setjast hér að. Sum tímabundið en önnur til frambúðar og það hefur líka auðgað samfélagi og það hefur gert okkur fjölbreyttari og skemmtilegri og það gott. Við lok árs 2023 var hlutfall innflytjenda sem starfa innan ferðaþjónustu 44,5% að mér skilst eða stór hluti. Og við vitum það að innflytjendur hafa mörguleyti borið þá verðmætasköpun sem að ferðaþjónusta hefur falið í sér á bakinu og við getum þakka fyrir það. Áhrifin hafa líka verið áskorun. Svo mikil fjölgun íbúa á stuttum tíma hefur reynt á innviði og ýtt undir ákveðin þrengsla húsnæðismarkaði en slíkar áskorunir eru kannski eðlilegar þegar samfélög eru að vaxa. Fólksfjölgunin brýnir fyrir okkur þörfina að breyta ferðavenju vegna þess að það ekki pláss fyrir alla þessa bíla sem fylgja svo mikilli fólksfjölgun. Okkur heldur áfram að fjölga og gatnakerfi getur ekki tekið endalaust við. Þess vegna þarf að gera þeim það kleift að nota aðra ferðamáta sem vilja og geta gert það. Önnur áskorun með tilkomu fleiri einstaklinga af erlendum uppruna eru svo önnur mál sem varða velferðamál og skólamál sem dæmi og tryggja alvöru inngildingu fólks þannig að börn og einstaklingar af erlendum uppruna hafi sömu tækifæri til frambúðar og innfæddir íbúar. Og við verðum líka að tala það. Fólk verður að koma hingað og líða hér vel og hafa mikil tækifæri. Svo vil ég þetta koma hér inn á loftgæðin. Þetta hefur líka haft umhverfisáhrif í för með sér. Og mun gera það áfram og þetta mikilvægt að huga að. Við vitum að bílaleigurnar eru vinsælar með ferðafólks og það nú kannski helst vegna vöndunar á betri og aðgengilegri almenningssamgöngum, sérstaklega strax þegar þú kemur til Keflavíkur og bílaleigurnar nota öðrum fremur nagladekk og það ýtir undir svifryksmengun. Niðurstöður rannsóknar gefa til kynna að nagladekk séu langveigamesti þátturinn í myndun svifryks frá umferð. Oft á tíðum fá svo leikskólabörn ekki að fara út að leika á þeim dögum þegar svifryk fer yfir heilsuverndarmörk og uppbygging leikskóla við umferðarþungar götur takmörkunum háð eins og hér hefur verið fjallað vegna þess að aðstæður eru bara ekki nægilega góðar og þess vegna verðum við að bregðast við þessu. Ég fagna því mjög að við skildum nýverið hér á þessum vettvangi standa fyrir sameiginlegri ályktun mikilvægi grænnar tengingar til Keflavíkur. Þetta gríðarlega mikilvægt atriði ef við viljum styðja við meiri nýtingu almenningssamgangna meðal ferðafólks og svo að styðja við að aðgengilegt sé að ferðast til útlanda fyrir þau sem ekki eiga bíl.
þá íbúa hér í okkar samfélagi. Eftir að hafa búið í Noregi og notað þar hraðlest sem tekur 19 mínútur frá flugvellinum að miðborg Osloar, þar sem aksturslengdin þó álíka á milli Keflavíkur, flugvallar og Reykjavíkur, þá fannst mér svo forvitnileg þessi menning hér að fólk sé alltaf að skutla út á flugvöll eða sækja út á flugvöll eða ferðast saman í bílum til þess að geyma þá á flugvellinum. En vegna þess að það tekur ekki bara jafn langan tíma að ferðast með rútu og strætó til Reykjavíkur frá Keflavík, auk þess sem þú þarft ofta að bíða í ófyrirsjáanlega langan tíma ef þú velur rútufyrirtækin fyrir förðina, þá bíllinn einfaldlega þægilegri kostur, eins og staðan í dag, því miður. Svo strætóskilið lengri burtu og það hefur í raun verið upplifun margra að strætó hafi verið ítt svolítið hliðar þarna upp við Keflavík, en nú stendur yfir vinna við að bæta úr þessu og verið að vinna auknu aðgengi að þessari leið 55. En við þurfum að ganga lengra. Þessi ferð þarf að vera aðgengileg og í raun enn þægilegri en að aka. Og því verður helst náð með hraðlest. Í Oslo dettur fáum í huga að aka á milli vegna þess að ferðatíminn skemmri með hraðlestinni. Slíkur aðbúnaður til þess fallinn að hafa áhrif á ferðavenjur, líka þeirra sem velja ekki ferðakostu sína út frá einhverjum hugsjónum, bara vegna þess að það þægilegra. Svo þegar ferðafólki kemur á höfuðborgarsvæðið, þá verða hágæða almenningssamgöngur að taka við með borgarlínu. Það risastórt og mikilvægt mál fyrir ferðaþjónustuna og sem aðilar ferðaþjónustu eru uppteknir af. Og ferðamenn vilja nota almenningssamgöngur, þeir eru vanir því og spurningin bara hvort við gerum þeim það kleift eður eigi. Og ef ekki, þá bætast við allir þessir bílar í samgöngukerfið sem ekki pláss fyrir og ekki vilji til að fá með þeirri loftmengun sem það felur í sér. Mengun skemmtiferðaskipa sömuleiðis stór umhverfis áskorun. Skemmtiferðaskip sem sigla á milli hafna í Evrópu eru helsti mengunarvaldur Evrópu. Skipin menga meira en allir bílar álfunnar. Það var því mikilvægt skref stigið nýlega þegar fyrsta raftenging Faxaflóahafna var tekin í gagnið. Nokkrar borgir hafa þó gripið til enn umfangsmeira aðgerða en að byggja upp rafvæðingu hafna. Þó að hún skiptir mjög miklu máli en hún krefst gríðarlegra innviða og mikilla fjárfestinga. Sumir hafa gripið til þess og Feneyjar þar lengst sem innleiddi fyrir örfáum árum bann við því að skemmtiferðaskip legðust þar að bryggju. Og síðan þá hefur mengun í borginni vegna losunar eiturefna minnkað 80%. Þannig að það nú ýmislegt í þessu sem hægt að ræða. Ekki að ég sé að leggja þetta sérstaklega til, en það mikilvægt að vera meðvituð þetta. Ég verði þessu samhengi líka að nefna rútuumferðina og hún verður að vera forsendum jákvæðar borgarþróunar. Fyrir nokkrum árum var rútuumferð sett ákveðnar skorður í borginni sem var gott skref og eðlilegt í stækkandi ferðaþjónustu borg. Nú impra íbúar í miðborg á því að það þurfi að ávarpa þunga rútuumferð í kringum Hallgrímskirkju. Örfáum metrum frá bæði leikskóla og skóla sem íbúarnir upplifa sömuleiðis að ógni öruggri skólaleið barna. Og þetta eitt af okkar úrlausnarefnum. Því að við viljum að ferðaþjónustan og ferðamennirnir og íbúarnir eigi uppbyggilegu og jákvæðu samlífi. Önnur áskorun svo gististarfsemin og hún auðvitað líka tækifæri, enda stór atvinnugrein sem ferðaþjónustan færir okkur. En við erum með miklar takmarkanir á uppbyggingu gististarfsemi í okkar aðalskipulagi vegna þess að við viljum geta haft áhrif á það hvernig dreifingin Við viljum að hverfin okkar séu sjálfbær íbúahverfi á forsendum íbúa. Við viljum líka að þær íbúðir sem eru byggðar upp fari helst út á hinn almenna markað enda vantar sárlega íbúðir. Og þar ég ekki að tala Airbnb og þessa 90 daga reglu sem að mínu mati bara að mörguleyti jákvætt mál þar sem við nýtum auðlindir betur. En við stöndum frammi fyrir ákveðinni áskorun vegna breytingar á reglugerð þarna 2018 veitingastaði, gististaði og skemmtanahald númer 649 2018 og svo aðra 686 2018 þar sem var tekið út að þú þurfir að breyta íbúðum í atvinnuhúsnæði til þess að það verði gististarfsemi allt árið. Og þetta takmarkar svolítið okkar tól og tæki til að hafa þarna yfirumsjón. Og við höfum sent erindi til ríkisins þetta og það verið að skoða þetta. Við eins og staðan í dag skilst mér að séu 8.000 íbúðir eða 16% fullbúna íbúðir í Reykjavík íbúðir þar sem enginn með lögheimili og reyndar vist stúdentaíbúðir inn í þessari tölu og þetta þarf að rýna betur. En
þetta er líka þróun sem hægt að ávarpa. Hvernig áhrif hefur þetta á okkar samfélag? Ég vil bara enn og aftur þakka fyrir uppbyggilega og góða umræðu. Það að mörgu að taka og ég held áfram að hlusta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til að þakka fyrir þessa ræðu en benda líka á að þessi ágæta lest sem að borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir vitnaði svo til í Osló fór á hausinn fyrir 20 árum síðan og þurfti að endurfjármagna að fullu. Þar erum við að tala Oslóflugvöllur tekur eitthvað 10 milljónir farþega á ári. Þannig að þetta ekki hægt að líka þessu saman og það bara ágætt að halda því til haga eins hrifinn og ég af hugmyndinni lest að þá þetta hægara sagt en gert og ekki til neins að tala það með einhverjum rósröðum hætti þannig að þetta sé bara eitthvað sem að sé ekkert mál. Þetta voru yfir 100 milljarðar á verðlagi þess tíma sem að þurfti að afskrifa. Þannig að ég held að ég ráða borgarfulltrúar geri sér grein fyrir því hvers konar fjárfestingar við erum að tala Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér fannst ég svo sem ekkert verið að gera lítið úr því að þetta sé umfangsmikið verkefni en það auðvitað bara þannig að innviðir kosta og það kostar að bæta lífsgæði, það kostar að minnka mengun og auka aðgengi allra að fjölbreyttum ferðamátum. Það kostar líka að tvöfalda hringveginn, þetta kostar allt saman. En spurningin er bara, það þessi virði? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til að taka fram að ég mikill talsmaður þess að við bætum almenningssamgöngur við Keflavíkurflugvöll, hvernig svo sem að það verði gert. Við bíðum auðvitað spennt eftir því að þessi starfshópur sem var skipaður af verðandi fyrrverandi innviðaráðherra skili sínum niðurstöðum. Mér minnir að það hafi átt að koma einhverja niðurstöður síðasta haust eða kannski eitthvað fyrr, síðasta vor. Þannig að hann kannski finnur tíma núna þegar hann kannski að taka við fjármálaráðuneytinu að einbeita sér að því að klára þennan starfshóp. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara? Nei. Ekki hafa fleiri óskað eftir því að veita andsvar undir þessari ræðu og telst á andsvörum undir henni lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, svona stór atvinnugrein sem ferðaþjónustan kallar á það að við hlúum verulega vel að innviðunum, samgöngunum, þjónustunni, öryggi í borginni, skipulagi og svo framvegis. Samgöngurnar eru mikið áhyggjuefni því að hér fjölgar bílum án þess að það sé verið að fara í einhverjar heilstæðar og stærri vegaframkvæmdir og stofnvegaframkvæmdir til að greiða fyrir umferð. En mér finnst líka það sem snýr að áfangastöðunum að við gerum spár yfir fjölda þeirra sem að sækja þá, þannig að við getum gert okkur grein fyrir því hvort að það þurfi að bregðast við með einhvers konar aðgangsstýringum eins og borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir kom hér inn á, að það er farin að skapast vandræði við Hallgrímskirkju sem að hefur áhrif á þær stofnanir sem þar eru í kring, þá skóla og leikskóla sem þar eru. Einhvern veginn þarf að bregðast við því með einhverjum hætti
þannig að ferðamenn sem hingað koma njóti þess að vera hér og við sem að búum hér njótum þess að fá þessa ferðamenn til okkar sem að geri bara borgina blómlegri og skemmtilegri á allan hátt. En það sem að ég hef einkum og sér í lagi áhyggjur af, sérstaklega í þessu sambandi varðandi aukningu á ferðamönnum og það hversu margir ferðamenn koma hingað, það kallar á að hér starfa margir erlendir ferðamenn við ferðaþjónustuna og hjá ferðaþjónustufyrirtækjum. Og í því sambandi þá finnst mér alveg tilefni til þess að Reykjavíkurborg skoði það að móta einhverja stefnu það að styðja við erlenda starfsmenn á sínum vegum til að byrja með að læra íslensku. Það er kannski hluti af starfi þeirra til að byrja með. Þetta hefur verið gert áður og það gaf góða raun. Þetta var gert í heilbrigðiskerfinu á sínum tíma að það var 10-20% starfshlutfallinu sem að fór í það að þeir starfsmenn sem þar voru af erlendu bergi brotnir gátu farið þá og lært íslensku þann hluta af starfinu. Og mér finnst að Reykjavíkurborg gæti verið þarna góð fyrirmynd fyrir fyrirtæki í ferðaþjónustunni, þannig að Reykjavíkurborg gæti jafnvel farið í viðræður við ferðaþjónustu fyrirtæki það að styðja við sína erlendu starfsmenn að læra tungumálið okkar. Það er mikilvægt að við hlúum að tungumálinu því að það er hluti af okkar sérstöðu og ég hef haft verulegar áhyggjur af því og nefnt það oft hér á vettvangi borgarstjórnar og í nefndum og ráðum að mér finnst það áhyggjuefni hversu mörg fyrirtæki bera erlend heiti og þá einkum og sér í lagi á ensku og mér finnst líka að Reykjavíkurborg ætti að líta til þess að móta einhverja stefnu það. Við höfum skipulagsvaldið til að mynda þegar einhverjar hótelkeðjur að koma sér upp sinni starfsemi hér í Reykjavík, að við gerum þá kröfu að hóteli beri íslenskt heiti. Ég gæti tekið svona sem dæmi að Hótel Saga, gæti heitið Hótel Saga, en fyrir neðan mætti kannski koma þetta erlenda nafn á keðjunni. Því að við megum ekki gefa tauminn lausan hvað þetta varðar, því að við verðum að hlúa að sérstöðu okkar og við verðum að hlúa að tungumálinu okkar. Og Reykjavíkurborg sem stjórnvald getur haft gríðarleg áhrif þar á. Við erum til að mynda hér árlega með íslensku verðlaun fyrir grunnskólanemendur til þess að hlúa að tungumálinu okkar og íslenskunni. Þar fá mörg börn af erlendu bergi brotnu. Þau fá mjög gjarnan verðlaun fyrir góðan árangur og hafa sýnt metnaði það að læra tungumálið okkar og ég vona svo sannarlega að Reykjavíkurborg hugi að því að fara einhverja slíkar leiðir þannig að við missum ekki tökin og við missum ekki sérstöðun okkar. Því að leið og við förum að missa tökin á tungumálinu þá sérstaðan farin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það lesið stuttlega bókun frá Flokki fólksins. Ferðaþjónusta þarf að vera í jafnvægi og sátt við íbúa og náttúru höfuðborgarsvæðisins. Samkvæmt spálíkani gert ráð fyrir að árið 2024 komi rúmlega 2,4 milljónir ferðamanna til landsins. Að sama skapi gerði spáin ráð fyrir að fjöldi ferðamanna í fyrra, það árið 2023, hafi verið 2,3 milljónir. Samkvæmt þessu eru ferðamenn það bil 6-faldur íbúa fjöldi landsins. Það er augljóst að slíkur fjöldi skapan álag á innviði landsins. Rannsóknarmiðstöð ferðamála gerði athyglisverða
könnun haustið 2023 á viðhorfi ferðamanna til ferðamanna skemmtiferðaskipa hjá íbúum stærstu móttökuhafna skemmtiferðaskipa á Íslandi. Það í Reykjavík, á Akureyri og Ísafirði. Í Reykjavík voru flestir svarendur könnunarinnar á því að borgin réði almennt vel við að þjónusta farþega af skemmtiferðaskipum og að hafnar yfirvöld ráði vel við að taka á móti skipunum. Reykvíkingar voru þó síður en íbúar á Akureyri og Ísafirði á því að skipin varu efnahagslega mikilvæg fyrir borgina. Aðeins 1 af hverjum 4 svarendum í Reykjavík taldi íbúa í borginni verða fyrir ónæði af komu skemmtiferðaskipa sem var nokkuð minna en á hinum stöðunum. Fulltrúi Flokks fólksins telur svona könnun mikilvæga til að fylgja eftir viðhorfi heimamanna til ferðaþjónustunnar og að hún gangi ekki freklega á innviði. Svo líka eitt sem kannski má leiða hugann að og það það að hópur ferðamanna, þetta ekki einsleitur hópur, það eru til það geta verið dagsferðir með rútum á skemmtiferðaskipum og svo var talandum bílaleigubíla að það eru ákveðin hópar af ferðamönnum sem að fara, ég segi ekki samfariferðir en svona, þið hafið síð þessa bíla í borginni, svona Dacia, jeppa, allir rykugir og drullurir fyrir haus og að þetta fólk ekki að fara að taka borgarlínuna. Það bara þannig. Þannig að þó að það sé að sjálfsögðu yrði eflaust bót. Og líka það að bera saman kannski, maður þekkja þegar maður fer til stórborga að taka neðanjarðarlesti í London einhvern veginn miklu þægilegra, auðveldara heldur en að taka strætó í Reykjavík fyrir ferðamenn. Einhverjum ástæðum, hvort það sé veðráttan eða hvað það eða leiðakerfið eða guðum á vita hvað, að þá þessu ekki alveg að jafna saman þessu tvennu. Reykjavík svolítið sér að báti með hvað þetta varðar. Hvað varðar ferðamat og annað og ég held að einkabíllinn eða bílaleigubíllinn í þessu tilviki, hann ekkert að fara að hverfa. Hann á eftir að breytast, það verða rafmagnsbílar eins og allir vita og allt þetta og þannig að það þarf að gera ráð fyrir því líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sem lokar umræðu. Forseti, kæra borgarstjórn, ég veit að allir eru ótrúlega spenntir fyrir blaðamannafundinu klukkan 2. En kæra þakkir fyrir góða og gagnlega umræðu og búið að vera gott að fá mismunandi sjónarhorn á ferðaþjónustuna. Og mér langar að þakka fyrir það því að þessi gleraugu komu frá bara mörgum flokkum og ég hafði einmitt ætlað að hugsa mér að fara yfir bara akkurat viðhorfskönnunina sem borgarfulltrúi Einars Sveinbjörnsson var að enda við að klára að fara yfir, þannig að ég ætla ekki að dvelja neitt við það en draga samt fram að það eitt verkefni í því þó að tek undir að tölurnar eru góðar í Reykjavík, Reykvíkingar hafa öðruvísi áhyggjur af skemmtiferðaskipum heldur en kollegar okkar á Akureyri og Ísafirði og okkar áhyggjur sem eru þá í hverfunum sérstaklega í kringum Sundahöfnina að loftgæðum. Þannig að það raunin verkefnið, Reykvíkingar hafa meiri áhyggjur á loftgæðum, við sjáum á góðum og góðverið stögum svarta steinolíu fara beint upp þannig að stóra málið þar orkuskiptin og loftgæðin. Mér langar að þakka einnig borgarfulltrúnum Mörtu Guðjónsdóttur fyrir brýninguna af hvað varðar tungumál og við erum svo heppin í forsætisnefnd að vera með verkefni ferðaþjónustu meðal annars á okkar borði, nýsköpunar líka og atvinnumála yfir höfuð og við fengum til okkar fyrir hálfum mánuði síðan fulltrúa frá félagi samtöku ferðaþjónustu á landsvísu, fengum þar til okkar bæði framkvæmdastjóra og hagfræðing þar sem við fórum yfir mælaborðið og ekki síður fórum við bara svona yfir bransan ef ég má segja sem svo forseti og þar vorum við einmitt að ræða tungumálið og dróum fram sem bæði Marta, borgarfulltrúi Guðjónsdóttir hefur komið inn á en einnig Sabine Leskov, borgarfulltrúi, mikilvægi tungumála og tækifæra sem við höfum í starfsfólki í ferðaþjónustu og áskorunum sem höfum hvað það varðar og takk fyrir þá brýningu, við munum halda því samtali áfram með SAF, sérstaklega. Mér langar aðeins að koma inn á eitt sem órætt í dag að lokum
í þessari svona lokaræðu ferðaþjónustuna í dag, þar sem ég svona að loka þessari umræðu. Og það að ef við förum aðeins aftur í tímann þegar að ferðaþjónustu svona bylgjan hófst upp á 2014-15, þá voru okkur rosa mikið tíðrætt meðal annars bara salernismál. Umgjörð í kringum stóru ferðamannastaðin okkar, stóru seglana. Tökum skemmtiferðaskipa farþega sem dæmi sem koma hingað og fara beinustu leið gullna hringinn. Við vorum að tala hræðilega malarstíga, agalegt aðgengi, öryggismál var ábánt. Við erum ekkert að tala þetta í dag, takk eftir því. Við erum búin, bæði sveitarfélögin og framkvæmdasjóður ferðamála, að í rauninni byggja þetta allt saman upp. En það eru verkefni sem við erum með á borðinu núna og það ekki síst þessi þolmarkagreining sem búið að koma inn á í dag. Í þessari aðgerðaáætlun sem ég nokkrum sinnum komið inn á, að þar ein aðgerð sem heitir C7 og hún snýr að skemmtiferðaskipum. Og við tókum boltan hér í borgarstjórn eða í forsætisnefnd bara fyrir stuttu síðan, byrjuðum að dripla strax og settum á stað samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar og Faxaflóahafna, þar sem við erum að fara ásamt íbúum og hagaðilum og það búið að stofna stýrihóp en ekki síður búið að manna framkvæmda og verkefnastjórn. Allt þetta undir góðri stýringu markas- og áfangastaðastofunar, þar sem við erum að fara að skoða stefnumörkun og þolmarkagreiningu fyrir skemmtiferðaskipin. Og partur af því sem við erum líka að gera undir stjórn markas- og áfangastaðastofunar núna og gríðarlega ánægilegt og það samtal við Strætó út af samgöngum sem bæði meðal annars borgarstjóri kom inn á en nokkur ykkar hér í salnum hafa komið inn á líka. Og bara fyrr í dag klukkan 11 og ég komst meðal annars ekki og ekki heldur fulltrúi okkar hér í borgarstjórn sem í stjórn Strætó. Við bara hreinlega komumstum ekki á þann fund af því að borgarstjórn var að hefjast. En það var sem sagt samráðsfundur markas- og áfangastaðastofu höfuðborgarsvæðisins og Strætó. Þegar Strætó hefur verulega, bara áhuga á því að mæta betur þörfum ferðaþjónustunnar. Við sem notum Strætó veitum það að hann nýtist okkur vel. Ég nota Strætó þó nokkuð og hef alltaf gert, ég svona Strætóbarn, alin upp í Strætó. Og fyrir mér ekkert mál að taka Strætó, en ef ég ferðamaður, þá talar strætisvagnin ekki sérstaklega til mín. Allar upplýsingar eru ekki aðgengilegar þegar ég kem sem ferðamaður, en ef ég kannski erlendur ríkisborgari og býr á Íslandi, þá ýmislegt sem ég get gert. En sem ferðamaður sem kemur, þá Strætó ekki með markaðs- og samskiptaefni sem talar beint til ferðamannsins. Og þetta nákvæmlega það sem verið að ræða í dag. Það verið að ræða hvernig getur við í rauninni bætt þennan samgöngumáta. Það ákall það frá ferðaþjónustunni og það núna komin viðsemjandi sem Strætó. Þannig ég fagna þessu sérstaklega og segi við ykkur í borgarstjórn, höfum augan á þeim boltanum því að hann mun örugglega driplast fast. Enn og aftur þakka ég fyrir frábæra umræðu og tölum meira atvinnulíf. Borgarfulltrúin hefur lokið mál sitt. Einn borgarfulltrúi verður óskað eftir því að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara eins og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir þakka fyrir þessa umræðu og fyrir hennar yfirferð. Ég held að í lokaræðinni þá hafa hún komið vel inn á þennan punkt sem þjónusta strætisvagna við ferðamenn. Hún þyrfti að vera miklu betri eins og borgarfulltrúin nefndi og þá sérstaklega merkingar. Við erum langt að baki mörgum borgum erlendis því miður í merkingum fyrir ferðamenn. Það vantar til dæmis merkingar inn í vagnina hvar maður sé stattur og svo líka, og það hefur reyndar sjálfstæðismenn tekið upp á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs, merkingar á fjölförnum skiptistöðum eins og Hlemmi og Lækjartorgi. Merkingarnar eru fyrir neðan allar hellur. Við höfum tekið þetta upp í umhverfis- og skipulagsráði og rætt þetta þar, allir sammála að þetta þurfa að bæta. Strætó hefur því miður ekki brugðist vel við þessum ábendingum okkar og kannski var það bara tilefni að taka þessi mál aftur upp í tækifæri bæði í umhverfis- og skipulagsráði og forsætisnefnd sem fer með þessi ferðamál. En það gott að viljinn sé fyrir hendi og vonandi getur þá verið sammála það að einhenda okkur í það að bæta úr þessu atriði sem auðvelt að laga en samt mjög mikilvægt fyrir ferðamenn sem hingað koma. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir.
Forseti, kæra þakkir borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fyrir þetta andsvar. Ég held að það sé nefnilega þegar ég endaði mína ræðu og við ættum að hafa augun á boltanum núna, því þetta svona kannski það sem er, ef með leyfi forseta, current mál. Ég held ég taki bara það til mín að við munum, sko, það var fundur í dag þessi mál. Ég fæ að frétta mjög fljótlega hvernig það gekk, hvaða verkefni kom út úr því. Það eru einnig fyrirhugaður fundur samtaka ferðaþjónustu, íbúa og markastofu og fleiri hagaðila umgjörð ferðamála á Skólavörðuholtinu. Og ég held að væri bara tilefni til þess að í forsætisnefnd fljótlega myndum við fá stöðu á því og þá myndum við opna það fyrir alla borgarfulltrúa að hlýða á það hvað er verið að gera. Og svo getum við flutt fréttir af því hingað í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita annað andsvar? Nei. Ekki hafa fleiri óskar eftir að veita andsvar undir þessari ræðu og telst þá umræðu undir andsvörum undir þessari ræðu lokið og sömuleiðis umræðu fyrsta mál á útsendri dagskrá. Og við göngum því til annars liðar á dagskrá, útsendri dagskrá. Það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins tilraunaverkefni með 5 ára bekki í grunnskóla og fyrst til þess að hefja mál er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp og flytt tillögu okkar sjálfstæðismanna 5 ára bekki í grunnskóla. Og þessi hugmynd svo sem ekki nýja nálinni, hún hefur verið í umræðunni lengi. Ég get vísað til þess að árið 2002 ályktuðu Samtök atvinnulífsins að grunn- og framhaldsskólastig skyldi hvort sig stytt 1 ár. McKinsey & Company skilaði árið 2012 skýrslu sem bent á ýmis tækifæri styttingu námstíma í íslenska menntakerfinu og umræðan hefur auðvitað líka farið fram á hinu pólitíska sviði. Við höfum rætt þessa tillögu áður við sjálfstæðismenn bæði á síðasta kjörtímabili og á síðustu árum og við gerum það hér aftur í dag. Tillaga okkar er svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að leita samstarfs við að lágmarki 5 grunnskóla í Reykjavík tilraunaverkefni með svokallaða 5 ára bekki. Markmið tilraunaverkefnisins verði að tryggja aukna tengingu milli leik- og grunnskóla, styðjast við kennsluaðferðir beggja skólastiga og hugsa menntun barna með heildstæðum hætti allt frá unga aldri til loka grunnskólagöngunar. Fyrirkomulag tilraunaverkefnisins gefur foreldrum kost á að sækja á skólaganga barna þeirra hefjist við 5 ára aldur í hlutaðeigandi þátttökuskólum og að henni ljúki á 15. aldursári í stað þess 16. Við val á þátttökuskólum verði tekið mið af biðlistum leikskóla og þeir skólar settir í forgang sem staðsettir eru innan hverfa þar sem leikskólavandinn er mestur. Með tilraunaverkefninu megi því samhliða rýma aukinn fjölda leikskólaplássa og bregðast að hluta við biðlistavanda leikskólana. Tilraunaverkefnið hefjist haustið 2024 og verði endurmetið að ári liðnu. Skóla- og frístundaráð skipi samhliða 3 manna starfshóp sem fylgi verkefninu eftir og dragi saman niðurstöður eigi síðar en vorið 2025. Svohljóðandi er tillagan. Afsakið, hún er hér. Fyrir þau sem lesa mjög hratt. Tillagan byggir í grunninn á stærri hugmynd. Ekki eingöngu á þessu tilraunaverkefni, heldur á í rauninni eins konar kerfisbreytingu á skólakerfinu okkar. Hún byggir á grunnhugmyndinni að við hliðrum skólakerfinu, að grunnskólabörn hefji sína grunnskólagöngu við 5 ára aldur eins og kom fram áðan og ljúki henni á 15. aldursári í stað þess 16. Með þessari aðferð þá mætti tryggja meiri samfellu milli leik- og grunnskólakerfisins og hugsa menntun barna með heildstæðum hætti allt frá unga aldri til loka grunnskólagöngunar. Þannig að hér erum við að hugsa þessi 2 kerfi sem eina heild og við séum að hugsa menntun barna með mun heildstæðari hætti og þetta eru þau skólastig sem við á sveitarstjórnarstiginu erum að fást við. Og við erum í rauninni í vandastödd með bæði kerfin á svona hvort á sinn hátt.
í 5 ára bekkjunum þá geti kennslan farið fram á forsendum leikskólans og við lítum svo á að það sé löngu tímabært að upphefja leikskólastigið en það hefur fjöldi rannsókna sýnt fram á mikilvægi þess að leikur sé notaður sem kennsluaðferð fyrir ung börn og það eitthvað sem við getum innleitt meira í kennslu hvað varðar námsefni sem kennt á fyrstu stigum grunnskólans. Og við lítum líka svo á að það sé mikilvægt að huga betri árangri barna í grunnskólakerfinu en niðurstöður PISA sýna að endurbóta þörf og það hljótum við öll að vera sammála og höfum fjallað áður og full ástæða til að fjalla áfram. Það oft svolítið hætt við þegar við fáum svona sláandi niðurstöður eins og PISA, við fjöllum þær stundarsakir og svo gleymum við þeim og förum að fjalla næsta mál. En þetta auðvitað lifandi viðfangsefni, stórt mál og eins og ég sagði áðan, tilraunaverkefni okkar byggir á þessari grunnhugmynd kerfisbreytingu sem við köllum eftir umræðu vegna þess að við þurfum aðeins að fara að endurhugsa hvernig skólakerfið okkar að þjóna börnunum í borginni. Breytingin gæti líka tryggt aukið samkeppnishæfi íslenskra ungmenna. En víða erlendis þá hefst grunnskólinn við 5 ára aldur og í flestum samanburðarlöndum þá eru ungmenni að útskrifast úr framhaldsskóla við 18 ára aldur. Þannig að breytingin gæti tryggt aukið samkeppnishæfi íslenskra ungmenna og verið gæfuspor ef við vinnum þetta mál á faglegum forsendum. Og einhverjir hafa nefnt, eru þá börn að byrja kannski við 4 ára aldur, barn sem fætt seint á árinu verður það þá að byrja 4 ára í grunnskóla og þykir það svona mjög sláandi. Þetta auðvitað allt saman útfærsluatriði og til upplýsinga þá var ég tíma með barn í bresku skólakerfi, þá var hann sonur minn og hann hóf í rauninni leikskólagönguna 3 ára í sömu húsakynnum og hýstu grunnskólan hans. Við 5 ára aldur þá fór hann í grunnskóla og þar miðað við að barn sé orðið 5 ára þegar skólagangan hefst að hausti. Þannig að hann sem var fæddur í desember var ekki lengur yngstur í sínum bekk, heldur einhvers staðar fyrir miðbik, vegna þess að hann var með börnum sem voru fædd 2009 og 2010 í bekk. Þannig að það hægt að útfæra þetta með ýmsum hætti. Við horfum líka svolítið á mönnunarvandann, en við þekkjum það auðvitað að það gríðarlegur mönnunarvandi sem blasir við okkur í leikskólunum og það ein af stóru ástafanum fyrir leikskólavandanum. En það auðvitað vaxandi krafa í íslensku samfélagi á það að börn fái pláss á leikskóla við 12 mánaða aldur þegar fæðingarorlofi lýkur og þessi krafa hefur bara orðið háværari á síðustu árum. Með breytingunni sem við erum að fjalla þá værum við að horfa á það að árgangar í grunnskóla þeir eru það áfram 10 en þessir árgangar í leikskóla færu úr því að vera 5 niður í að vera 4. Þannig að þetta heildstæða kerfi sem við erum að horfa á það væru 14 árgangar í stað 15. Og þessi fækkun árganga, hún gæti tryggt betri nýtingu mannauðs í skólakerfinu. En leikskólavandinn eins og ég sagði áðan fyrst og fremst mönnunarvandi og það ekki svo langt síðan að kynnt var 1 leyfisbréf fyrir bæði skólastig þannig að kennarar sem hafa lært annaðhvort leikskólakennarafræði eða grunnskólakennarafræði geta kennt núna á báðum skólastigum og það tala svolítið vel inn í þessar hugmyndir. Þannig að hér erum við með mjög áþreifanlega lausn og leið til þess að mæta þessum mönnunarvanda. Og svo má líka tala betri nýtingu fjármuna sem auðvitað alltaf ákveðin músík okkar sjálfstæðismanna. Auðvitað ríkustu hagsmunirnir sem undir börnin okkar og þeirra menntun og gæði menntunar. En ef við getum fundið leið til að láta þetta tala saman þá það auðvitað enn betra. Með fækkun árganga á 15 í 14 þá reiknast okkur, þetta mjög grófur útreikningur, ég bara nefni það og það má reikna þetta betur en við erum að horfa á það hvað heildarkerfið okkar að kosta hér í Reykjavík og hvað við getum sparað með fækkun árganga og það getur verið ríflega 4 milljarðar á ári í rekstri skólakerfisins og við erum ekkert að horfa til þess að það sé eitthvað sem mætti fara bara í sparibaukinn, heldur mætti það, við teljum ekki eftir okkur, það fjármagn sem fer í að mennta börnin okkar en við getum nýtt það betur og það getur farið í að bæta kjör kennara, bæta starfsaðstæður í skólum fyrir bæði kennara og börn. Eins og ég sagði áðan, þá byggir þetta allt á þessari hugmynd þessa stóru kerfisbreytingu. En maður fjallar auðvitað ekkert svona kerfisbreytingar af einhverjum glannaskap eða kæruleysi. Það kallar á auðvitað umfangsmikla umræðu yfir lengri tíma. En reynslan auðvitað kannski besti kennarinn og við viljum þess vegna ráðast af stað í þetta tilraunaverkefni. Og þá þarf maður kannski aðeins að huga löggjöfinni hvort að við séum í aðstöðu til að gera slíkt. En í grunnskólalögum þá segir að skólaskylda barns hefjist að jafnaði við upphaf skólaárs á því almanaksári sem barnið verður 6 ára. Foreldrar geta þó sótt eða samþykkt að það hefji skólagöngu fyrr eða síðar. Skólastjóri getur veitt slíka heimild að fenginni umsögn skólaþjónustu og skólaþjónustan á vegum sveitarfélagsins. Þannig að við höfum þennan svigrúm til að fara í svona tilraunaverkefni. En ef að vel gengur og við sjáum ástæðu til að hvetja til að allt grunnskólakerfið taki þessum breytingum þá kallar það auðvitað á umfangsmikið samtal við löggjafann og menntamálaráðuneytið.
En skólakerfinu ætlað að tryggja börnum þá grunnfærni sem reynist nauðsynleg svo þau geti tekið þátt í okkar samfélagi, svo þau geti verið virkir þáttakendur í okkar samfélagi og því miður þá sýnir reynslan að við erum ekki að skila nógu góðum árangri í kerfinu okkar. En vegna þess hversu mikilvægt kerfið þetta að þá megum við undir engum kringumstæðum fara einhverjar kerfisbreytingar sem munu draga úr gæðum menntunar. Gæðin auðvitað það sem skiptir okkur mestu máli og mér finnst full ástæða til að við séum mun metnaðarfyllri en við erum í dag og ég tel að smæð landsins gefa okkur jafnvel tækifæri til að vera mun metnaðarfyllri en við erum. Og við leggjum því til þetta tilraunaverkefni sem að gæfi þá foreldrum kost á að sækja að skólaganga barna þeirra myndi hefjast við 5 ára aldur og henni myndi ljúka á 15. aldursári í stað þess 16. Og við auðvitað leggjum til að vel verði fylgst með framgangi verkefnisins, árangri og áskorunum. Og svohljóðandi þetta mál og ég hlakka til að taka umræðuna hér í dag. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Sabine Leskov. Gjörðu svo vel. Já, forseti. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir nefnir hérna leyfisbréf fyrir kennara sem hefur náttúrulega verið hérna ástæðan fyrir flótta leikskólakennara, menntaða leikskólakennara yfir í grunnskólakerfið. En mundi þetta verkefni ekki beinlínis leiða til þess að bara tæma leikskólana af menntuðum leikskólakennarum sem myndi fylgja þessum börnum frekar yfir í grunnskólakerfið þannig að það yrði engin eftir í leikskólanum sem myndi á endanum þá auka mönnunarvandann þar. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir góða spurningu og það mjög verðugt að velta þessu öllu fyrir sér og við höfum auðvitað öll áhyggjur af þessu mönnunarvanda og svona tillögu þarf auðvitað og þarf að fara í ríkt samráðsferli við kennarastéttina. Það sem ég hef helst heyrt mjög oft í gegnum árin og við örugglega öll að það sem helst þarf til þess að laða kennaramenntaða að leikskólastarfinu að við skipuleggjum leikskóladaginn meira í líkingu við grunnskóladaginn, þar sem faglegt starf fer fram afmarkaðan tíma dagsins. Og þetta það sem að leikskólakennarar kalla mikið eftir og ég myndi vilja sjá gerast mun hraðar hérna í borginni. Þannig að ég held að það í rauninni, tillagan felur það líka í sér, við sem að hugsa þessi 2 kerfi meira heildstætt og skipuleggja það meira með sama hætti. Að við séum í rauninni að lyfta svolítið leikskólastiginu upp sem mikilvægu menntastigi, sem fyrsta skólastiginu. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og veitir þó andsvar öðru sinni Sabine Leskov. Rætt þetta betur að svolítið að bæði kerfin að smitast á milli sín í því sem velgert þar. En já, takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég held við getum verið sammála margt í þessu og ég held að það sé full ástæða til að bæði kerfi geta lært af hinu og ég held að ef við skipuleggjum þetta meira í samfellu og tökum kostina og það sem vel hefur gengið á báðum stigum og saminum það í svona samræmdara kerfi, þá getum við náð meira árangri. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og tökum við þá fundarhlé til 14:30.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn. Við vorum fyrir fundarhlé komin á mál 2 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks tilraunaverkefni 5 ára bekk í grunnskóla. Frummælandi Hildur Björnsdóttir var búin með sína ræðu og andsvörum lokið og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Núna, já. Forseti, góði borgarfulltrúar, hér í borgarstjórn í dag liggur fyrir tillaga tilraunaverkefni með 5 ára bekki í grunnskóla. Fyrir réttum 2 árum flutti ég samskonar tillögu í borgarstjórn fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna að auka sveigjanleika milli skólastiga við upphaf og lok grunnskólans. Nemendur höfðu þá val að hefja grunnskólanám fyrr og eða ljúka því fyrr. Þeir gætu það hafi nám í grunnskólum borgarinnar við 5 ára aldur og hafi auk þess val að ljúka grunnskóla ári fyrr. Tillögunni var vísað frá. Hefði tillagan hins vegar verið samþykkt, þá væri árangurinn af verkefninu vafalaust nú þegar komin í ljós með styttri biðlistum á leikskóla, í stað þess að nú stöndum við frammi fyrir því að á annað 1000 reykvísk börn eru á biðlista eftir leikskólaplássi. Nú þegar við sjálfstæðismenn leggjum fram á ný sambærilega tillögu hér í dag, er það von mín að borgarstjórn beri gæfu til að samþykkja hana reykvískum börnum til heilla. Fyrir þessu fyrirkomulagi eru veigamikil rök sem rétt er að ígrunda. Sífellt fleiri rannsóknir benda til þess að fjöldi 5 ára barna geti vel hafi nám í 1. bekk grunnskóla. Þá upplýsa rannsóknir að námsefni skarist umtalsvert milli leikskóla og grunnskóla og milli grunnskóla og framhaldsskóla. Slík skörun sóar umtalsverðum tíma hjá fjölda nemenda. Grunnskólanum er ætlað að búa nemendur sem best undir framtíðina, hvort sem það er til náms eða starfa. Mikilvægur þáttur þeirrar viðleitni felst í því að nemendur nýti tíma sinn sem best og hafi ætíð verðug verkefni að kljást við. Það er engan veginn sjálfgefið að stöðugt lengri tími fyrir tiltekin námsefni bæti námsárangur. Í sumum tilfellum hefur oflangur námstími og skortur á verðugum verkefnum haft þveröfug áhrif og kalla fram námsleiða og jafnvel brottfall úr námi síðar á námsferlinum. Með sveigjanlegum skilum milli skóla er stigið mikilvægt skref að einstaklingsmiðuðu námi sem tekur mið af ólíkum nemendum með mismunandi áhugamál og leitast við að fullnægja sem best þörfum þeirra allra á sviði náms og þroska. Fjölbreyttara nám og meira val skólagöngu myndi að öllum líkindum glæða áhuga forráðamanna að skólastarfinu og stuðla að auknu samstarfi milli þeirra og skólana. Breytingarnar fjölga jafnframt möguleikum skólana til sjálfstæðis, sérstöðu og sveigjanleika. En slíkur fjölbreytileiki og samanburður innan hans er ein meginforsenda fyrir framförum kerfisins í heild. Með breytingum af þessum toga þyrftu grunnskólar Reykjavíkurborgar að bæta við sig einum árgangi næstu 9 árin. En á 10. árinu yrðu árgangarnir aftur 9 talsins. Hins vegar myndu 5 ára börn fara úr leikskólanum í grunnskóla. Sú ráðstöfun myndi stytta biðlistan inn á leikskólana til muna. En ég minni enn og aftur á að nú bíða 1327 börn eftir því að komast á leikskóla eða á annað 1000. Að vísu bætist sá árgangur við grunnskólan sem losnar úr leikskólanum. En hér skiptir það meginmáli að flestir grunnskólarnir hafa mun meira svigrúm til að sinna þessum eina árgangi fremur en leikskólarnir. Í öllum grunnskólum eru til dæmis starfandi frístundaheimili sem gætu nýst vel 5 ára börnum við endurskipulagningu skóladagsins.
Þessi frístundaheimili sinna nemendum að loknum hefðbundum skóladegi en standa yfirleitt auð fyrir hádegi. Forseti, vert að geta þess að í mörgum þeim löndum sem við einkum lítum til í skólastarfi hefja börn grunnskólanám við 5 ára aldur. Auk þess hefur skóli Ísaks Jónssonar sinnt markvissri kennslu 5 ára barna frá stofnun 1926 eða í tæpa öld. Það hefur hann gert með góðum árangri, sá sjálfstæði skóli fyrir öllu að grunn- og leikskólalögum og hefur lengi verið íslensku skólakerfi frábær fyrirmynd. Okkur því ekkert að vanbúnaði að auka val í skólagöngunni, stuðla að einstaklingsmiðara námi og leysa leikskólavandann. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýðið. Hér til umfjöllunar og þær borgarfulltrúar Hildur Björnsdóttir og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hafa farið yfir og rökstutt af hverju þær og fylgt þessari tillögu eftir. Á sumum stöðum og í sumum málaflokkum borgast að vera íhaldssamur. Á öllu jöfnu þá ég ekki manneskja sem að mæli mikið fyrir íhaldssemi, en það að gera kerfislega breytingu á menntakerfinu til þess að koma í veg fyrir það sem að kallað leikskólavandinn að mínu mati allra handa óskynsamlegt. En hins vegar vil ég taka fram að það eru nokkru hlutir sem í þeir sem að skipta máli að hafa í huga. Í fyrsta lagi þá höfum við hér í Reykjavík mjög góðan, eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir nefndi, bara mjög góða reynslu af því að setja börn í 5 ára bekk. Má þar nefna Landakotsskóla og Ísaksskóla og fleiri skóla sem að hafa tekið inn og hefur það mælst vel fyrir, og þeir sem að hafa tekið þar nám og hér þekki það persónulega. Elstu dóttir mín fór í 5. bekk, ég fór sjálf í 5 ára bekk og svo framvegis. En hins vegar þegar maður skoða rannsóknirnar, þegar til dæmis eins og Svíar og aðrar Norðurlandaþjóðir þar sem að börn fara í skóla 7 ára og maður skoðar rannsóknirnar á því hvort að það sé gott að hefja skólagöngu 5 ára eða ekki, að þá liggur hér ákveðin misskilningur á bakvið sem að mér finnst vera, en auðvitað náttúrulega ég er ekki að koma hér upp þykjast vitandi allt, en það inn í hverjum einasta leikskóla sem að þið farið, og ég efast ekki að flest ykkar hafið átt börn á leikskóla, allavega hugsanlega verið á leikskóla eða starfað á leikskóla eða með öðrum hætti þekki í leikskóla. Leikskóli ekki eingöngu leikur frá því að barn kemur inn og þangað fyrir skóla. Það faglegt starf þar sem fram fyrir kennsla, og eftir því sem að börn nálgast grunnskólaaldurinn, þá eru þau í meiri fókus á því að takast á við grunnskólan. Við höfum núna sett af stað verkefni, þannig að við erum að búa til hennar sveigjanleika sem að hefur verið hér til umfjöllunar, þar sem að við erum að taka þau inn strax eftir útskrift. Því eins og þið þekkið, ef að þið eigi börn í leikskóla, þá eru þau útskrifuð í júní og í flestum leikskólum, þar sem að alltaf verið að gera börnum til hæfis og koma til móts, og þá fá þau rós og þau eru formlega útskrifuð. Og síðan hafa þau verið hálfmóðguð yfir því að þau eru búin að útskrifast og eru á leiðin í skólan, rjóð og glöð að fara út í vorið, og þá þurfa þau að koma tilbaka í leikskólan, sem börnum yfirleitt á móti skapast, því þau eru bara tilbúin að fara í skólan. Þannig við erum að búa til sveigjanleika með því að auka í skrefum aðstöðu þeirra til að koma þá inn í skólana, þar að segja frístundin tekur við þeim þegar þau koma aftur eftir skólaleyfi, og við byrjuðum í fyrrasumar og við erum að taka stærri, við erum að taka 2 hverfismiðstöðvar undir núna, 13 skóla, 24 leikskóla, ég man það ekki nákvæmlega, ég held að það sé 24 leikskóla sem það eru undir, og bara af því að nefna þessar tölur þá sjáum við umfangið af því að gera þessa kerfisbreytingu sem snýr bara mánuð, bara 5 vikur. Þannig að það sem að verið að ræða hér, við gætum náttúrulega skoðað með hvaða hætti við værum að koma inn, en það ekki þannig að mönnunin
aftur, börn eru ekki hilluvara, það breytist ekki umgengnin eða faglegt starf við þau þó að þau fari á milli trítli frá leikskóla yfir í skóla. Við erum í rauninni að gera þetta með auknu samstarfi nú þegar í gegnum bæði Betri borg fyrir börn og svo tilraunaverkefni fyrir frístund sem ég var að segja ykkur frá og til dæmis má nefna samstarf leikskólana Hölt og Öspu fellaskóla. Þannig að það hægt að nota þessa mikilvægu tengingu á þess að fara í svo stóra kerfisbreytingu sem ég sagði ekki fyrir mig neitt annað heldur en við þyrftum sem sagt í fara í samstarfi ríki. Hins vegar finnst mér að þetta sé eitthvað sem við hugsanlega getum skoðað og við getum líka horft á þetta út frá fleiri heldur en einu sjónarhorni. Og þar af leiðandi legg ég til að þessu máli sé vísað til okkar í skóla og frístund til að fara yfir faglega forsendur vegna þess að á engan hátt, alveg sama í hvaða fyrirtæki, í hvaða skipulagsheild, á hvaða kerfum við erum að skoða, þá býr maður ekki til nýtt kerfi til að redda einhverju öðru og sérstaklega ekki til að redda einhverju sem kallað hefur verið vandinn hér. Það ekki það sem við gerum vegna þess að einfaldlega ef þau horfið á tölu líka yfir börn í grunnskóla þá ekkert einfaldlega að fara að bæta þar inn vegna þess að við erum með grunnskóla sem í flestum hverfum eru grunnskólanir bara komnir tiltölulega hátt í því þeirri getur sem hafa til að taka við börnum. Þannig að við þurfum að horfa á þetta samt í samhengi, meta faglega forsendur fyrir þessu og ég legg því til að þessu sé vísa til okkar og við getum farið betur yfir þetta með faglegum gleraugum út frá lærdómssamfélagi, út frá menntun og út frá þeim grunngildum menntun stefnu sem við viljum setja okkur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Ég geri ráð fyrir því að málsmeðferðartillagan hafi verið til skóla- og frístundaráðs. Okay. Takk fyrir það. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir ræðuna og margt erum við borgarfulltrúinn sammála. Ég vil hins vegar leiðrétta eitthvað sem mér finnst vera ákveðinn misskilningur sem kom fram í ræðunni að tillagan alls ekki lögð fram sem lausn á leikskólavandanum þó að það sé ein af röksemdunum. Við höfum nefnt margar röksemdir einmitt þar faglegu. Hugmyndin einmitt að lyfta leikskólastiginu og að skapa meiri samfellu milli leik- og grunnskólastigsins og upphefja svolítið kennsluaðferðir leikskólans. Hugmyndin byggir meðal annars á því og í ræðu sinni sagði borgarfulltrúinn leikskólinn ekki bara leikur og við vitum það sannarlega og það einmitt það sem við erum að benda á að leikskólinn fyrsta skólastigið og kennsluaðferðir leikskólans hafa sannað sig og sýnt góða raun og við gætum jafnvel notað þær aðeins á fyrstu stigum grunnskólans. Þannig að hér erum við einmitt að reyna að upphefja svolítið leikskólan og starfi sem þar fer fram. En auðvitað grunnhugmyndin sem liggur að baki tillögunum felur í sér þessa risastóru kerfisbreytingu og ég kom inn á það í ræðu minni að það kallar á lagabreytingu og samstarfi menntamálaráðuneytið en við erum að stíga varlega til jarðar með því að leggja til tilraunaverkefni. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, við Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi erum í lykilatriðum sammála. Þetta bara spurning hvernig maður getur farið af stað með svona mikla kerfis breytingu. Þess vegna segi ég það bara skynsamlegt að skoða þetta út frá öllu bara opin og bara út frá öllum sjónarhornum en þau skref verða að vera tekin í varkárni og hugsanlega íhaldssemi. Og andförum þá lokið undir þessari ræðu. Næst tekur til máls Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að lesa bara bókur stuttlega yfir. Lagt til að komið verða fót tilraunaverkefni að 5 ára bekkjum komið í 5 grunnskólum borgarinnar verður komið á laggirnar og flokkur fólksins sammála þeirri nálgun. Mikilvægt að tilraunaverkefnið verði unnið í nánu samráði við foreldra og skólasamfélög, leik og grunnskóla. Þetta getur verið góð tenging milli þessara skólastiga sem einhvers konar forskóli. Börn eru misjafnlega tilbúin til að hefja skólagöngu og mun þetta úrræði því ekki henta öllum börnum ef til vill ekki þeim sem eru fædd seint á árinu. Fulltrúi flokks fólksins telur ekki eigi að vera markmið í sjálfu sér að stytta skólagöngu barna heldur væri þetta viðbót að ræða og aukið val.
Á þessum aldri læra börn mikið í gegnum leik og því mikilvægt að halda í kennsluaðferðir leikskólastigsins þar sem að leikur í forgrunni í náminu. Einnig má benda á að með þessu myndi jafnvel losna einhver leikskólapláss í leiðinni sem ekki vanþörf á miðað við þá slæmu stöðu leikskólamála sem hefur verið viðvarandi í Reykjavík allt og lengi. Talandi leik, þetta góð tillaga og við virkilega gott að heyra þetta og nám í gegnum leik mjög mikilvægt og sérstaklega nýsköpun hreinlega í leik og starfi í skólum alveg nauðsynleg því að það vill þannig til að Flokkur fólksins mjög mikið með nýsköpun. Bara þannig að því sé algjörlega haldið til haga, við höfum kannski fengið slæmt orð á okkur með það að vera mikið á móti nýsköpun sem náttúrulega algjör vitleysa. Í skólastarfi, í leik- og grunnskólum nýsköpunar hugtakið hlutur sem ætti að virkja miklu meira og rækta miklu meira bara í almennu námi. Því að það kemur inn á svo víðtæka hluti og mörg svið sem hjálpa börnum til þess að vera meira með skapandi hugsun og allt það sem því tengist. Þannig að enn og aftur við erum bara algjörlega sammála þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næsta málskrá Sabine Leskov, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, hér liggur fyrir tillaga að hefja tilraunaverkefni að láta börn hefja grunnskólanám ári fyrr og hætta í grunnskóla 1 ári fyrr eftir 10 ára aðlögunartímabil. Þegar að orða þetta svona, þá verður strax ljóst að þetta risavaxið verkefni. Og þar bara allt of mörgum spurningum ósvarað sem ég ætla að ávarpa hér, því að ég gæti ekki samþykkt slíka breytingar með einu pennastriki. Slík inngrip eru óábyrg og börn þurfa að fást við afleiðingar þess. Eins og við sjáum raungerast núna með styttingu framhaldsskólanáms. Sú breyting var vissulega annars eðlis og ekki á okkar ábyrgðarsvið, en það sýnir okkur svona í prinsippinu að það má ekki taka slíka einhliða ákvæðni út frá einu markmiði án þess að taka tillit til flókinna afleiðinga og samhengis. Hvað var það aftur sem núverandi háskólaráðherra sagði á sínum tíma með leyfi forseta? Ég held að það sé nauðsynlegt að stytta tímann sem við erum í skólanum. Við erum búin að stytta hann 1 ár og ég held að við megum stytta hann fleiri ár. Af því að heimurinn full af fólki og peningum og alls konar en við eigum ekkert alveg nógan tíma, tilvitnun lýkur. Afleiðingar þessara styttingar eru koma í ljós núna eins og rannsókn frá febrúar á þessu ári, Háskóla Íslands sýnir. Margir nemendur taka sér ársfrí eftir framhaldsskólann vegna þess hversu útbrunni þeir eru. Þeir sem fara í háskóla klára færri einingar með lægri einkunnir, nemendur segja frá því að félagslífi sé orðið að engu, sem nú ein af undirstöðum íslensku samfélagi. Eitt sem ég man eftir í viðtölum við nemendur sem voru birt þarna samhliða þessari rannsókn að þau sögðu að það væri eiginlega einungis hægt að koma skaðlaust í gegnum þetta þegar maður byrja nóg snemma í grunnskólanum að taka einingar. Þannig að það þetta samhengi sem mig langar að setja þetta í, að við þurfum alltaf svona breytingar ekki hægt að skoða einlíða út frá einu markmiði. Þetta eins og ég sagði öðruvísi aðgerð, en á það sameiginlegt með þessari að breyta einhverju einu án þess að hugsa heildar samhengið. Þannig að nei, við getum ekki samþykkt slíka vegferð hugsunarlaust hér á vettvangi borgarstjórnar. Hins vegar þetta málefnalegt innlegg inn í umræðu skólakerfið okkar og áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Það virðingarvert að leitast eftir að stytta biðlista eftir leikskólaplási með slíkum innleggjum. Að endurhugsa skil milli skólastiga getur verið þáttur í því. En einungis það hluti af heildarsýn. Hvernig breytist menningin í leik- og grunnskólanum með þessu? Þetta bara yfirtaka, eða færsla,
eða samstarf og gagnkvæm aðlögun? Hvaða áhrif hefur þetta á námsárangur barna, vellíðan þeirra og félagshæfni? Og hvað eru þessar spurningar sem ég tel vera ósvara? Ég er ekki að biðja svör við þetta hér, en til að styðja málsmeðferðartillögu að fá þetta inn í skólafrístunarráð til að ræða þetta í skólasamfélaginu og með fagfólki, þá er þetta til dæmis: hvaða skóla eru þið valdir í slíkt tilraunaverkefni? Í tillögunni segir að þetta eru hverfin þar sem leikskólavandinn er mestur, en það líklega þau hverfi þar sem mikið af fjölskyldufólki er einmitt með börn á þessu aldursbili, sem þýðir að grunnskóla einmitt þarna eru kannski ekki endilega best falin til þess að taka við auka verkefni. Hvaða afleiðingar gæti það haft að leyfa foreldrum að velja hvort barnið fari 5 ára í grunnskólan eða ekki? Fari það eftir menntun þeirra og metnað? Hvaða börn eru þá eftir í leikskólanum? Væri það börn með námserfiðleika eða börn með annað móðurmál? Eða væri það börn þeirra sem eiga erfitt með að borga leikskólagjöldin? Hvaða fjárhagslega áhrif hefði þetta á sveitarfélagið? Grunnskólinn er gjaldfrjáls, en óvíst er hvort fjárþörf fyrir þennan hóp barna myndi breytast. Breytingar á skólahúsnæði sem væri þörf á, barngildi á starfsmenn, leiksvæði. Þessi börn eru áfram 5 ára og þurfa meiri og öðruvísi umsjón en þau sem eru eldri. Nýting á pláss er eitthvað sem við tökum undir og höfum haft að leiðarljósi það sem við getum að samnýta frístunda og skólastarfi. Það er ekki spurning, það viljum við og höfum gert nú þegar á mörgum stöðum. Þannig að það er spurning hvort það myndi virkilega vera svona einfalt, just do it, með leyfi forseta, að nýta frístundaheimilin í það. Það eru vissulega á sumum, ekki öllum, en sumum stöðum laus á morgnana, en hvað þá eftir hádegi? Ef að segja upp börnum í 4. bekk? Þannig að þetta er eitthvað sem er ekki alveg svona einfalt, en eins og ég sagði, þá er þetta í á okkar stefnu að samnýta svo sannarlega það sem hægt er. Þannig að aftur, þetta er eitthvað sem ég líti á gagnrýnum augum en er tilbúin að ræða og skoða betur hvaða möguleika við höfum. Það er einnig mjög breytilegt eftir hverfum, hvar vandar mest leikskólapláss, hverfin þróast yfirleitt frá því að vera meira eða minna aðlaðandi fyrir fjölskyldufólkið. Og hvaða áhrif hefði þetta á flótta leikskólakennara úr leikskólanum yfir í grunnskóla? Ég hef miklar áhyggjur af þessu, að þetta svona þróun að færa leikskólakennara, menntafólk ennþá meira yfir í grunnskólan, eru til þess að rýrna leikskólastigið algjörlega sem fyrsta skólastigi og þróa það að einhverju bara barnageymslu stað. Og við höfum öll meira metnað fyrir leikskólastigi en það. Þannig að þetta leiðir mig að því sem við leggjum hér til, nefnilega að vísa þessu inn í skólafrístunarráðið. Það getum við tekið faglega samtalið skólaskil í breiðara samhengi. Það er ekki slæmt að endurskoða hlutina reglulega. Ég hef sjálf skipt skoðun oftar en einu sinni í þessu málaflokki, komandi úr allt öðruvísi skólakerfi í Þýskalandi, þar sem kerfi byggir á að börnum er raðað inn í mismunandi skóla eftir getu mjög snemma á námsferlinum og einstaklingsmiðað nám er ekki beinlínis leiðandi stef þar. Þetta er ekki í samræmi við okkar menntastefnu hér og slík verkefni mættu ekki leiða til þess. Okkar skólakerfi er eitt mikilvægasta jöfnunartæki með inngilding allra leiðarljósi og leikskólastigi er verðmætt fyrsta skólastig. Menntastefnan okkar heitir Látum draumana rætast og það leggjum við áherslu á nám, sköpun, félagsfærni og vellíðan barna. Að hugsa sem sagt skólaskil upp á nýtt frá mörgum breytum er spennandi.
Það er flókið verkefni að standa sig betur fyrir nemendur með mikla námsgetu án þess að það bitni á öðrum hópum. Við þurfum líka að tala menntun upp en ekki niður, sem við gerum þegar við ræðum leikskóla og skóla fyrst og fremst sem þjónustustofnanir fyrir atvinnulífið. Ef svona hugmyndir eru vel unnar og í nánu samtali við skólasamfélagið, þá geta þær vonandi líka hjálpað að letta undir með leikskólakerfinu. Og við erum, eins og borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir er búin að vísa til, nýbúin að útvikka tilraunaverkefni að leyfa leikskólabörnum að fara beint í frístund eftir að þau útskrifist úr leikskólanum. Og það eru bara einhverjar vikur yfir sumartíman. En samt er þetta gífurlega flókið verkefni sem vonandi skila betri líðan barna og hjálpa líka við að styðja úthlutun leikskólaplásið en tekur mikið samtal að það rætist úr. Forseti, ég styð vísunartillögu til skólafrístunarráðs til að geta rætt skólaskil í breiðu samhengi, tækifærin sem í því felast og áskoranir á fallegum grunni. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Það er Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Marta Guðjónsdóttir. Ragnhildur Alda, gjörðu svo vel. Já, kæri forseti, ég vildi forvitnast aðeins þessa rannsókn sem að hún nefndi, borgarfulltrúinn nefndi, varandi sem sagt, og þá vildi ég vita á hvaða tíma var rannsóknin gerð, þú veist, var þessi rannsóknin gerð bara, hversu langan tíma spannaði hún, sko, og yfir hvaða árafjölda og bara hvenær. Annars sem mér langaði líka að nefna er að varandi, sko, hugleiðingar hennar með foreldra 5 ára barna, núna var ég 5 ára barna í 5 ára bekk, núna var ég ein af þeim, ég var sjálf í 5 ára bekk og já, barn í 5 ára bekk. Og við höfum það bara fínt við foreldra barna í 5 ára bekkjum. Annað er varðandi sérhæfingu 5 ára barna. Ég kem með það í næstu andsvörum þess að ég er að renna út á tíma. En já, mér langar endilega að vita meira þessa rannsókn. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Sabínu Leskov. Í þeim samantektum sem ég ekki sög hefur þetta ekki komið fram en ég get örugglega komist að því. En rannsókn tekur þetta Gylfi Zoëga sem gerir þessa rannsókn og tekur hún heildarsýn á skólakerfi. Já. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ástæðan fyrir okkur í spyr er sú að, kæri forseti, ástæðan fyrir okkur í spyr er sú að það kannski kemur ekkert á óvart að krakkanir er að koma þreytt út úr framhaldsskólanum ef að rannsóknin tekur til síðustu segjum 4 ára. Því það ætti COVID árin og það allt að spila sannlega mjög stóra rullu. Þannig að það væri einmitt einhver mjög stór skekkjuþáttur í þeim niðurstöðum sem að ég held að sá sem að þú nefndir er sennilega örugglega búin að nefna, hann er það flottur fræðimaður. En hitt varandi sem sagt að það voru viðraðar áhyggjur hvað myndum við gera með 5 ára börn í þessum bekkjum, sko. Allir bekkir í grunnskólum eru með sérhæfingu út frá aldri barnanna. Það er ekki verið að kenna öllum börnum alltaf sama námsefni og eins og í 5 ára bekknum sem að sonur minn er í og ég var í, að þá er mannað eftir því. Nákvæmlega eins og það er mannað eftir allri mögulegri þjónustu þörf inn í grunnskólabekkjunum. Þannig að það er hitt sem ég vildi nefna, sem að sjálfsögðu yrði hugsað fyrir þessu, vona ég. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Sabínu Leskov. Já, takk, þá erum við sammála þar. Eins og ég sagði, þessi börn eru áfram 5 ára börn og fjárþörfin, starfsmannaþörfin, plássþörfin breytast ekkert. Við værum bara að færa það úr einu húsi í annað en ekki viss hvað það sé meira pláss og ef við tökum starfsfólki þarna sem fylgir þeim, þá erum við að taka það þaðan. Þannig að við erum bara að færa áskorun. Við erum að bara að færa það líkamlega á annan stað en ég skil ekki hvernig þetta á að leysa þá áskoranir í leikskólakerfinu.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvar Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er ánægð með þetta jákvæða viðhorf gagnvart tillögunni að þessu sinni að það er þó að vísa henni inn í skóla- og frístundaráð sem er fagsvið skólamála Reykjavíkurborgar og ég vona að tillagan fái góða meðferð þar. En borgarfulltrúinn talaði í upphafi málsins, Sabine Leskov, að þetta væri óæskilegt inngrip. Ég áttaði mig ekki alveg á hvað hún átti við með því og væri gott að fá útskýringar af því. En hún talaði líka í sínu máli það að hún óttaðist flótta leikskólakennara yfir í grunnskóla. Ég óttast það ekki. Við erum með eitt leyfisbréf eins og hefur komið fram hér á fundinum áður. En ég ætla að benda borgarfulltrúnum á að það er mikill skortur á leikskólakennurum í leikskólunum og hvort hún hafi velt því fyrir sér hver ástæðan gæti verið fyrir því. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Sabine Leskov. Já, ég gerði snakka leit hér. Ég sagði hvergi óæskileg inngrip. Ég seldi þetta er mjög mikið inngrip og það þarf að ræða þetta í stærri samhengi en einungis frá einu breytu. Og ég tel að það er mikið hætta á þetta aukir flótta leikskólakennara yfir í grunnskólan. Í greinargerðin er einmitt rætt það að það væri mjög mikilvægt að stíga þessu börn inn í skólakerfið. Þannig að þetta er inn í þessari tillögu að draga leikskólakennara úr leikskóla yfir í grunnskóla. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn Sabine Leskov talaði óábyrgt inngrip. Það er ansi stór orð að slá slíku fram í þessu samhengi vegna þess að hér erum við að tala að auka samfellu milli leik- og grunnskóla. Við erum líka að tala að auka samstarf milli leikskólakennara og grunnskólakennara. Og þannig að þessi samfella þessara skólastiga myndi þá fá svona, aukið, ýta undir meira samstarf á milli þessara stofnana og þessara starfsstétta. En ég hef ekki fengið nánari skýringar á því hvers vegna hún telji að leikskólakennarar flýi yfir í grunnskólan. Það er ekki svo marga leikskólakennara að ræða í leikskólum Reykjavíkur að þeir flýi allir yfir í grunnskólan. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Sabine Leskov. Gjörðu svo vel. Já, að sjálfsögðu er ástæðan því þessi ákvörðun eitt leyfisbréf þvert á skólastigi. En það segir sig sjálft að það væri þörfin fyrir þessa kennara þar. Þannig að það væri að sjálfsögðu hvatning og nauðsyn þess að fá þessar kennara yfir í grunnskólan. Og það sem ég kallaði óábyrgt inngrip væri að taka þessu ákvörðun með einu pennastriki án þess að hafa nánar farið inn í skoða heildarsamhengi sem við ætlum að gera í skólafrístundaráði. Það sem ég kalla óábyrgt væri að taka þessa ákvörðun hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari öðru sinni og óskar borgarfulltrúinn eftir að gera örstutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tillagan felur einmitt í sér að þetta verði gert í mikilli samvinnu við fagfólk. Þannig að það getur varla verið óábyrgt inngrip. Takk fyrir. Og þá tekur næst til máls í ræðu Marta Guðjónsdóttir. Er það ekki? Nú er ég svolítið látt á þetta. Það er rétt. Forseti er að rugla hér saman andsvörum á efnum og ekki andsvörum. Það er Andrea Jóhanna Helgadóttir sem tekur til máls. Gjörðu svo vel.
Forseti, borgarstjórn. Ég stóðst nú ekki alveg mátið að koma upp þar sem að ég hef unnið lengi í leikskóla og í frístund og leikskólabarn, foreldri leikskólabarns, var leikskólabarn alltaf, vissulega. Ég það náttúrulega í hjarta, sko. Það náttúrulega ástæðan fyrir að ég brenn fyrir leikskólanum. Og ég hef sömulegis setið í samninganefnd starfsfólks í leikskóla og á þeim vettvangi var náttúrulega mikið rætt aðstæðurnar og ástæðurnar fyrir því að mönnunarvandinn til staðar því að hann ekki aðeins meðal fólks með fagþekkinguna heldur líka meðal óbreyttra starfsmanna, svo kallara ófaglærðra starfsmanna í leikskóla. Og það sem stendur kannski upp úr með mönnunarvandan gagnvart fagfólkinu að minnstakosti og stjórnendum þessi framkoma við leikskólan eins og mér finnst vera smá keimur af í þessari hugmynd að það sé einhvern veginn betra að börnin séu í grunnskóla og komin í einhvert skipulagt starf. Fræðin benda til þess að það sé miklu frekar grunnskólinn sem á að læra af leikskólanum og ætti þá miklu frekar að fara þá leið að undibúa skólan með því að innleiða frekar aðferðir leikskólafræðana í grunnskólanum heldur en að fara að senda fyrst börn sem á þeim aldri sem litli sonur minn og hann klárlega ekki með nokkur einasta móti tilbúin undir. Eitt af því sem vandamál til dæmis í skólakerfinu hér brottfall drengja og það hefur verið gagnrýnt að aðferðafræðin sem í skólanum ekki hentug. Mér sýnist það verið bara að stækka hópinn með því að bæta inn stúlkum líka sem eru á því þroskaskeiði sem börn 4 til 5 ára og ekki tilbúin fyrir þessa tegund starfs. Ef maður ætlar að fara í svona breytingu þá það fásinna að byrja á því að senda börnin og ætlast til þess að starfi breytist eftir á. Það var reynt með 6 ára bekkin sem var tekin upp hérna á Íslandi á sínum tíma og var kallaði 0. bekkur og breytist síðan í 1. bekk á meðan ég var í grunnskóla og það átti alltaf að starfa eftir aðferðum leikskólans og þessu var mótmælt af öllum sem höfðu þekkingu á starfi með börnum á þessum aldri. Það var ekki hlustað á það og það var sagt að þetta ætti að vera á þennan hátt en reynslan sýndi svo að það auðvitað gekk eftir sem búið var að vara við og leið og leikskólabörnin sem þarna voru send inn í skólana þá bara tók húsið í rauninni við og mótaði það sem kom þarna inn. Þannig að þetta þarf að gera á annan hátt. Þetta mun ekki bæta það að byrja meira nám yngra. Það ekki gert til þess að bæta menntunarstigið, að bæta einhvern veginn einstaklingar verða ekki meira tilbúnir eða betri í því að takast á við langskólanám. Rannsóknir benda ekki til þess að til dæmis læsi fari að jafnast út þó að börn komi tilbúin læs í skóla þá jafnast sú hæfni út og aðrir þættir fara að hafa mun meiri áhrif svo sem efnahagsaðstæður, menntunarstig og seigla. Tilfinningaþroski og félagsþroski sem að börn einmitt að læra í þessu frjálsa umhverfi sem leikskólastarfið Þannig að, þetta líka bara faglega bara út í hött að mínum mati. Mönnunarvandinn allstaðar. Hann ekki bara í leikskóla, hann í grunnskólanum, hann í frístund og það sem að þarf að sýna fræðunum og því starfi og fólkinu sem starfar meiri virðingu og ég kannast ekki við þetta að það sé einhver umræða það að grunnskóla aðferðirnar ættu heima í ekki meðal neins fagfólks eða nokkur sem ég hef talað við eða hitt á minni starfsæfi í skólakerfinu. Þannig að mér finnst ef að sjálfstæðismenn hafa áhuga á því að minnka erfiðleika foreldra til dæmis sem að bíða eftir því að börnin komist inn í leikskóla þá gætu þeir mögulega beitt sér fyrir því
að fæðingarorlofið verði lengt. Og það nú mín tillaga í rauninni. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Stefán Pálsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, get tekið undir flest það sem kom fram í máli borgarfulltrúa Andrea Helgadóttur hér að framan og almennt séð þá ættu menn nú að ég gerast varkárir í það minnsta nú í seinni tíð þegar að sjálfstæðismenn koma fram með hugmyndir styttingu og niðurskurð í skólakerfinu sem er rökstuddur með hagkvæmni sjónarmiðum og máli samkeppnishæfni og annað slíkt eins og klippt upp úr samþykktum viðskiptaráðs. Því að við erum enn að vinda ofan af því tjóni sem að verulega vanhugsuð stytting í framhaldsskólunum sem var rökstudd á nákvæmlega sama hátt olli. Það kemur líka, svo sem það er líka ágætt að hafa í huga, svona úr því að við tölum nú val foreldra og vilja markaðarins, að það eru valkostir. Það eru skólar sem að bjóða upp á 5 ára bekk, þannig að foreldrar geta nú þegar í dag kosið með fótunum, hvort að ásóknin í 5 ára deildirnar gefi tilefni til þess að Reykjavíkurborg hlaupi fram og reyni að taka fram fyrir hendurnar á ríkisvaldinu sem að semur námskrá hér í landinu og er í rauninni sá vettvangur þar sem á að taka ákvarðanir stóru línurnar í skólakerfinu. Ég er ekki viss það og mér finnst rauninni dálítið merkilegt miðað við það hvað þessir fáeinu einkaskólar eru sjálfstæðismönnum hugleiknir. Hvers vegna þeir ættu þá að vilja ræna þá þessari sérstöðu sinni sem að þeir þó hafa í slagnum nemendur. Og svo er annað atriði sem að mér finnst dálítið svona, og eins og ég segi, mér finnst kannski óþarlega kurteislegt af meirihlutanum að ætla að vísa þessu inn í nefnd, þá væntanlega til að svæfa málið þar kurteislega. Ég held að það hefði alveg verið tilefni til þess að bara taka afstöðu til tillögunar hérna og bara kjósa hana og fella þá. En það sem að mér finnst svona tótinn í henni dálítið vera að sá að það sé verið að búa til einhverja svona patentlausn, einhverja barbabrellu sem að kæti þá fjölmörgu foreldra sem hafa þungar áhyggjur af biðlistunum í leikskólunum á meðan að mér finnst eiginlega augljóst að þarna er bara verið að færa flöskuhálsa til. Það hefur aðeins verið getið frístundaheimilin hér í þessari umræðu sem fulltrúi í hverfaráðinu í Grafarholti og Úlfarsárdal. Að þá er það mál sem kemur aftur og aftur upp þar. Að þar er fjöldi barna sem að var lofað plássi á frístund sem hefur ekki verið hægt að standa við vegna þess að frístundin, það næst ekki að manna frístundina hér í Reykjavík nema í þeim skólum sem eru allra næst háskólunum. Því að þar er starfskraftina að finna. Afleiðingin er sú að börnin í 3. og 4. bekk komast seint og illa inn á frístundina sem að aftur gerir það að verkum að þau sem ekki eru þar, þau detta út úr íþróttaakstrinum sem að fylgir íþróttafélagunum og það gefur auga leið að með því að demba nýjum árgangi neðst í frístundakerfið sem að þar að leiðandi fengi fyrsta forgang að þá mun þetta ástand bara færast neðar og við verðum með
annarsbekkinga og þriðjubekkinga sem lyklabörn hérna út allar trissur. Mér finnst þessi tillaga einkennast af ákveðinni sýndarmennsku en ef að meirihlutinn metur það sem svo að kurteislegra sé að svæfa hana í nefndinni, þá það mér svo sem að meinalausu líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Stefán Pálsson, ég er sammála þeir mjög margt sem þú sagðir, en það var bara eitt sem ég vildi að kæmi fram að það vissulega rétt að Stefán Pálsson borgarfulltrúi Stefán Pálsson situr í íbúðaráði upp í Úlfarsárdal og þar höfum við verið í sérstökum vandræðum. Því þú sagðir að það væri þannig í borginni yfir höfuðið, að Stefán Pálsson borgarfulltrúi sagði að það væri í borginni þannig yfir höfuðið að börn í 4. bekk kæmist ekki að, en þetta er sérstakt vandamál sem snýr að Úlfarsárdalnum þar sem við höfum lent í vandræðum því að það er erfitt að fá fólk til að koma í 34 klukktíma í svona mikið lengd eins og hann sagði sjálfur, eins og borgarfulltrúinn tók sérstaklega fram sjálfur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, alltaf svo sem ekki að fara að þrefa ástandið í einstökum frístundaheimilum en starfsmaður Austurmiðstöðvar sem situr þessa fundi með okkur allavegna upp á stendur að staðan sé vissulega ekki eins slæm og þarna annars staðar í skólum sem að heyra undir hverja miðstöðina, en þetta sé allstaðar vandamál nema eins og áður sagði akkurat vestast í bænum næst háskólanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni. Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti og ágæti borgarfulltrúi Stefán Pálsson, við skulum ekki þrefa að það vandamálið er vest þarna, en svona þegar við erum komin yfir þennan vetur þá hefur það lagast annars staðar, en við vissulega þurfum að huga sérstaklega vel að því þegar það er langt í burtu frá háskólanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að líka lykilatriði sé að við hljótum að geta verið sammála það og vænti þess að það myndi allavegna ekki greiða fyrir rekstri frístundaheimilanna í borginni og mönnunarmálum ef að heilum árgangi yrði dæmt á kerfið neðanfrá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörin lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti á borgarstjórn, væri nokkuð slökka á þessu? Nei, þetta er alltaf, ok, sorry, ég er eitthvað annar staðar í dag, eitthvað staðar annar staðar. Heyrðu, já, ég vildi nú bara svona koma inn á nokkra hluti vegna þess að mér þykir flesta ræður hér fyrir utan frá mínum kollegum og öðrum þeim sem eru sammála okkur sjálfstæðismönnum. Þá hefur mér þótt ræðurnar ansi illa haldnar af bölsýni, það kemur nú kannski ekki á óvart. Það sem að ég vildi þá kannski byrja að segja er að ég er bara persónulega mjög sjálf hrifin af bara 5 ára bekkjum. Ég hef ótrúlega góða reynslu af þessu fyrir mig og bæði sem einu sinni barn í 5 ára bekk í grunnskóla og sjálf hef ég sett son minn í 5 ára bekk eins og ég sagði frá henni áðan og þetta hefur bara gengið ótrúlega vel. Og auðvitað er það ekki þannig að þetta sé eitthvað eins og að setja, eins og við sem alltaf með 5 ára bekk og það sé bara að setja hana strax í grunnskóla út með stóru krökkunum og þurfi að læra að verja sig og eitthvað svona. Þetta er alls ekki þannig. Þetta er augljóslega bara bekkur eins og allir hinni bekkinir sem hafa verið sérstaklega að þeim aldurshóp sem er í þessum bekkjum. Þetta er ekkert, við erum ekki að finna upp hjólið hérna.
og Reykjavík væri heldur ekkit svo fyrsta sem myndi prófa þetta. Það eru önnur sveitarfélög sem hafa prófað þetta og eru bara að prófa þetta. Það er líka bara allt í lagi að hafa smá fjölbreytni og það var svona eins og einn af mínum uppáhaldsborgarfulltrúum hér, þótt hann sé í Vinstri grænum, nefndi hann Stefán Pálsson að það væri verið að vega að sérstöðu einkareknu skólana og ég segi bara, veistu hvað, einkareknu skólanir, þeir eru alveg til í smá samkeppni, sko. Það er það skemmtilega við þennan bransa. Við eigum að gera meira til þess að prófa okkur áfram með hvað getur virkað og hvað virkar betur hér og vera óhrædd við þetta. Ekki leyfa öðrum að eiga sína sérstöðu, bara endilega að reyna að gera meira til þess að keyra áfram framþróun í borgarreknum grunnskólum. Þannig að það var fyrsta. Svo hefur verið mikið rætt mönnunarvandann, sko, og þú veist að þetta verði til þess að það verði flótti úr leikskólanum. Það hefur náttúrulega verið alveg helber flótti úr leikskólanum, allstaðar, út í alla aðra mögulega vettvanga. Það er ekkert nýtt. Í raun og veru tel ég bara ekki að það sé hægt að ná neinum meiri botni, sko. Ég held að við séum bara á botninum. Hvað það varðar, það gengur það illa að manna hvað sem er. Þannig að þessi tillaga að pikka út 1, 2, 3, 4, þú veist, grunnskóla í hinum og þessum hverfum og prófa þetta þar, það er ekki að fara að vera, þú veist, að fara að valda svo miklu mönnunarvanda að það sé eitthvað sem maður mun telja, sko. Ég ætla bara að spá því hér að það verði nákvæmlega engin munur á mönnunarvandanum. Auðvitað hins vegar það hin hliðin sem að fólk hérna hefur nefnt, sko, sem að þetta með að hvað gangi illa kannski að manna í grunnskólanum. Já, þetta er ekkert að fara, það mun alltaf hvað sem vera erfitt að manna í grunnskólanum. Og það, þú veist, og eina leiðin til þess að breyta því er að reyna að halda áfram að manna í grunnskólanum. Til að mynda kannski með því að prófa 5 ára bekk hér og þar. Og þú veist, þetta er ekkert, og svo munum við bara finna út úr þessu eins og það er alltaf fundið út úr öllum svona breytingum. Þegar fólk fær ykkur hugmynd, vill prófa eitthvað nýtt, þá verður þetta bara leyst. Það er algjörlega óþarfi að sjá þessu allt í foráttu og þegar að allir þessi frábær hlutir voru þuldir upp, þá hugsaði ég með mér, já, sko, þarna vitum við hvað við ætlum að leysa. Hér er bara búið að nefna ýmsa hlutir sem má og þarf að hugsa fyrir og það er bara nákvæmlega það sem þetta eru. Þetta er ekki vandamál, þetta er bara mál sem þarf að vanda. Svo það sé sagt. Heyrðu, hvað var það þetta með mönnunarvandann? En svo er það líka bara einfaldlega þannig að eins og hefur verið margsinnis komið henni inn á, þá er eitt leyfisbréf og það að einhverjir leikskólar og grunnskólar fari í nánara samstarf og við séum að gera eitthvað aðeins nýtt og fjölga bara valkostum fyrir foreldra, það er bara alltaf góður hlutur. Ég veit ekki, stundum hugsa ég bara, eða stundum líður með því að hlusta á ræður eins og menn séu bara svo harða ákveðnir í að fjármagna grunnskólakerfið ekkert betur. Að það sé raun og veru hin dulda helsta fyrirstaða. En ég er eins og það er bara ferlega ánægð og sátt að þessu hafi verið vísað í nefnd. Það segir mér að enn er von, sko, og jafnvel þótt að nefndirnar hafi þekktar fyrir sín svæfandi áhrif á frábær mál, að þá vita það allir sem hafa þurft að vera með mér í nefnd að það er alveg hægt að vera óþolandi þar líka og ég legg mig alla fram í því persónulega, eins og flesti vita hér. Þannig að þetta er nú bara að hennu góða og ég er bara mjög ánægð að sjá að hér sé, þú veist, eitthvað svona glæta af skynsemi og framþróunar og metnaði í þessum málaflokki, sko. Svo var ég nú með eitthvað annað sem var mjög sniðugt til þess að segja og ég kannski kem að því bara seinna. En þakka fyrir mig í bili og ég vil bara meina það að þegar kemur að menntamálum, að því við erum líka, og þetta er nú eitt sem að háskólaprófessorinn við mig, hún borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir veit,
Og það er það að ef við erum ekki alltaf að reyna að prófa okkur eitthvað áfram, að vera með eitthvað framþróun, það fleygir áfram fræðunum í þessu eins og öllu öðru. Við erum alltaf að komast að einhverjum vísbendingum að þetta getur verið sniðugra og þetta getur verið sniðugra og svona er þetta að gera þetta hérna og svona er þetta að gera þetta hérna og hafandi sjálf reynt að gera rannsókn kennslu og áhrif þessa að þá veit ég líka að það skiptir ótrúlega, það er svo rosalega erfitt að einangra nákvæmlega þennan áhrif og þátt að hann hafi mest að segja umfram þennan og þennan. Þetta er raun og veru allt svolítið suðupottur, þar sem að sumt hefur aðeins meira að segja við ákveðna aðstæður en annað. Þannig að það á ekki að vera til þess að við séum ekki að reyna að prófa eitthvað nýtt. Af því að ef við erum ekki að því, þá erum við bara staðna og þá erum við heldur ekkert að gera börnunum okkar neitt greiða. Og ég hugsa að það séu bara vissulega mörg börn sem muni hafa bara njóta þess vel að lenda í góðum sérhæfðum 5 ára bekk í hinum og þessum grunnskóla og klára það fyrr. Þetta myndi kannski ekki henda öðrum börnum jafnvel og þá geta þau líka bara fært sig til í eitthvað annan vettvang. Það þarf ekki heldur að vera að sé bara 1 5 ára bekkur í grunnskóla. Man getur verið 1 5 ára bekkur og svo náttúrulega er 1. og 2. og 3. eða 2 5 ára bekkir eða eitthvað. Við getum bara prófað útfærslur. Þannig að ég bara segi fólki hérna bara, slakið á, þetta reddast, þetta verður allt í lagi og ég er bara, ótrúlega ánægð með meirihlutann að hafa, hvort sem að segja hann þorði ekki að fella þetta eða hvað sem það var, ég er bara sátt. Þannig að takk fyrir þetta. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og tekur þá til máls Magnea Gná Jóhannsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp stuttlega til að lýsa því yfir að ég styð það heilshugar að tillögunni verði vísað til skóla- og frístundaráðs til frekari rýnis. Mikilvægt eru allar hugmyndir sem eru til þess fallnar að mögulega bæta skólakerfið okkar fái rýni út frá faglegum forsendum og því sem börnum er fyrir bestu og tek undir ýmsar vangaveltur borgarfulltrúans Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur. Ég er sem sakir standa mjög hlynnt þessar tillögu enda hef ég ekki heyrt rök sem ég tel vega á móti tillögunni, að minnstakosti ekki því tilraunaverkefni sem hér er lagt upp með. Ég ætla þó að leyfa mér að bíða eftir frekari rýni og útfærslu á tillögunni áður en ég tek endanlega afstöðu. Ég verð þá að segja að ég er ósammála borgarfulltrúanum Stefáni Pálssyni að vísun feli í sér að meirihlutinn sé að svæfa málið. Staðreyndin er sú að margir í meirihlutanum eru mjög hlyntir þessari tillögu og vilja fá rýni á henni. Ég treysti því að okkar fagfólk á skóla- og frístundarsviði og nefndarfólk skóla- og frístundaráðs munu fara vel yfir málið og með opnum huga. Ég ger einnig ráð fyrir að við munum ræða þessa tillögu í stýrihóp sem hefur það verkefni að skapa stefnu fyrir umhverfi og aðstæður 0–6 ára í Reykjavík. Þá tel ég að þótt að sé ekki meginefni þessara tillögu að það sé jákvætt að leikskólar séu inn í eða starfrættir á sama svæði og grunnskólar til að búa til aukna samfellu á milli skólastiga og samnýtingu starfsfólks. Sjálf hef ég starfað í skóla þar sem börn frá 18 mánaða til 18 ára stundu saman nám í og veit að það geta myndast ýmis tækifæri til samnýtingar starfsfólks og samstarfsmilli nemenda á ólíkum skólastigum. Að lokum vil ég segja að ég fagna þessari tillögu og öllum nýjum tillögum sem eru til þess fallnar að breyta skólakerfinu okkar til þess betra. Við eigum alltaf að velta steinum sem að geta bætt menntakerfið okkar í takt við tíð og tíma. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og tekur þá til máls Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Það leyfa mér að vera pínu neikvæð. Ég vona að borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir fyrirgefi mér það. Fyrir það fyrsta, þá efast ég þá forsendu að aðgerðin muni sérstaklega létta álagi á leikskóla.
Það tengist því sem borgarfulltrúinn Sabine Leskopf sagði að það viðbúið að leikskólakennarar myndu vilja fylgja með að minnsta kosti í einhverjum mæli. Það líka ljóst að plássið til að taka við auka árgangi í grunnskólum í besta falli misjafnt og myndi hafa áhrif á áætlanir og væntingar sem þarfagreining grunnskóla hefur miðað við og myndi sjálfsögðu kalla á fleiri kennara og hvaðan sjáum við fyrir okkur að þeir komi. Þó að Sjálfstæðisflokkurinn afskrifi það með það hvort þið skortur á þeim, þannig að það skiptir ekki máli sem ekki skrítin afstaða. Þó svo að tillagan gerir ráð fyrir því að í staðinn útskrifist börn ári fyrir úr grunnskóla, þá gerist það ekki fyrr en eftir 10 ár. Þar með erum við með 10 ára tímabil þar sem við erum að reka grunnskóla með 11 árgöngum og við þurfum að finna plássinn kennarana fjármagnið fyrir þeim auka árgangi í þau 10 ár. Og það ekki útséð að við fáum neitt viðbótar fjármagn fyrir þess aðgerð úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga en það væri þetta umfram okkar skyldur eins og þeir eru settar fram í lögum og í samkomulagi flutning grunnskóla til sveitarfélaga. Þannig ég full efasemda. Ég tel svo sem ekki að þetta sé sjálfkrafa útilokað. Það sjálfsagt að senda þetta í skóla- og frístundaráð og fara yfir þetta þar með okkar fagfólki. Ég tel til dæmis að það var sínum tíma verið mikil mistök að stytta framhaldsskólann. Það hefði frekar átt að skoða að stytta grunnskólann eða hugsanlega hliðrunum. En ef að þessi hugmynd ætti að verða raunveruleika, þá held ég að það sé ekki raunhæft að það gerist nema með mjög víðtæku samráði og samtali við ríkið, við önnur sveitarfélög, við stéttarfélög, leik- og grunnskólakennara og við fleiri. Og til þess að það bara ákveða að fara í það samtal, þá myndum við þurfa að hafa það rosalega skýrt fyrir framan okkur að það væri faglega eftirsóknarvert. Bara það að stinga alvarlega upp á þessu myndi út af fyrir sig senda ákveðin skilaboð út í þennan hóp. Og við myndum þurfa að hugsa þetta mál nokkuð vel áður en það væri gert. Mér myndi reyndar persónulega hugnast betur að fara þá leið að skilgreina bara leikskólaskyldu og kostnaðarþátttöku ríkisins í leikskólanámi og í framhaldinu skoða það að prófa okkur áfram með að reka í meira mæli saman leikskóla og yngstu deildir grunnskóla eða samnýta aðstæður, húsnæði, leikvelli og svo framvegis. Að þessu öllu sögðu, þá finnst mér þetta hljóma af ákveðinni hugsun leikskóla og jafnvel grunnskóla sem ákveðna geymslustofnun eða barnapössun, frekar en heldur en þessi lagt til að faglegum áhuga að bæta menntun barna. En þó að ég sé svona við fyrstu sín ekki spennt fyrir að samþykkja þetta, þá þetta þrátt fyrir allt tillaga að leysa vandamál leikskólana lögð fram að ég til af góðum hug og þó að ég neyti því bara að það að vísa í skóla- og frístundaráð sé tilraun til að svæfa. Það snýst meira það að þetta tillaga sem að ef hún metin af fagfólki sem góð hugmynd, þá gæti hún mögulega hjálpað okkur í þessu vandamáli. Þannig að mér þætti það pínu óábyrgt að fella hana bara hér með engar faglegar forsendur fyrir því. Þannig að þó ég sé ekki endilega mjög vongóðum að hún muni hljóta brautargengi í skóla- og frístundaráði, þá finnst mér allavega réttast að hún fari þangað og við fáum viðbrögð fagfólksins okkar áður en við afgreiðum hana. Takk. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og tekur þá til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ekki vera hrædd við að prófa var fullyrt hér áðan í pontu með leyfi forseta. Slakið á þetta reddast með leyfi forseta. Þetta orðfæri minnir margt á stemningunum fyrir hrun þegar leiðilegu eftirlitsstofnanir voru talaðar niður. Þær voru svolítið fyrir. Forseti, með þín leyfi vil ég minnast fleygu orðana drengir sjá ekki veisluna. Þetta bara eitthvað sem kom til mín í þessu augnabliki þegar verið að afsaka. Ég persónulega ekkert mjög spennt fyrir tilraunamennsku með hag og velferð barna, nema slík skref byggja á einhverjum alvöru gögnum. Það verðugt að skoða þetta í framhaldinu þar sem þessu verður vísa áfram og ég treysti okkar góða fólki í skóla- og frístundaráði kærlega vel fyrir því. Hér liggur sannarlega fyrir þessi tillaga að leysa mönnunarvanda leikskólans með tilraunastarfsemi, með þroska og velferð ungra barna og það getur verið mjög mótandi til lengri tíma fyrir þá einstaklinga.
Þetta þarf því að skoða vel, byggja á gögnum og upplýsingum, greina og meta reynslu annara sem að hafa feta sama veg. Bölsýni var orðað hér í pontu áðan með leyfi forseta, en við verðum að taka ekki út frá bölsýni heldur ákveðinni gagnrýninni hugsun, verðum við að taka ákvarðanir varðandi hag og velferð barna að vel athuguðu máli. Það dugar ekkert að vera bara ógeðslega hress ef ákvörðunin er slæm. Hún hefur slæmar afleiðingar þó maður sé ekki hress, þó að það sé vissulega betra. Taka slæmar ákvörðunin hress en ekki hress. En það dugar kannski ekki alveg til. Þessi ákvörðun verður auðvitað að vera á forsendum annarra atriða heldur en mannekluvanda, að fylla upp í eitthvað gat í starfsmannaveltu, jafnvel í Excel. Þetta verður að vera á forsendum barnanna og á forsendum þroskasálfræði, á forsendum þess að styðja við börn á þeirra forsendum, stuðla að góðum aðstæðum, uppbyggilegu umhverfi og kennslu við hæfi í þágu barnanna. Ég veit ekki hvort að þetta væri gott skref í þessa veru, en það er þó bara allt í lagi að athuga það út frá gögnum, ekki bara hressleika. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Friðjón R. Friðjónsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég hér stíga fram íhaldsmennirnir hver á fætur öðrum og játa það að þau vilja þora síst að breyta neinu og hér eru notuð orð eins og tilraunastarfsemi og svo framvegis. Hvernig eigum við að gera breytingar ef nema að hvernig eigum við að breyta skólastarfinu og hvernig eigum við að bæta skólastarfið og hvernig nema með ákveðinni tilraunastarfsemi. Sá sem að hér talar var í tilraunaskólanum Fossvogsskóla og þó að ég sá það af mönnum sem fóru í hefðbundari skóla eins og borgarfulltrúanum Stefáni Pálssyni og Kjartani Magnússyni að þeir eru náttúrulega miklu eðlilegri og venjulegri menn. Þannig að ég skil vel að sporin hræða, en hvernig í ósköpunum eigum við að gera nokkurs konar breytingar og að bæta skólastarfið nema með því að gera ákveðna tilraunastarfsemi? Borgarfulltrúi er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, vanalega byrjum við á því að afla okkur gagna og upplýsinga rannsóknir á því sem fyrir liggur. Eins og kemur fram í þessari tillögu þá er þetta ekki eitthvað sem er nýtt af nálinni, þetta hefur verið prófað, það liggur því fyrir ýmiss konar reynsla það hvort þetta hafi gefist vel. Við þurfum því ekkert endilega að finna upp hjólið og prófa þetta án þess að meta þá hvort að það sé jákvætt skref og líklegt til árangurs út frá gögnum. Borgarfulltrúi er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni. Friðjón R. Friðjónsson, ekki satt? Jú, það síðast þegar ég gáði, þá forseti, þá var það nafnið mitt. Nefnum vil ég tekka á blaðinu. Það er rétt að við byggjum á gögnum og það er rétt að við þurfum að nota rannsóknir þar sem þær eru mögulegar. Og við höfum reynslu af 5 ára bekkjum, langa reynslu af 5 ára bekkjum hérna í Reykjavík. Svo langa að ég var í 5 ára bekk og það eru nokkur ár síðan. Þannig að það er ekki til fyrirstöðu að bjóða upp á þennan valkost og sjá ekki djöfulinn í hverju horni, heldur ganga til verksins með opnum hug og nota einmitt rannsóknir og nota þekkingu fagfólks, en sjá ekki allar neikvæða hluti allstaðar í öllum hornum. Ég myndi hvetja meirihlutann til þess og þá sem í skóla- og frístundaráði til þess að ganga til þessar hugmyndar með opnum hug en veri ekki með bölmóðinn í fararbróti.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti var ekki óviss nafnið, heldur óviss hvort að borgarfulltrúinn vildi annað andsvar. En andsvar svarar þá öðru sinni. Dóra Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, það vitnar einmitt opinn hug að vísa þessari tillögu áfram til skoðunar. Núverandi fyrirkomulag ekki greypt í stein eða fullkomið eða heilagt og alveg verðugt að fara yfir það. Þá á réttum forsendum, á forsendum þroskasálfræði, á forsendum barnanna, velferð þeirra, hags, ekki út af einhverju starfsmannaveltugati sem við þurfum að fylla, heldur réttum forsendum, ekki tímabundum forsendum sem við stöndum fram fyrir núna og ekki endilega eftir nokkur ár. Það hefur heyrst í umræðunni að það gæti vel verið að við séum meira að segja ekki á réttum stað með því að láta börn hefja 6 ára nám, hvort við ættum að hefja það seinna eins og áður var. Það eru ýmis rök í því máli líka, þannig að það er ekki einfalt að það eigi bara að færa börnin í skólan og það sé eitthvað í þeirra þágu og gott fyrir þeirra lærdómsgetu eða þroska eða já, bara það sem við viljum sjá í því þegar við erum að efla börn til framtíðar. Þannig að ég held að það verði bara að skoða þetta út frá víðu sjónarhorni. Borgarfulltrúinn þá lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörin lokið undir þessari ræðu. Næst tekur til máls Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, þetta var misskilningur á hann hjá okkur, Hjálmari, þannig að ég afsaka það. Þetta snerist andsvar sem að, já. En þá tekur til máls, já, hann ætla bara að komast máls, sko. En þá tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, forseti spyr frummælanda hvort hann ætli að loka mál. Já, takk fyrir. Gjörðu svo vel, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, það er svona til marksum á hvaða svona plani umræða eða málflutningur sumra borgarfulltrúa eru að sjálfstæðiskonan má ekki fara upp í pontu og tala og segja að kannski muni hlutinir bara, við munum leysa það as we go, með leyfi forseta, leysa það á leiðinni að maður sé það sé dregið prunið og þetta er rosalega fyndið vegna þess að það er aðeins í raun og veru, það eru örfáir sem ég heyri ennþá eitthvað með alltaf að draga upp hrunið og það eru vissulega borgarfulltrúarnir hér inni og það er alveg notað líka í ótrúlegasta tilgangi eins og hérna erum við að tala leikskólamál, við erum að tala nýja tillögu til þess að prófa hvort að það sé kannski hægt að vera með einhverja framþróun á einn hátt og sjá hvernig það gengur upp og mögulega losa einhver leikskólapláss í leiðinni. Og þá er bara tekið upp hrunið og ég veit ekki að því að það var ekki eins og nefnt í samhengi við leikskólamál, það var nefnt í samhengi við setningu frá mér og ég held að það sé svona kannski til marks ákveðna þurrð, ákveðna rökþurrð í málinu. Og það er líka eitt annað sem mér þykir frekar áhugavert að það er mikið talað að taka þetta út frá svona þroskasálfræðilegum sjónarmiðum og merkilega nokk þá held ég að ég sé kannski svo eina en einu sem hefur tekið þroskasálfræði. Og þar lendi veit ég hvað ég segi þegar ég segi að þetta er ekki svart og hvítt, þetta er ekki A leiðir að B og það er mjög mismunandi eftir börnum og alls konar áhrifaþáttum hvernig svona hlutir farnast. En það þýðir ekki að við ættum ekki að prófa þá. Það þýðir einmitt að við ættum að prófa þá og svo aftur og aftur að finna alltaf vera að leita leiða til þess að gera hlutina aðeins betur. Það er nákvæmlega og það er það sem við erum að tala um. Það mætti líka, svo það sé sagt, þá mætti líka skoða það þá að vera með leikskóla sem er þá til 6 ára aldurs. Það er bara ekkert að því að skoða það heldur. Fínt að prófa það líka, gá hvernig það fer. Ef það væri einhver borgarfulltrúi inni sem myndi vilja manna það í meirihlutanum, það held ég ekki. Ég held að það sé ekki það sem að meirihlutin vilja neitt sérstaklega gera vegna þess að heldur tímið ekki, en veistu hvað, við værum ekkert að fara að stoppa ykkur af. En annars er oft, það er búið að segja það nokkru sinnum að sjálfstæðismenn séu að tala leikskóla sem geymslupláss sem að við höfum bara raun og veru aldrei sagt
og það ekkert í okkar málflutningi sem að gefa til kynna að við lítum á leikskóla sem geymslupláss. Það raun og veru ekkert meira en hinn innsta ósk greinilega í huga þeirra sem að segja þessa vitleysu sjálfstæðismenn. Af því að við svo sannarlega lítum ekki á leikskóla sem geymslupláss. Það bara fáránlegt að halda því fram. Skulum bara byrja þar. Bara fáránlegt. Ég meina, fyrir mitt leyti þá væri ég ekki að reyna svona rosalega mikið að koma mínu barni inn á leikskóla ef ég held að það væri ekkert meira en geymslupláss. Ég hef alveg eitthvað metna fyrir barnið mitt, sko. Þannig að mér þykir alveg raun og veru frekar móðgandi að tala svona við okkur sem eigum öll börn og hefum þarlegandi mikið það að segja að gæði leikskólana séu sem best. Þannig að við skulum bara hafa það á hreinu. Svo það annað sem að mér þótti líka mjög áhugavert við svar borgarfulltrúar Stórubjartar það hvernig alla þessar hræðilegu hluti hérna sem gætu verið að mínu máli og fleiri hérna. Og þetta, ég fór að hugsa svo mikið en það er alltaf að tala með, við erum að greina þetta, við erum að gera þetta og veistu hvað, við erum heldur ekki að tala það að hlutinni sé ekki skoðaðir og greindi, það enginn að segja neitt á þá veru, við erum nákvæmlega að segja, heyrðu, hér erum við hugmynd, prófum þetta, ef við ekki fara hérna áfram, skoða hvernig þetta gengur, hvernig þetta myndi mögulega ganga fram og þú veist, og bara ef þetta bara virka vel og þá jafnvel kannski skoða þetta í víðari samhengi. Það er nákvæmlega sem tillagan gengur út á og þess vegna erum við líka bara ánað þessu sé vísa þannig inn og það sem þetta færi ennþá betur rýni og við erum bara mjög ánað með það, að gera. Hitt þá þetta að mér finnst bara, þetta svo fyndið vegna þess að alltaf þegar það að koma eitthvað nýtt í skólamálum, þá mætir alltaf hópur af fólki og það fyrir að tala svona svolítið eins og borgarfulltrúi Þórabjörg talaði. Að þetta væri einhvern hátt sko, einhver ógn við velferð barna að gera þetta svona en ekki á hinn veginn. Og það einhvern veginn, þú veist, þetta færi nú illa með börnin þroskarlega og svo framvegis og þetta bara, ég fekk svona endurlit þar sem maður var að lesa hvernig var að tala það þegar börn voru til að byrja með að fara á leikskóla og þá var þetta líka einhvern veginn alltaf svona sama veg sko. Þetta var ógna velferð þeirra, það var ekki lengur umsjá mæðra sinna og spáum í því ef að fólk hefði hlustað á það. Þannig að ég segi bara áfram gakk, prófum eitthvað nýtt, flott að þessi fari frekar í rýni og ég held að þetta reddist bara. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og forseti getur glatt borgarfulltrúin á því að sú sem hér stendur með nokkrar háskólagráður í félagsvísindum og einmitt vel lesin í þroskasálfræði þannig að þú ert ekki ein. En hér hefur einn ósk eftir að koma í andsvar og það Dóra Björt Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, úr því að ég var ávörpuð í ræðu borgarfulltrúans þá finnst mér ástæða til að svara. Hér var talað hrunið sem eins og það sé allt oft rætt hrunið og sé undarlegt að draga það inn í umræðu því að það sé kannski löngu liðin saga en mér finnst það eitt sýna hversu skammt við erum á veg komin þegar kemur á lærdóminum af hruninu sem við eigðum von þarna í stutta stund að yrði einhver til frambúðar. Nú síðast á tilkynntum nýjan forsætisráðherra sem fyrir, ég veit ekki hversu stuttur síðan neyddist til að segja af sér. Hrunið var sögulegur atburður á heimsvísu sem afhjúpaði ekki bara efnahagslegt gjaldþrot ríkisins heldur byggði það líka á siðferðislegu gjaldþroti heilbrigðar umræðuhefðar. Ísland best í heimi, við erum kannski komin svo langt á veg því miður. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari. Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir. Gjörðu svo vel. Til þess að svara þessu með hruniðið mitt, það er svolítið áhugavert að alltaf þegar Reykjavíkurborg þessi meirihluti að útskýra sín fjármál þá þeir eina sveitarfélagið sem er ennþá að biðjast afsökunar eða að reyna að útskýra hlutina út frá hruninu. Og það það sem ég að vísa í. Það einhvern veginn ótrúlega fyndið hvað allir aðrir í heiminum, öll önnur sveitarfélög hafa færst áfram. En einhvern veginn það alltaf bara þetta sveitarfélag hér sem rekið til mesta af flokkinum hérna sem Dóra Björt borgarfulltrúi Pírata í sem virðist einhvern veginn alltaf ekki geta komist upp úr áhrifum hrunsins. Að því sögðu þá það líka eitt sem ég
bara verða að segja, kemur mér sífellt á óvart en þetta er samt ekki lengur og það er það hversu sko Píratar í borgarstjórn eru frábrugðnir Pírötum á þingi á bara öllu leyti. Það er bara merkilegt hvað Píratar undir forystu Dóru Bjartar Guðjónsdóttur hér í borginni eru bara allt annar flokkur en Píratar á þingi. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það er kannski ekki svo skrítið að önnur sveitarfélög sem að meginþóra til eru rekin að þeim flokki sem bar mjög mikið til ábyrgð á hruninu, séu ekki mikið að tala hrunið eða áhrif þess eða hafi mikið áhuga á að draga þann sögubita upp úr körfunni. Við hér erum hins vegar ekki rekin af þessum sama flokki allavega í meirihluta, þannig að við kannski leyfum okkur að reyna að draga einhvern lærdóm á hruninu vegna þess að það er einfaldlega mikilvægt að gera það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Kæri forseti, það er sannarlega mikilvægt að draga lærdóm af hruninu og svo er líka bara mikilvægt að kunna halda áfram. Og hún talar hér borgarfulltrúinn Dóru Pírata að hún setur alla höfuðskuldin af hruninu og einn flokk, þetta er náttúrulega ekkert nýtt, þetta er ógeðslega ódýr pólitík, komandi bara frá ódýrum stjórnmálamanni, ætla ég að segja, með hvernig hún talar hérna í dag. Og það er bara líka þetta, vegna þess að við ætlum bara að bera saman hvernig borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur leyft sér að tala ef að segja bara í málinu Íslandsbanka og með við þá hluti sem að hún leggur blessun sinna yfir hér í þessum borgarstjórnarsal að þá bara verð ég að segja að þetta er eins innistæðulaust andsvar og fyrirfinnst. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að svara andsvar öðru sinni og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég hafði upphaflega ekki ætlað að blanda mig mikið í þessa umræðu en vil engu að síður gera að ég var svona hugsi og var að hlusta á umræðuna og leita að í raun beinum rökum út frá velferð barna, þroska og mikilvægi bæði leikskólans sem fyrsta skólastigsins en þessara mótunar ára og þau komu ekki. Ég hef áður nefnt það sem ræðustól og það er kannski eitthvað til að taka upp í forsætisnefnd. Hvaða kröfur við eigum að gera til sjálfra okkur þegar við erum að leggja til breytingar, róttækar breytingar eins og það að hrinda af stað tilraunaverkefni í 5 skólum með nokkur 100 börnum og prófa einhverja hugmynd sem við fáum í pólitíkinni í þeirra lífi í jafnvel 5 ár. Ef við værum að gefa einhverjum lyf eða prófa eitthvað svona úr mínu gamla fagi í læknisfræðinni, þá myndum við aldrei byrja á því að fara bara í tilraunaverkefni í 5 skólum og prófa að láta börnin þar taka eitthvað lyf í nokkur ár af því að við höfum heyrt að það væri frábært. Það væri gerað svona grundvallar kröfu til þess að einhver sem leiði slíkt til myndi að lágmarki draga saman rannsóknir lyfið eða áhrifin og kannski mismunandi rannsóknir en hér leyfum okkur svolítið bara að henda fram tilraunaverkefni og svo ef við erum svona með opinn faðminn og sanngjörn eins og við í meirihlutanum ætlum að vera í þessu máli og vísum þessu inn á skóla- og frístundasvið að þá setjum við fullt af okkar góðu fagfólki í vinnu í marga vikur, jafnvel marga mánuði, að reyna að finna einhvern botn í hugsunum á bak við þetta sem verið að leggja til eða korta sig yfir höfu góð hugmyndi eða jafnvel bara vond. Rökin sem telt fram 4 milljarða sparnaður, 4 milljarða sparnaður, það er talan sem nefnd og það er ekki vísað í neinar rannsóknir. Mér er alveg ljóst að hugmyndir eins og samtök atvinnulífsins hafa verið að vísa til í upphafi þessara aldar og frummælandi nefndi hér, hafa flogið fyrir og síðustu 25 ár í Bandaríkjunum, þá hefur verið vaxandi þróun í þá átt
að inn á leikskólastigið hefur verið myndaður raun þrýstingur á mælikvarða á getu, svona formlegra nám, ef þannig með orði komast, og það hefur verið mælt að leikskóla starfsfólki sjálft fór frá því í lok síðustu aldar og fram á miðjan síðasta áratug að hafa slíkt í huga að börn gætu kunnað að lesa eftir leikskólanámi í svona innan við 30% tilvika yfir 80% tilvika á ótrúlega stuttum tíma. Það sem er eins og áhugavert fyrir þessa umræðu og það að bara henda af stað einhver svona tilraunaverkefni að ýmsir hafa verið að spyrja krítískra spurninga varðandi þessa nálgun. Og í einu af mínu uppáhaldstímariti sem kemur út í Bandaríkjunum og heitir The Atlantic og mjög mörg ykkar sjálfsagt þekkja, var grein sem ég held ég áður nefnt í þessum sal, birt fyrir nokkrum árum, nánar tiltekið í upphaf árs 2016, sem heitir með leyfi forseta The New Preschool is Crushing Kids. Tilvitnun lýkur. Þar fjallað það hvernig þessi nýja hugsun leikskólastigið að auka innlögn á það að kunna stafina eða læra að lesa, auðveldi krökkum að standa þann mælikvarða sem verið að nota sem school ready. En svo snemma sem einu ári eftir að þau byrja síðan í grunnskóla, þá sýna mælingar, því hér greinilega verið að mæla allt, að þau ná minni námsárangri heldur en áður. Vegna þess sem bara leiðist og það að byrja of snemma á innlögn að vinna gegn markmiði sínu. Nú veit ég ekki allt þessar rannsóknir, en bara þetta og þessi upprifjun og þessari grein undirstrika fyrir mér að það til fullt af rannsóknum hvað skynsamlegt og hvað kannski bara alls ekki skynsamlegt. Og það sérstaklega tilfært í þessari grein að í Finnlandi, þar sem nú býsna góður lestrarárangur, að það ekki verið að reyna að kenna formlega lestur mikið fyrir 7 ára aldur. Ég byrjaði að spyrja, hvaða kröfur eigum við að gera til okkar sjálfra áður en við leggjum fram tillögur tilraunaverkefni varðandi börnin okkar, gefum upp væntingar lausn á leikskólamálum og 4 milljarða sparnað á ári. Og ég lendi á svolítið svipuðum stað og borgarfulltrúi Stefán Pálsson, sem finnst eiginlega við þyrftum að taka rækilega umræðu þær rannsóknir sem að hér voru nefndar hversu gjörsamlega misheppnað, hættulegt og vont verkefnið styttingu framhaldsskólans hefur reynst þessu samfélagi. Og nýja rannsóknir sýna þar sem að Gylfi Sóg og Tinna Laufey Ásgeirsdóttir í Háskóla Íslands fóru í gegnum að vinna einmitt gegn námsárangri á háskólastigi, gegn fjölda þreyttra eininga, gegn svona þeim hagkvæmni markmiðum sem voru nú svona upphaf og endir svolítið þeirrar umræðu, og þá í raun allt hitt tapið, minna félagslíf, meira óþarfa stress á samanþjöppuðum 3 árum og verri líðan á framhaldsskólaaldri, eitthvað sem að mætti bæta þar til viðbótar. Ef borgarfulltrúar vilja skoða svona kerfisbundna athugun á þessu, þá gerði Gergi Óskarsdóttir í samstarfi við fleiri býsna áhugaverða rannsókn í reykvísku skólaumhverfi sem birtist 2012 og fjallaði skil milli skólastiga og var þá bæði að fjalla skili milli leikskóla og grunnskóla og grunn- og framhaldsskóla. Og af þeirri skýrslu má ráða að þó að við skilgreinum leikskólann sem fyrsta skólastigið, að þá býsna mikill kennslufræðilegur munur milli síðasta bekks í leikskóla og fyrsta bekks í grunnskóla. Það er sérstakur kafli sem lýsir kennslunni í hvorum sig í þessu riti Gerðar Óskarsdóttur. Og mér fannst alltaf þetta skilja eftir spurninguna, verra eða betra að læra gegnum leik jafnvel upp í grunnskólan, því að þarna sést að
í leikskólanum allavega helmingur tímans eitthvað sem við getum kallað frjáls leikur og það töluvert í fyrsta bekk grunnskólans en samt töluvert minna eða undir 30% og mjög ólíkt eftir skólum. Og ég held að okkar tíma sé jafnvel betur varið í að setja okkur inn í það sem skrifað hefur verið þessi mál á íslensku, taka það inn og lyfta því upp að við eigum eitt framsagnasta og besta leikskólastig í heiminum vil ég fullyrða. Við vorum fyrsta landi til þess að færa nám leikskólakennara upp á háskólastig sem býsna merkilegt og mjög mikil fagþróun og mér finnst þeirri sýn og því mikla starfi og umræðum sem hafa átt sér stað það kannski ekki sýnd eðlileg virðing í þessari umræðu þegar þessi kennslufræðilegu þættir og hvað sýn við eigum að hafa á þroska og samskipti barna við fullorðið fólk á þessum aldri nánast ekki nefnt í þessu. Þetta eitthvað svona sparnaðamál, þetta eitthvað svona leikskólavandamál og svo bara hendi í eitt stykki tilraunaverkefni án þess svo mikið sem að fjalla þær rannsóknir og fræði sem að þó greinilega eru til. Og veit ég þó ekki nándar nærri allt það. En ég var heldur ekki að leggja til hérna eitthvað tilraunaverkefni fyrir nokkur 100 börn. Þannig að ég styð það að þessu verði vísað inn á skóla- og frístundasvið en vil bara gera þennan fyrirvara við þessi vinnubrögð að koma hérna með lítið grundaðar hugmyndir skellt fram án þess að reifa svona grundvallar rannsóknir á sama efni og þetta eru stór mál. Skólastarf fyrir nokkur 100 börn ekki bara einhver áhugaverð tilraun sem skemmtilegt verið að gera og eðlilegt að gera ráð fyrir að reddist að því við eigum svo gott fagfólk. Við verðum líka vera hluta af einhverju fagmennsku í að taka ákvarðanir námsumhverfi barna á öllum skólastigum í Reykjavík. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst gott að við séum að ræða leikskólamálin og reyndar skólamál á þessum forsendum, að við séum að kanna allar leiðir til þess að mæta væntingum, bæði skólastarf en líka væntingum foreldra. Ég hins vegar hef svona smá áhyggjur af samhenginu sem að þessi tillaga sett fram í. Í samstarfssáttmála þessa meirihluta segir við viljum að Reykjavíkurborg sé stýrt með hagsmuni barna að leiðarljósi og þess vegna undrast ég ekki ræðuna sem formaður borgarráðs hélt hérna áðan og fleiri reyndar hafa komið inn á hér að allar ákvarðanir sem við tökum varðandi börn þurfa að vera á þeirra forsendum og nú ég alls ekki mótfallin því að endurskoða leikskólastigið eða grunnskólastigið og við þurfum öll þessi kerfi mannanna verk og reyndar þá skrifaði samband íslenska sveitarfélaga undir yfirlýsingu með ríkisstjórninni á dögunum að fara í þá vinnu að endurskoða leikskólastigið með það að markmiði reyndar að brúa bilið, endurskoða lagaumgjörð leikskólastigsins en að sjálfsögðu þarf það að vera á forsendum barnanna og forsendum velferðar þeirra, farsældar þannig að þessi tillaga kemur hérna fram og hún berða dálítið með sér að hún eigi að tala inn í þann hóp sem að bíða, hóp foreldra sem að bíða eftir leikskólaplássi. Og nú veit ég að frumælandi hér hefur kannski ekki gert það að aðalatriði í sinni ræðu, en það þó það samhengi sem að við erum með núna
í umræðinni þessa dagana að það innritunin inn í leikskólana og sannarlega viljum við öll sýna frumkvæði og vera frjó í hugsun og leita allra leiða til þess að brúa bilið. En mér finnst skipta máli að við séum ekki að tefla fram hugmyndum bara til þess að ná svona athyglinni hjá þessum hópi með einhverjum töfralausnum. Þetta sjálfur sér ekki, held ég, sett fram sem einhverju töfralausn. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn sé alveg heill í því að vilja aðeins svona hreyfa við þessu kerfi. Og málsmeðferðartillagan hér frá meirihlutanum felur það í sér að við erum alveg tilbúin að skoða, við erum opin. En samhengið verður að vera bara raunsætt og heiðarlegt gagnvart foreldrunum í borginni. Það er svona ýmislegt í þessu sem að mætti vera að hnýta í að þetta tilraunaverkefni eigi að fara fram í þeim skólahverfum þar sem að leikskólavandinn er mestur. Við vitum það að það er ekkert endilega grunnskólarnir sem að geta tekið við börnunum í því sama hverfi. Það er bara helst ekkert endilega í hendur, þannig að það er svona ýmislegt við þetta sem þarf að skoða. En ég styð það að þessari tillögu verið vísað inn í skóla- og frístundaráð og fái þar bara faglega meðferð. Hér hafa margir reynsluboltar komið fram og vísað í skýrslur og vinnu sem hefur verið unnin á undanförnum árum og það er mikið til, en það er margt sem að má skoða upp á nýtt. Þannig að það er eitt sem að ég vil kannski koma að í þessu samhengi þegar við erum að ræða leikskólamál og málefni barna árið 2024. Þá skulum við reyna að hugsa börnin en ekki, ég veit að það var ekki ætlun borgarfulltrúans að láta þetta snúast hrunið eða einhverja slíkar deilur, en við erum bara með ótrúlega mikilvægan málaflokk. Hann er viðkvæmur, við erum í smá vanda með hann, okkur vantar starfsfólk inn í þennan geira. Mér fannst það áhugavert að oddviti Sjálfstæðisflokksins setti það hér á glæru og talaði það sérstaklega, og ég held ég fari sirka orðrétt með þegar borgarfulltrúinn sagði: við vitum öll að vandinn í leikskólakerfinu er mönnunin. Því að hér hafa alveg verið haldnar ræður það að það sé margt annað sem að við séum bara með ekki nægilega metnað í það að byggja upp eða gera við. Það er gott að fá það fram að við erum sammála það að flöskuhálsinn og stóra áskorunin er að búa til starfsumhverfi sem að laðar að starfsfólk, starfsumhverfi sem að heldur því í starfi í leikskólunum, þannig að við getum sinnt þessu af metnaði og krafti og mætt væntingum foreldranna í borginni, barnanna og skólafólks. En ég held að það verður bara spennandi að sjá hvernig þessi vinna, hvað hún leiðir af sér og vonandi ræðum við það bara aftur hér í borgarstjórn þegar fram líða stundir. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og við erum komin að loka þessara umræðu og umræðinu lýkur. Frummælandi Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka umræðuna hérna í dag. Það kemur kannski ekkert sérstaklega óvart að við fáum andstöðu frá vinstri flokkunum í salnum. Í einhverjum tilfellum upplifði ég að fólk hefði kannski ekki alveg kynnt sér tillöguna nógu vel eða kannski misskilið hana. Mér finnst stór pólitísk tíðindi í því að svona íhaldssemi flokkarnir, Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn og jafnvel flokkur fólksins séu þeir sem eru jákvæðastir fyrir því að fara í svona breytingar á skólakerfinu. Og eins og kollegi minn, borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson, sagði áðan, hvernig ætlum við að fara að því að gera nauðsynlegar breytingar eða ná framförum í skólakerfinu öðruvísi en að fara af stað með eitthvað svona verkefni. Hér hefur komið fram málsmeðferðartillaga. Auðvitað viljum alltaf helst að tillögur okkar séu afgreiddar á fundunum en við tökum þessu þó vel og tökum því fagnandi að málið fái svona eitthvað framgang. Eins og fram hefur komið þá byggir þessi tillaga á í rauninni stærri hugmynd í grunninn sem er þessi heildarendurskoðun leik- og grunnskólakerfisins
Nú þarf ég að venda kveðið mín í kross. Ragnhildur Alda, má ég biðja að rétta með blöðin mín sem er á borðinu, ég glemdi þeim. Það eru með svona áslutúspenna á. En við byggjum þetta á margvíslegum rökum og þetta er ekki einhver barbabrella eins og borgarfulltrúi Stefán Pálsson vildi meina. Við höfum nefnt rökin bara aukið samkeppnishæfi ungmenna sem að myndu þó útskrifast á sama tíma og ungmenni í samanburðarlöndum við 18 ára aldur. Ég skil reyndar líka vel umræðu hvort að stytting framhaldsskólans hafi verið misheppnuð og það er svo sem önnur umræða. Við nefndum líka mönnunarvanda leikskólana og þetta gæti verið innlegg í það. Það er ekki stóra málið og mér svolítið eins og sumir hérna inni hafi valið sér þessi rök sem við erum með sem eru mörg, valið sér svona einn móla á kassanum og ákveða að kasta þið fram að við byggjum þetta allt á einhverjum einum rökum, en þau eru mörg. Og jú, borgarstjóri nefndi að fagnaði því að ég hef nefnt hér mönnunarvandann. Hann er vissulega hluti af vanda leikskólana en það eru auðvitað margt annað eins og viðhaldsvandi og fleira. En sannarlega er mönnunarvandinn einn af stóru öngunum í þessu. Við nefndum fjárhagslegu forsendurnar líka og svo nefndum við faglegu rökin. Að kennsla fyrir leikskólans og aukin samfella milli skólastiga, allt geti þetta skipt máli og við getum náð betri árangur með þessum hætti. En það er alveg ljóst að skólakerfi okkar er vandi á höndum og mælingar hafa sýnt að árangur íslenskra grunnskólabarna er töluvert lakari en árangur annarra barna innan OECD og við höfum áhyggjur af því. Og svo erum við líka að horfa á kröfur samfélagsins á að leikskólavist hefjist við 12 mánaða aldur. Sú krafa er orðin enn háværari og á það að við brúum þetta önnunarbil. Umræðan styttingu grunnskólans, hún er minnst 20 til 30 ára gömul og það má þannig að þetta er ekkert eitthvað sem er nýtt að nálinni eða umræða sem hefur ekki átt sér stað lengur, yfir lengri tíma. En það eru svona nokkur rök sem ég langar að nefna til viðbótar sem hafa ekki verið nefnd og það er til að mynda það að í rauninni lengra nám er auðvitað ekki trygging fyrir meiri gæðum. Og samkvæmt upplýsingum frá Hagstofu Íslands þá hefur fjöldi kennsludaga á Íslandi haldist óbreyttur frá aldamótum að undanskildum verkfallsárum og eru skóladagar 180 ári hérlendis og þá þeir dagar sem börn eru ekki í skóla 185. Íslenski grunnskólanemar eru því nokkuð færri daga á ári í skólanum en jafnaldrar þeirra á Norðurlöndunum. Íslenskir nemendur eru þrátt fyrir þetta það bil jafn mikið í grunnskóla og jafnaldrar þeirra innan OECD í klukkustundum talið, þrátt fyrir að vera ári lengur að ljúka grunnskólagöngunni. Og það er mikill munur innan OECD á því hvað börn eru að ljúka sinni grunnskólagöngu á mörgum klukkustundum. Og ef við berum saman til dæmis Finnland við Danmörku, að þá eru finnsk börn að ljúka grunnskóla á 6.327 klukkustundum en dönsk börn á 10.960 klukkustundum. Og öll vitum við að við erum ofta að líta til Finnland sem hefur náð gríðarlega góðum árangri með sitt grunnskólakerfi, þrátt fyrir fáar kennslustundir. Þannig að lengra nám er ekki endilega trygging fyrir meiri gæðum. Við getum líka nefnt til dæmis hvað sumarfrí er langt hér á Íslandi og margar mælingar og rannsóknir hafa sýnt að börn missa jafnvel niður færni í svo löngu sumarfríi og við foreldrar þekkjum auðvitað hvernig það er að reyna að leysa úr því að finna börnunum eitthvað farveg því að sumarfrí barna og foreldra fer ekkert sérstaklega vel saman og það er ekkert endilega börnunum fyrir bestu. Þannig að það eru margar leiðir auðvitað til að mæta þessari tillögu og einn tillaga sem hefur verið nefnd til að bregðast við þessu er einmitt að lengja skólaárið. Og þannig getum við einhvern veginn náð fram þessari svona betri samfellu í skólastarfi. Tíma mínum er að ljúka og það er margt sem ég vildi segja, en við erum auðvitað stödd á ákveðnum tímamótum með skólakerfið okkar og eins og ég segi, við höfum ekki náð nægilega góðum niðurstöðum í svona samanburðarmælingum eins og PISA. Umönnunarbilið milli fæðingarorlofs og leikskóla og okkur er ekki að takast að brúa það og það er eitthvað sem við þurfum að gera og þetta er innlegg í þá umræðu, byggt á fjölmörgum rökum, við fögnum auðvitað því að málið fái þennan farveg. Skólakerfið okkar er lykil undirstaða auðvitað í okkar samfélagi og það eru allar forsendur við lýði til að gera ennþá betur og ég hef alltaf kallað eftir því og lengi að við sýnum miklu meiri metnað fyrir skólakerfið okkar og við getum verið í fremstu röð ef við ákveðum að gera það. Og stjórnmálamenn verða auðvitað að hafa hugrekki til að endurskoða opinber kerfi sem að þjóna ekki lengur fólki og kjarkinn til að ræða breytingar þegar breytinga er þörf. Umræðu er þá lokið, það var einn sem hafði óskað eftir að koma upp í andsvar og það er Andrea Helgadóttir, ekki satt. Gjörðu svo vel. Takk. Ég þakka Hildi Björnsdóttur fyrir þetta íhaldsglens en það er í sjálfu sér ekki mikið það er ekki óvanalegt að íhaldsmenn séu hrifnir af því að senda börnin snemma í kólunámundar.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörum lokið. Já. Þá erum við komin að máli 3. Já. Hvernig væri það? Hvernig væri nú kannski að afgreiða tillöguna? En ekki bara keyra áfram dagskrána. Mér sýnist við vera lögleg í salnum. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til skóla- og frístundaráðs. En það er sem sagt tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks tilraunaverkefni 5 ára bekki í grunnskóla. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefi merki. Og það er samþykkt með atkvæðum meirihlutans, Flokks fólksins og Sjálfstæðisflokks. Þeir sem á móti kunna vera eru engir, þar af leiðandi er þetta hjáseta hjá Vinstri grænum og sósíalistum. En þá má forseti halda áfram og keyra dagskrána áfram. Þá er hér tillaga mál númer 3 á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að borgin sjái skiptistöðuna í Mjódd. Frummælandi er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, byrja hérna á mynd sem að sýnir Mjóddina. Ég veit ekki hversu mörg ykkar hafið stigið þar inn fæti nýverið og hérna notið þjónustunar, réttara sagt þjónustu leysisins sem að þarna má finna. Nú, eins og er oft talað í borgarstjórn, á fundum borgarinnar og svona í málflutningi fulltrúa meirihlutans, þá mikil áhersla lögð á það að það þurfa að hafa hér góðar almenningssamgöngur, að það þurfa að hafa góða innviði og umgjörð í kringum þetta allt saman, að því að það sé jú svo mikilvægt og gott að geta treyst á þessar samgöngur, hvort sem það er fyrir okkur sjálf, fyrir umhverfið, og svona til að skapa betri byggð sem er ekki eingöngu byggð á notkun einkabíla og fjölgun þeirra. Og eins og ég læt fylgja þarna með úr markmiði græna plansins í umhverfis- og loftslagsmálum að þá er markmið Reykjavíkurborgar með leyfi forseta í fjárfestingu í samgönguinnviðum til 2030 er að hún verði á grænum og fjölbreyttum forsendum. Samgöngur í Reykjavík setja gangandi og hjólandi vegfarendur ásamt almenningssamgöngum í forgang og draga leið úr svifryki, loftmengun og hávaða. En hvernig birtist þessi forgangur og þessi áhersla á að almenningssamgöngur skuli vera í forgang, hvernig birtist þetta okkur? Hér er mynd sem er tekin á skiptistöðinni í Mjódd. Það eru 3 almenningssalerni þarna og þau hafa verið lokuð einhvern tíma og það blasir þarna við bilað og á ensku með leyfi forseta out of order. Síðast þegar ég fór þangað fyrir skömmu þá var þarna 1 salerni opið af 3 og það þurfti ekki að setja klink í gegnum hliðið sem er þarna. Það er búið að opna það og það þarf ekki lengur að greiða sig inn til þess að nota salerni. En það var þarna 1 salerni opið og þar blasti við ófögur sjón, rusl á víð og dreif á gólfinu þar og svona mikil ólykt. Þannig að já, þetta er ekki mjög svona notalegt að mæta þessu. Nú, hér eru nokkra myndir bara að sýna aðstöðuna sem að strætó blasir við strætófarþegum þegar þeir eru kannski að vilja sitja með póka úr búð og svona sitjast niður þegar beðið er eftir næsta vagni og það eru þarna nokkrir klappstólar, lítið borð, tímatöflurnar hafa svona verið prentaðar út og settar upp á vegginn, allt svona frekar hrörlegt og það er bara mjög óljóst að þetta er ekki beint aðstæða sem að öskrar á strætófarþegar herði verið velkomin. Við búum svo vel að þeim sem að treysta á strætó. Nú, hér læt ég fylgja með grein sem að birtist á Samstöðinni eftir konu sem heitir Sara Stef Hildar og hún er að tala þarna opnunartíma á skiptistöðinni
og í takt við líka landsbyggðarstrætó að það sé ekki búið að opna í rauninni Mjóddina á þeim tíma sem að strætó byrjar að aka svæðið og eins og við vitum að þá líka lokar áður en að meðan að strætó ennþá keyrandi götur borgarinnar. Þetta á líka við yfir vetrartímann, þannig þá þarf bara að gjöra svo vel að bíða úti í kulda. Borgin hefur verið þarna með utanaðkomandi aðila sem sá þjónustuna. Það gekk ekki vel og hefur leitað eftir nýjum rekstraraðila og það engin lending komin í það mál á meðan þá eiga strætófarþegar bara að sætta sig greinilega við þessa aðstöðu. Ef við skoðum hvert meginhlutverk strætó þá það með leyfi forseta að veita góða þjónustu á sviði almenningssamgangna með það að leiðarljósi að koma til móts við óskir og væntingar viðskiptavina. Stefna strætó að auka þjónustu og gæði til viðskiptavina sinna og efla almenningssamgöngur þannig að strætó verði fyrsti valkostur íbúa höfuðborgarsvæðisins í úrvinnu eða skóla og það gerir starfsfólk ánægð með gildi strætó, áreiðanleika, samvinnu og drifkraft að leiðarljósi. Ef við berum saman myndirnar sem við sáum áðan í takt við þennan texta þá augljóst að þarna fara hljóð og mynd ekki saman. Og við sósíalistar leggjum til að Reykjavíkurborg taki sjálf yfir rekstur á skiptistöðinni Mjódd að Þönglabakka 4. Opnunartími skiptistöðvarinnar verði svo sami og aksturstími vagnanna. Hún opni þegar akstur hefst á morgni og loki ekki fyrr en síðasti vagn hefur yfirgefið skiptistöðina. Og hún sé opin helgar á meðan vagnar eru í umferð. Tryggt verða að salerni skiptistöðvarinnar verði ávallt aðgengileg og gjaldfrjáls fyrir farþegastrætó sem fara svæðið á opnunartíma og aðstæðan verði gerð hlýleg og aðlaðandi og sniðin að þörfum strætó farþega. Umhverfis- og skipulagssviði verði falið að innleiða efni þessara tillögu í samvinnu við aðila innan borgarinnar sem á strætó notenda og það lagt til að kröfur eðlilega kostnaðarskiptingu verði sendar strætó BS og Vegagerðinni. Þannig að aðrir sem koma að starfseminni greiði eðlilegt þjónustugjald með rekstrinum en eins og við vitum þá þetta eins og stærsta stöð sem að strætófarþegar treysta á og það væntanlega farþegar að koma og það auðvitað nauðsynlegt að farþegar á höfuðborgarsvæðinu hafi góða aðstöð og stærstu skiptistöð þess. Þetta ekki fyrsta skipti sem tillaga að bæta aðstæður þarna lögð fram, enda þetta ekki í fyrsta skipti sem að borgarstjórn að hlaupa undan ábyrgð sinni í að bjóða upp á bara svona eðlilega aðstöðu sem að mætir bara þessum svona lágmarks viðmiðum sem við setjum okkur hvernig við viljum hafa svæði þar sem að við erum að leitast við að bjóða fólk velkomið. Svo verð ég að segja að í ljósi þess sem það hefur verið mikil umræða Mjóddina og skiptistöðina þá þykir mér sérkennilegt að sjá einhvern veginn umræðu hvernig aðrir rekstraraðilar, fasteigna eigendur á svæðinu sé ekki að standa sér nægilega vel og þá þurfum einhvern veginn svona betri Mjódd þegar það ekki hægt að leysa Mjóddina sem við erum með og sem við berum ábyrgð á. Bara svona í alvörunni, finnst okkur þetta í lagi, ef við ekki að gera eitthvað í þessu. Ef það leit í gangi að rekstraraðilum, þá þarf samt að gera þjónustuna og rýmið aðlaðandi þangað til að sá rekstraraðili kemur. Þetta ekki flókið. Við viljum væntanlega hafa góða aðstöðu fyrir þau sem að treysta á strætó, það okkar ábyrgð og svona þegar við erum að tala að við þurfum alltaf að laða fleiri að almenningssamgöngum, þá þetta ekki uppskrift sem líkleg til þess að virka. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúum sósíalista fyrir þessa tillögu og ekki skrítið að hún skuli vera flutt. Og ég bara satt að segja, ég eiginlega bara hissa á því að ég skuli ennþá geta orðið hissa á þessu máli. Það ríkir í rauninni pólitísk samstaða, hélt maður í borgarstjórn, að við eigum að hafa almenningssamgöngur í lagi og þá alla þætti almenningssamgangna. Þetta kerfi, strætókerfið okkar, það eins og önnur kerfi, það samanstendur af ýmsum hlekkjum og þeir þurfa helst allir að vera í lagi til að kerfið eigi að virka. Og einn hlekkurinn þjónusta við farþega sem þetta mál sem alltaf má bæta en þessi málefni sem við getum sagt svona biðskýli og skiptistöðvar hefur ekki verið í nógu góðu lagi. Það er að minnsta kosti ljóst að þennan þátt má bæta mjög mikið. Og þegar maður ræðir við farþega og skoðar síður þeirra á Facebook þá sér maður að þetta þetta málefni sem menn velta fyrir sér. Alveg eins og við hljótum að velta því fyrir okkur bara þegar við notum einhvers konar almenningssamgöngur, hvort það eru flugvélar eða rútur eða annað, þá viljum við þetta að manni líði sæmilega þann tíma sem að þarf óhjákvæmilega að bíða eftir farinu. Og vægast sagt þá hefur þetta ekki verið í lagi í skiptistöðinni í mörg undanfarin ár. Og það ótrúlegt að þetta að nálgast áratug sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur vakið athygli á málinu. Það gerðum við fyrst árið 2016, lögðum þá fram tillögu, höfum flutt margar tillögur síðan, en þeim hefur alltaf verið vísað út í hafsauga, svæfðar eða feldar af þeim meirihlutum sem hér hafa ráðið. Og maður veltir fyrir sig hverjum að kenna, hvort það sé bara almennt áhugaleysi, einhvers konar kæruleysi, skeytingaleysi, eða bara meðvituð stefna það að láta þjónustu strætó drabbast niður eða gera ekki mikið til að bæta hana með að beðið eftir fixit ídegunni borgarlínunni sem alltaf að bæta þó enginn viti hvernig. Og lýsingin og myndirnar sem tillöguflytjandi brá hér upp, þær tala sínu máli. Þær breytingar og þær umbætur sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt til á skiptistöðinni í sjálfu sér ekki flóknar. Svona í meginatriðum þá snúast þær kvöldopnun, að biðstofan verði opin farþegum á kvöldin á meðan strætisvagnar ganga. Lengi vel var stöðin bara opin til klukkan 18, þráttur að strætó gengi allt kvöldið og skilgreindur annar tími væri til klukkan 19. Það hefur aðeins lagast skilst mér skilst að það sé allur gangur að núna hversu lengi hún sé opin, en hún sé þó opin eitthvað fram á kvöld en samt ekki svo lengi, ekki eins lengi á strætisvagnar ganga. Atriði númer 2 að gæsla eða umsjón með biðsalnum verið aukin og salernisþrifinu komið í lag, þeim mjög ábótavant núna og auðvitað og þetta verður ekki gert með annarri hendi, auðvitað þarf einhver aðili að vera ábyrgur fyrir því að salurinn sé í lagi, bæði þarna sé gæsla ef á þarf að halda og þrifin sé í lagi. Þetta er ekki svona starfsemi sem bara hægt að opna á morgnana og loka á kvöldin og sinna ekki þess á milli. Og síðan í þriðja lagi að húsbúnaðurinn verið bættur, að ég held að síðast þegar við fluttum tillöguna, það voru mörg sæti þarna, en það þurfti að fjölga þeim og ýmis voru í ólagi og einnig biðsalurinn gerður hlýlegri með uppsetningu listaverka, en það sem hefur gerst eins og tillöguflytjandi rakti að alls konar húsgögn sem voru þarna, sem voru reynda mörg í ólagi, þau voru tekin og það virðist ekkert hafa komið í staðinn, þannig að þarna er mjög fátæklegur húsbúnaður. Við Sjálfstæðismenn höfum reynt að fylgja málinu eftir í nefndum á rám borgarinnar og undanförnu bæði í borgarráði og svo í umhverfis- og skipulagsráði. Og núna bara í mars þá lögðum við síðast fram fyrirspurn í umhverfis- og skipulagsráði þar sem við óskuðum eftir upplýsingum framvindu mála við umbætur á skiptistöðinni.
En það eru núna 9 mánuðir síðan borgarráð samþykkti að auglýsa eftir rekstraraðilum að skiptistöðinni og við Sjálfstæðismenn studdum það í vonum að það er bætt úr. Það skiptir ekki öllu máli í okkar huga hvort að borgin sér þjónustuna eða hvort henni útýst, hvort að einkaaðilar taki það að sér fyrir okkur, bara þetta sé í lagi. Það þarf að halda utan um þetta, það þarf að afgera þessu, það þarf að hafa þetta í lagi. Bara ef maður gerir sér ferð sem borgarfulltrúi getur gert svona milli biðstöða í borginni sem sinna sambærilegri þjónustu, þá getum við nefnt bara til samanburðar, við getum nefnt Hlemm, við getum nefnt BSI, við getum nefnt farþegaafgreiðsluna á Reykjavíkurflugvelli og aðra biðstöð rútufyrirtækis sem við Holtagarða, ef man rétt. Við sjáum að þessir aðilar, þeir hafa yfirleitt bara sína aðstöðu í lagi og klósettin þar eru þrifin, en því miður þá er þetta til skammar hjá borginni. Og það vaknaði von þarna síðasta sumar í júlí að þetta færi nú batnandi þar sem þetta er boðið út, en það hefur verið stekt að hafa gerst síðan. Og 12. mars þá var ég hérna á ferðinni og þá eins og tillöguflytjandi lýsti, það voru bara 2 af 3 salernum það var bara 1 af 3 salernum stöðvarinnar opið, 2 voru lokuð. Verslunin, smáverslun sem var hana, einnig lokuð. Og húsbúnaður skiptistöðvarinnar, hann samanstóð af 7 klappstólum og 3 smáborðum. Og þetta næri auðvitað ekki nokkru átt og er því miður þegar að svona atriðir í lagi sem er ekki mikið mál að hafa í lagi, sem er ásigkomulag fjölförnustu skiptistöðvar landsins, þá sýnir það auðvitað ekkert annað en áhugaleysi borgaryfirvalda, tala nú ekki þar sem þetta mál hefur trekk í trekk verið tekið hingað inn í borgarstjórn með tillöguflutningi, með umræðum, með fyrirspurnum og ég veit ekki hvað og hvað. Og ég trúi ekki öðru en því en núverandi borgarstjóri, hann vilji hafa hlut eins og þessa í lagi. Ég held að búi nú ekki hérna langt frá og því hæg heimatökin og vil hvetja borgarstjóra til þess að kippa þessi lag. Eins og ég segi, það er ekki aðalmálið hvaða aðferði notum við að koma í þessi lag. Þetta þarf bara að vera í lagi fyrir okkar farþega, fyrir okkar viðskiptavini. Tala ekki ef okkur þykist alvaran við því að efla almennir samgöngur. Þannig að ég vil hvetja borgarstjóra til dáða og spyrja hvort að hann hafi gert eitthvað eða hyggist gera eitthvað til að koma þessi lag. Þannig að þetta mál er komið á 9. ár hér í borgarkerfinu með alls konar tillöguflutningi, fleiri en eins flokks. Það er komið tími til að gera eitthvað í málinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, næst tekur til mál Stóra Björt Guðjónsdóttir. Út með andsvar, afsakið. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það er borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég hef tekið eftir þessum tillöguflutningi borgarfulltrúans sér ítrekkað í borgarstjórn. Hann hefur hins vegar alveg verið upplýstur það að við erum búin að vera að auglýsa þetta rými í rekstur eftir að sá sem var þarna síðastur hætti eftir að hann stóð ekki við það samkomulag sem við varum og við höfum bara verið mjög metnaðarfull í því að reyna að koma aðstöðunni þarna í lag. Við erum fullkomlega meðvituð þetta ástandið þarna og það er ekki eins og við viljum hafa það. Það er rétt, ég býð þarna og börnin mín taka strætó þarna hverjum degi, þannig ég er bara mjög meðvitaður það hvernig staðan er. Við erum núna í viðræðum við 2 aðila að bæta aðstöðuna. Við höfum líka verið að reyna að gera þetta huggulegri rekstrarbita til þess að taka með því að auka svæði sem við getum leigt út og vonandi ganga samningar saman við þessa aðila og þetta komist í betra lag þannig við getum bætt þjónustuna fyrir farþegana á þessu svæði. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið. Ég upplifi hins vegar smá svona déjà vu hérna því að þetta eru, eins og ég rakti hér, það eru rúmlega 8 ár síðan við tókum þetta málu fyrst
og svörin hafa alltaf verið eitthvað svipuð. Menn segjast hafa mikið áhuga að leysa málin, það sé verið að tala við ykkur á rekstraraðila, það sé verið að hugsa að bjóða þetta út og hitt og þetta og það hefur verið reynt, þetta hefur ekki gefist vel. Þannig að, og ég segi sko, það var samþykkt í borgarráði í júlí að fara með þetta í útboð sem átti að bæta allt. En það eru 9 mánuðir síðan og ekkert hefur gerst. Væntanlega eitthvað tíma full reynt hvort að borgin getur fengið, hvort þetta séð álítið eitthvað bjóði í þetta eða hvort að menn endur skoði viðskiptamódelið. Nú ef að það bara enn einu sinni gengur ekki að fá góðan rekstraraðila til að hafa til lagi, þá auðvitað kemur að því að borgin verði að taka þetta til sín sjálf eins og var raunin með rekstur skiptistöða áratugum saman. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvara og veitir þá andsvara sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, staðan þessu, það búið að vera, að hafa staðið yfir lagfæringar núna undanfarið. Bæta við stólum og bekkjum og gera þetta vistlegra og það stendur til að opna sjoppu þarna í biðsalnum og núverandi kostnaður eru sko nokkrar milljónir á mánuði við að halda þess úti. Ef að við myndum taka yfir þennan rekstur alfarið og lengja opnunartíman og fleira, þá myndi hann margfaldast kostnaðurinn. Ég trúi ekki öðru en að Sjálfstæðisflokkurinn vilji frekar leita markaðsleiða til þess að efla bæði rekstur þarna og auka þjónustuna og vera þarna með aðila sem hafa hagað í að hafa þetta vislegt og gott fyrir farþega. Ég held að það sé betri leið heldur en að við tökum þetta yfir. Að sjálfsögðu, ef það gengur alls ekki og þetta heldur svona áfram, þá verðum við að fara að skoða það. Af því að við verðum að tryggja þarna góða aðstöðu. En það ekki fullreynt og vonandi nást samningar það að efla þarna aðstöðuna. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarari sinni og svarar þá andsvarari sinni Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, takk fyrir þetta borgarstjóri. Auðvitað viljum við leysa málin á eins hagkvæman hátt og kostur og alveg frábært ef við fáum þarna ábyrgan einkaaðila sem tilbúin að standa að þjónustu þetta með metnaðarfullum hætti og tala ekki þrifum. En þetta var boðið út í sumar, síðasta sumar eða haustskilst mér. Ég bara veit ekki, komu mörg tilboð og verið að semja á grundvelli þeirra? Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvarum lokið. Þannig að það nú ekki hefð fyrir því að spyrja spurninga ef ekki hægt að svara. En forseti nú eiginlega alveg þess fullviss að næsti borgarfulltrúi sem á mælendaskrá gæti kannski aðeins komið inn á það. En á mælendaskrá næst Dóra Björt Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka fyrir áhuga á aðgengi að skiptistöðinni í Mjódd og áhersluna sem að í þessi tillögu kemur fram í þessari tillögu og ég bara fagna allri umfjöllun þetta og bara þetta hið besta mál og mikilvægt að bregðast við. Aðgengi að þessari skiptistöð og góðri aðstöðu fyrir farþega í Mjódd sannarlega mikilvægt og snýst það aðgengi að góðum almenningssamgöngum. Því miður hefur verið úrbóta þörf í þessu samhengi eins og nefnt hefur verið hér í dag. En það verið að vinna að því að bæta úr þessu og það hefur verið brugðist við nú þegar að einhverju leyti og verið að huga því að tryggja betri þjónustu þarna til frambúðar og festa í sessi. Við höfum verið að leita að samstarfsaðila þessi verkefni en tímabundið höfum við nú ráðist í það að fá aðila til þess að halda utanum þetta fyrir okkar hönd til þess að mæta strax meðal annars þessum punktum sem framkoma í tillögunni. Salur og salerni með því tryggt að því aðgengi allan daginn. Tekið hefur verið betur utanum þrif og öryggisgæslu og undanfarið hefur verið unnið að því að lagfæra húsnæði til að gera eins og komið fram vistlegra. Fjölga stólum, fjölga bekkjum og ýmislegt í því samhengi.
Svo ájú að opna sjoppu þarna aftur í biðsalnum og að sama skapi eru þarna auðvitað hefðbundin biðskýli með bekkjum og þar eru farþegar með skjól frá veðri og vindum eins og öðrum biðstöðum meðan beðið eftir vagni. En að sama skapi erum við í viðræðum reksturinn til lengri tíma og höfum þessar þjónustu kvaðir sem skilyrði í því. Þannig að ég bara tek alveg undir það að þetta hefur alls ekki verið nægilega gott og það bæði búið að bæta þetta að hluta til og unnið að varanlegri lausn sömuleiðis. Í þess vegna ætla ég að leggja til að tillögunni verði vísað frá. Þar sem þetta þegar í skýrum farvegi. Takk. Og borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, lagt til að hálfu Sósíalistaflokksins að Reykjavíkurborg taki yfir rekstur á skiptistöðinni í Mjódd. Flokkur fólksins styður þessa tillögu vegna þess að lengi hefur verið ljóst að aðstaða strætisvagna farþega í Mjódd algjörlega óviðunandi. Flokkur fólksins studdi tillögu meirihlutans á sínum tíma að finna ábyrgan rekstraraðila til að reka skiptistöðina. Það hefur ekki gengið og því þarf að leita annarra lausna. Ófremdar ástand hefur ríkt í skiptistöðinni í Mjóddinni. Opnunartími hennar verður, eins og hefur komið fram hérna áður, að vera sá sami og aksturstími vagnanna. Mikilvægt að farþegar hafi ávallt skjól frá veðri og vindum á meðan beðið eftir vagni, sérstaklega á Íslandi. Huga þarf einnig mun betur að þrefum salerna og á staðinu verður að vera öryggisvörður á vakt líklegast. Einnig þarf að stórbæta upplýsingagjöf á staðnum og taka sérstakt tillit til þeirra sem ekki tala íslensku. Það í raun óskiljanlegt að Reykjavíkurborg hafi leyft þessu ófremdar ástandi að viðgangast eins lengi og raun ber vitni. Tillögur til úrbóta hafa einfaldlega verið og máttlausar til þess hingað til, virðist vera. Ég man eftir því að komin fyrsta borgarstjórnarfund, það verið hvað rúmt ár síðan að hvað það var, ég man það ekki eins. En allavega að þá man ég eftir þessu máli einmitt á dagskrá. Og þetta svona déjà vu fyrir mig, þessi tími, déjà vu fyrir Kjartan Magnússon, 10 ára eða 8 ára eða hvað það var sem hann sagði, að hérna enn sama ófremdar ástandið í skiptistöðinni og ég að velta því fyrir mig, getur fyrstalega þarf að koma einhverjum möblum inn í stöðuna. Þetta náttúrulega samanber myndirnar sem voru sýndar hérna uppi að þá þetta nú ekki voðalega kósí biðsalur fyrir fólk. Síðast þegar umræðan var þá var umræðan að þá leið að hún var beinlínis hættuleg börnum. Það voru brotnir stólar, eitthvað járnaldar allt sem hékk glamrandi einhvers staðar. Þannig að ég ætla að vona að það hafi farið í lagarlaðana. En svo má líka, það gleður mig að heyra að það komi sjoppa hérna aftur. Það vantar nefnilega oft kannski hérna á Íslandi svona, það vantar, ég segi ekki skemmtilega heiti, það vantar eitthvað meira en bara strætóbekkin sko. Það mætti vera einhver aðstæðan inni, ég segi ekki sölubásar eða matöll eða eitthvað slíkt sem myndi jafnvel fylla þá plásið en það mætti vera eitthvað meira. Kannski þarf að taka 5 ára bekkjarkonseptið með skapandi hugsun í leik og velta þessu eitthvað áfram og reyna að fá eitthvað hugmyndavinnu í gang með hvað mögulega væri hægt að koma inn í þannig biðsal til þess að fólk myndi líða vel þar og geti jafnvel sitið rólegt og beðið eftir næsta vagni. En það er nú örugglega 20 ár síðan tók strætó síðast, það er ljótt að segja frá því, en það man ég eftir því einmitt að þarna á þessari stöð að þá var, ef maður mista af einu vagni, þá horfði maður eftir öllum vögnunum í rönunni í bæjum, þetta býði hálftíma á eftir sko. Ég vona að áætlunin hafi allan að breysta eitthvað síðan þá, en það er alveg frumskilyrði að fólk geti þá beðið af sér staðið þessi veður og vind þegar það er að bíða til strætó. En kannski, svo ég að velta fyrir mér varðandi borgarlínuna, sko, ef að þetta er raunveruleikinn í strætó núna, sem er svona litla borgarlínan, það er strætó, Reykjavíkurborgar eða höfuðborgarsvæðisins, hvernig verður þetta þá þegar borgarlínan kemur? Verður það hálffullir vagnar eða verður þetta lokað eða hvað? Hver er hugsun á bak við það? En það verður allan að koma til einhvers konar hugmynd að vinna varðandi biðstofuna hérna, hvort það verður boðið út eða
eða hvað það er. Kannski má búa til einhvern pening í leiðinni, ég veit ekki, en það leigja pláss eða eitthvað annað. En allan þarf að gera eitthvað róttækt í þessu máli. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og ágætu áheyrendur. Já, ég ætlaði nú kannski bara rétt að koma inn á það að það skiptir auðvitað miklu máli að Mjóddin sé í lagi. Þetta stærsta stoppistöðin í strætókerfinu eins og ég skil það. Og þjónar bara mjög stórum hverfum þarna allt í kringum sig. Við höfum, eins og Dóra Björt borgarfulltrúi kom aðeins inn á, ekki verið sátt við það sem við fengum út úr síðasta þjónustusamningi og enda hefur því sambandi verið sagt upp og nú erum við í viðræðum að leita að öðrum rekstraraðilum. Í millitíðinni þetta rekið af borginni beinlínis og já, ég allavega vongóð það að við komumst í eitthvað gott samkomulag. Ef að það næst ekki, þá verðum við að reka þetta áfram innan hús í eitthvað tíma með við erum að gera upp svæðið og svona. Það eru til peningar fyrir því að fara í ákveðnar umbætur á Mjóddinni sjálfri eða umhverfinu, en það svona akkurat núna betra að sjá hvað kemur út úr þessum samræðum við aðila sem gætu haft áhuga á að koma inn í reksturinn, því að það væri þá skynsamlegra ef að úrbæturnar væru að einhverju leyti með það í huga hvað virkar fyrir þá ef að þeir vilja koma inn, að frekar heldur en við byrjum á einhverju sem myndi þá kannski fæla þá frá, meðan að samtalið í miðjum gangi. En vissulega þá verður að bæði bæta aðstöðu og umhverfið þarna og að passa bara að reksturinn sé í góðu lagi og þannig að fólk og sérstaklega bara börn og unglingar upplifi sig velkomin þarna inni og þetta sé allavega einhvers konar áningarstaður, ekki bara stoppistöð. Mér finnst það skipta mjög miklu máli. En auðvitað eigum við að gera þetta á þann hátt sem að skynsamlegastur fyrir borgina og ef að það áhugi á að vera með rekstur þarna sem á forsendum sem við getum verið ánægð með, þá eigum við fyrst að fara þá leið og ég get ekki tekið undir að við ættum einhvern veginn að drífa okkur hér fast ákveðið að sé bara rekið að borginni punktur og basta með að við erum ekki búin að sjá hvað kemur út úr þessu samtali. Og ég held að jafnvel þó að þessi samtöl sem í gangi núna falli upp fyrir, þá myndum við í besta falli eða í versta falli taka upp til skemmri tíma eða einhvern ákveðin tíma að vera með rekstur á þessu sjálf þar til að við teljum að það sé búið að bæta umhverfið nóg eða þétta nóg mikið í kring eða hvað sem það væri til þess að gera aðra tilraun á útboði. En akkurat núna ég vongóð og bara svona, með við það sem ég veit tel ég að við getum náð einhverju lendingu með rekstur þarna. En ef ekki, þá augljóslega verðum við að gera þetta vel sjálf og við ekki bara sjá hvað kemur út úr því. Ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls. Nú þetta mál sósíalista og hefð fyrir því að Frumalandi fái að loka máli ef þess óskað, en ég sé að Frumalandi kemst ekki í það. Þannig að þá göngum við til atkvæða. Forseta hefur borist málsmeðferð það að vísa málinu frá og við hringjum inn. Mér sýnist við vera fullmönnuð fyrir atkvæðagreiðslu. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga í varðandi tillögu 3 sem þá tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að borgin sjái skiptistöðuna Mjódd. Sú málsmeðferðartillaga hljóðar upp á að tillögunni sé vísað frá á þeim rökum að verið sé að vinna í málinu nú þegar og framgangur sé.
Þeir sem eru samþykkir þeirri málsmeðferðartillögu vinsamlega skrifið merki. Og það er meirihlutinn, þeir sem að móti kunna vera. Og þeir sem eru á móti það Flokkur fólksins, Vinstri grænir, Sósíalistar og Sjálfstæðisflokkur en málsmeðferðartillagan er samþykkt. Þá erum við komin að máli númer 4 á dagskrá borgarstjórnar í dag og það er umræðan tækifæri sem felast í innleiðingu gjaldfrjálsra skólamáltíða í grunnskólum Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna og frummælandi í málinu er Stefán Pálsson, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Á dögunum þá voru gríðarlega merkilegir kjarasamningar samþykktir á vinnumarkaði undir styrkri forystu Katrínar Jakobsdóttur, fráfarandi forsætisráðherra og afburðamanneskju í íslenskum stjórnmálum. Samningar þessir eru til langs tíma, þeir stuðla að kjarajöfnun líkt og aðrir stórir samningar hafa gert í stjórnartíð þessari ríkisstjórnar og gefa góðar vonir að unnt verði að halda aftur af verðbólgu og vaxtastigi í landinu, öllum almenningi til mikilla heilla. Aðkoma hins opinbera til að greiða fyrir samningunum var með ýmsum hætti. Eitt af því sem sérstaka athygli hefur vakið er stórmerkilegt tilraunaverkefni í samvinnu við sveitarfélögin í landinu sem felur í sér endurgjaldslausa skólamáltíðir næstu 4 árin. Hér eru margar flugur slegnar í einu höggi. Endurgjaldslausar skólamáltíðir eru gamalt baráttumál minnar hreyfingar Vinstri grænna en eru þær félagsleg jöfnunaraðgerð. Þær eru menntamál, þær eru umhverfis- og loftslagsmál. Markmið þessarar umræðu sem við í Vinstri grænum köllum eftir hér í dag er einmitt að tryggja að Reykjavíkurborg muni nýta þetta merkilega tækifæri sem kjarasamningarnir gefa okkur til hins ítrasta. Við eigum að nota það til þess að innleiða nýja nálgun í skólunum okkar varðandi samband okkar við mat. Ég tel rétt að við notum tækifærið og einsetjum okkur að útvíkka hlutverk matmálstíma í skólum með þeim hætti að hann verði gagnvirkur hluti af námi þar sem að nemendur fræðast mat og mataræði í samræmi við markmið aðalnámskrár grunnskóla í heimilisfræði. Sé vel á málum haldið, styðja skólamáltíðir við námsárangur barna, næringu, heilsu og almenna vellíðan. Þannig verður matur sem borðaður í skólanum ekki einungis mikilvægur næringar og orkugjafi, heldur einnig hluti af sjálfbærnikennslu, næringafræði og lífsleikni. Holl og góð næring er grunnþáttur í þroska barna og ungmenna og mikilvæg fyrir vöxt þeirra og þroska. Matarmenning og viðhorf til matar mótast einnig í grundvallaratriðum á skólaaldri. Of algengt er að börn þrói með sér slæmt samband við mat sem getur leitt til alvarlegra og langvinnra veikinda sem einkennast af truflunum á mataræði og eru samspil líkamlegra, félagslegra og sálrænna þátta. Í formi átröskana eða ofþyngdar svo dæmi sé tekið. Offita barna hefur aukist allan heim á undanförnum áratugum og er nú orðið alvarlegt heilbrigðisvandamál. Sjálfbærni er einn af grunnþáttum menntunar samkvæmt aðalnámskrá. Menntun til sjálfbærni miðar að því að gera fólki kleift að takast á við viðfangsefni sem að lúta samspili umhverfis, félagslegra þátta og efnahags í þróun samfélags. Matmálstíma með hollum og næringaríkum mat má nota sem undirstöðu í kennsluefni sjálfbærni, svo sem það hvaðan maturinn kemur, hvernig hann er ræktaður, hvernig vinna má gegn matarsóun og nýta afganga í moltugerð. Upplýsingar framleiðslu og matarsóun eru mikilvægur þáttur í bættum matarvenjum og umgengni við mat og matvæli. Þannig má auka þekkingu nemenda og meðvitund áhrif daglegra neyslu tiltekinna fæðutegunda, neyslu mynstur, uppruna matvæla, aðfangakeðjuna, heilnæmi og næringarinnihald matar. En þetta eru lykilþættir í að móta ábyrga neytendur framtíðarinnar ásamt því að kenna börnum að huga að heilsu sinni til langframa. Á dögunum fluttu nokkrir þingmenn Vinstri grænna þingsályktunartillögu þetta sama málefni með afar ítarlegri greinargerð sem að meðal annars var höfð til hliðsjónar í ræðu þessari. Það er bent á fjölda skemmtilegra og vel heppnara verkefna á þessu sviði, bæði hér innanlands sem á hinum Norðurlandinu. Í grunnskólanum á Grenivík hafa til dæmis ákveðin átaksverkefni sem varða matarsóun verið unnin í tengslum við grænfánaverkefnið. Þannig hafa matarafgangar verið vigtaðir efnt til keppni milli hópa að leyfa sem minnstum mat, samhliða umræðum við nemendur áhrif matarsóunar, loftslagsáhrif og kostnað sem það hefur í för með sér. Djúpivogur sömuleiðis hefur nokkurt skeið verið aðil og ég sé
fulltrúar Framsóknarflokksins hér inni sperra eyrun þegar þeir heyra getið alla þessa ágætu staði út á landi sem geta verið fyrirmynd okkar hérna á mölinni. Djúpivogur hefur nokkurt skeið verið aðili að Sitthvangshreyfingunni, þar sem megin áhersla er lögð á að auka lífsgæði fólks með hæglátu og friðsælu hversdagslífi. Aftur gleðjast Framsóknarmenn. Samfélög sem taka þátt í Sitthvangshreyfingunni leggja áherslu á ósvikna framleiðslu, heilnæman mat, heillandi handverkshefðir og umhverfisvernd. Í Djúpavogsskóla fá nemendur fræðslu staðbundna matarmenningu og hvað megi matbúa úr því sem vex í nærumhverfinu. Svona mætti lengi telja. Í Finnlandi, og það nú kannski svona fyrirheitna landið í þessum fræðum öllum saman, fá allir nemendur frá leikskólum og upp í framhaldsskóla næringaríka máltíð á hverjum degi sér að kostnaðarlausu. Ávinningur á skólamat og tengingu matar við menntun og nám hefur fengið almenna viðurkenningu þar í landi. Skólamáltíðir styðja við námsárangur barna, næring og heilsu og menntun hefur alla tíð verið talin mikilvægur hluti af velgengni finnsku þjóðarinnar og eru ókeypis máltíðir órjúfanlegur hluti þess. Jafnt aðgengi að menntun og ókeypis skólamáltíðir skipa stóran sess í að efla hagvöxt og gera Finnland að þekkingarsamfélagi. Finnar líta á ókeypis menntun og ókeypis skólamáltíðir sem fjárfestingu mannauði sem stuðla jöfnum tækifærum fyrir öll finnsk börn. Frá árinu 2004 hafa skólamáltíðir verið hluti af aðalnámskrá skóla sem gerir skólamáltíðir hluta almennu námi. Auk þess að fá næringaríka máltíð á hverjum skóladegi öðlast nemendur matartengda þekking og færni, læra hollt mataræði, matarmenningu og fá tækifæri til að fræðast umhverfisáhrif matvæla. Á sama tíma læra þau staðbundin matvæli og matarmenningu, staðbundna námskrár og árlegar skólaáætlanir tilgreina meginreglur skipan matartíma og markmið fyrir skólamáltíðir. Finnar taka sinn mat mjög alvarlega. Markmiðin fela einnig í sér fræðslu tengda skólamat heilsu, næring og borðsiði. Skólamáltíðin á að dekka 30% af daglegri orkuþörf nemenda. Skólamáltíð samkvæmt matvælaráði finnsku matvælastofnunarinnar ætti að innihalda heitan rétt, drykk, salat, brauð og álegg. Skólamáltíðakerfið byggist á samvinnu og trausti, ráðuneyti og stofnanir veita fjármagn og sveitarfélög sjá innkaup og þjónustu. Það ósk okkar við Vinstri grænum að þegar að ráðist verður í gjaldfrjálsa skólamáltíðaverkefnið að þá verði það ekki nálgast eins og tímabundi niðurgreiðsla á rekstrakostnaðinum við annars óbreytt mötuneyti í grunnskólunum okkar. Heldur eigum við að sjá þetta sem raunverulegt tækifæri til að nálgast fyrirbærið skólamáltíðir upp á nýtt. Það getur kallað á gerð kennsluefnis fyrir börn og skólastarfsmenn. Það getur kallað á breytingar á húsnæði, þar sem ekki lengur litið á matsalinn sem rými fyrir ungviði til að rífa í sig kostin eins og hungraðir úlfar áður en hlaupið út eða sögt sér hún í símann, heldur sem kennslurými. Rýmið þar sem matast í rólegheitunum og þar sem nemendur hafa færi á að koma að sem allra flestum þáttum í matagerðinni, framreiðslunni og förgun úrgangsins. Ef vel að verki staðið gæti þetta orðið stórkostleg og dýrmæt viðbót við skólakerfið okkar. Látum ekki þetta tækifæri úr greipum okkar ganga. Þá hefur Stefán Pálsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrái Árelja Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Ég var ekki alveg viss hvert borgarfulltrúi Stefán Pálsson myndi fara með þessa ræðu og þetta var mikil eldræða sem eins og hans von og vísa, borgarfulltrúa Stefáns Pálssonar, þá var þannig hún uppfull af allskyns fróðleikum það hvernig skólakerfi fara með mat og matarhefðir og sérstaklega náttúrulega erum við Framsóknarmenn eins og þú bentir á hrifin að við þegar þú tekur dæmi landsbyggðina þér til stuðnings eða máliðinu til stuðnings. Kemur samt sem áður töluvert og óvart vegna þess að það hefur nú verið háttur Vinstri grænna hér, hefur mér fundist að vera vel upplýst en bara sem sagt við erum í okkar skólakerfi að kenna matreiðslu og
nemendur eiga að fá kennslu í því og læra matreiðslu í öllum skólum Reykjavíkurborgar. Mötuneyti í skólum Reykjavíkurborgar einkennast nú ekki endilega af ykkur úlfúð og látum. Við erum með tvenns konar kerfi nú þegar þar sem annars vegar matráður og hins vegar eru staðkeyptur matur. Og það hefur verið í endurskoðun og ég gerir ráð fyrir því að borgarfulltrúi og formaður velferðarráðs Heiða Björg Hilmisdóttir komi og kannski fari yfir það. Það stýrihópur eða sem sagt það í gangi vinna sem á að endurskoða næringu og næringarþörf barna. Ég algjörlega sammála því að það liggur tækifæri í þessari formbreytingu og ég tel að við eigum að skoða hvort við getum endurskoða það hvernig við sem best komum í rauninni til móts við börnin, bæði út frá næringarþörf og mér finnst svo sem líka alveg umhugsunarvert og bara tek þeirri tillögu fagnandi að kenna borðsiði. Það held ég eitthvað sem við gerum ekki hugsanlega. Væri það eitthvað sem að mætti taka upp og svona umgengni við matsal. Sjálf er ég nú þeirri skoðunar að við eigum náttúrulega ekki að hafa síma í skólum þannig að það myndi koma til móts við það að það væri einhvers konar kyrrð og meiri kyrrð og ró yfir matsalnum. En við höfum þar að sagt hjá skóla og frístund og höfum við svolítið í vetur verið að reyna að taka upp þetta verkefni, hvernig best að gera þetta og það kannski kom ekki eldur fram í málið þínu, borgarfulltrúi Stefán Pálsson, að það flestir okkar skólar bjóðu upp á havragraut á morgnana og það gert til þess að enginn sé svangur í skólanum og það í rauninni búið að leggja heilmikla vinnu í það að næringi sé með þeim hætti sem þú lýstir, 30% næringarþörf og svo framvegis, þannig að það ekki bara yfir vikuna horft á næringarinnihald. En ég vil taka það fram að allt sem þú sagðir get ég tekið til þessara vinnu og ég held að við höfum kannski ekki hort náðulega og kannski hef ég bara ekki, ég alveg sammála að þessi kjarasamningar voru mikil bragarbót og mér ég fagnaði því þegar ég sá að það var komin þessi komið frá það ákvæði fram að foreldrar fengju mat eða börnin fengju ókeypis mat og við þurfum bara að útfæra það. Og kannski hef ég ekki hort til þess með nægilega miklu þeim augum að í því felst tækifæri gagnvart námskrá. Ég skal bara viðurkenna það hér og nú að ég hafði ekki hugsað og ég mun taka þann hluta til endurhugsunar sem að sneri að því þinni ræðu. En við höfum verið að hugsa næringamálin út frá heild sinni sem ég held að í samvinnu við velferðarráð. Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir lokið máli sínu og hefur Stefán Pálsson borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég ágæta að taka strax fram við borgarfulltrúi Árelíu Eydísu Guðmundsdóttur að mér vel kunnugt það að matreiðsla kennd í grunnskólum borgarinnar og hefur verið gert mjög lengi. Hér hins vegar verið að tala svona víðtækari nálgun og ég hvet borgarfulltrúan og rauninni bara aðra borgarfulltrúa hér inni til að kynna sér greinargerðina við þessari þingsályktunartillögu sem gat áðan. Það meðal annars farið yfir það hvernig svona nálgun einstakra landa á Norðurlöndunum mjög ólík. Allt frá því að í Danmörku sé litið svo á að það sé algjörlega hlutverk foreldra að næra börnin. Noregur á svipuðum slóðum og síðan eru Svíarnir og Finnarnir. Þannig að ég held að veri mjög mikilvægt og spyr hvort að borgarfulltrúin geti ekki tekið undir það með mér að það væri gott að fara í bara úttekt á reynslu og ólíkum kerfum á Norðurlöndunum. Hefur Stefán Pálsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Forseti, ágæti borgarfulltrúi Stefán Pálsson, ég held að það sé alltaf gott að hafa til hliðsjónar þau kerfi sem við getum borið eitthvað saman við og ég vil meðvituð það að þau eru ólíka á Norðurlöndunum og ég tel að við þurfum alltaf að hafa það til hliðsjónar. Ég held að það bara felst tækifæri í þessari nýjung sem var bara að koma fram í kjarasamningum og við þurfum bara að skoða það betur. Þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti nýtir tækifæri að minna borgarfulltrúa á að ávarpa ekki aðra borgarfulltrúa beint. Já. Takk.
Já, forseti ágæta borgarstjórn, byrja að fá að þakka borgarfulltrúa Vinstri grænna fyrir að setja mat á dagskrá hér. Það gleður mig nú á allt og ekki síst ef einhver talar þetta af mikill ástríðu. Þar sem að mér finnst matur og máltíðir og næring og lýðheilsa og slíkir þættir oft fá allt og lítinn sess í okkar sölum eða í okkar málum. Það sem að þetta gríðarlega mikilvægt og stórt mál og ég tek heilshugar undir þá áskorun sem hér kom fram áðan að við nýtum þessa breytingu sem að var ákveðið að fara í tengslum við kjarasamningana núna í það minnsta í 4 ár. Þetta vissulega tilraunaverkefni. Við gerum ráð fyrir því að sem flest sveitarfélög taki þátt. Við erum allavega búin að ákveða að taka þátt og ég held að við ættum að nýta þetta tækifæri til þess að víkka og stækka og læra meira mikilvægi máltíða. Þetta kom nokkuð bratt upp, ekki samt það samt eiginlega ekki rétt að segja það, þar sem að við höfum auðvitað fengið endalausar áskoranir gjaldfrjálsar skólamáltíðir, ekki bara Reykjavíkurborg, heldur bara sveitarfélög almennt og ríkið og sambandið hefur einu sinni sent þá að það eru algengar út frá sér að þau styðji það árið 2009 í kjölfar hrunsins, þar sem var svona áhyggjur af því að öll börn fengju ekki mat. Þannig að ég fór svolítið að skoða þetta eftir þetta kom upp og í rauninni má sjá sko að Velferðarvaktin og Háskóli Íslands hafa margoft lagt þessa aðgerð fram sem mikilvæga, félagslega og heilsufarslega. Og það eru nefnilega ekki bara það sem að næringu barnanna okkar ekki bara sum borða of lítið og sum borða of mikið, heldur það eru ákveðin vítamín og annað sem að börn eru ekki að fá. Við getum haft mikil áhrif á grunnskólabörnin, þar sem við getum, þar gefum við þeim sannlega að borða og oft 75% af því sem við borða yfir daginn, alla virka daga, meðan þau eru í skólanum, en við höfum ekki haft þessa aðkomu að máltíðum eða varðandi grunnskólan. Og þetta ákveðin tækifæri því að tryggja þá að þarna sé heilnæm máltíð einu svona dag og ég var að hlusta á podcast fyrrverandi varaformanns verkamannaflokksins í Bretlandi þar sem hún sagði, hún var ekkert eitthvað svakalega fátæku heimili og var ekkert svakalega eitthvað, þú veist það bara svona verkamanna heimili en foreldrar hennar í rauninni gáðu þeim aldrei neitt að borða sem var ekki djúpstekt og eini maturinn sem hún fekk var fríar skólamáltíðir og hún sagði, þú veist, þannig að stundum eru svona almennar aðgerðir ótrúlega mikilvægar. Þannig að ef hún hefði aldrei fengið þessar gjaldfrjálsu skólamáltíðir sem voru þar í boði í því sveitarfélagi í Bretlandi á þeim tíma, nú þá hefði hún kannski bara alveg stutt við það í grunnskóla, tómtil útskóðastu grunnskóla, allir matur væri djúpstektur, sem er auðvitað ekki mjög menningalegt. Þannig að við hefum auðvitað fengið alls konar áskoranum þetta og þá, ég þarf ekki að tala það upp, en þú veist, það barnaheill og umboðsmaður barna og velferðarvaktin og öryrkjabandalagið og auðvitað embætti landlæknis margoft lagt þetta til og þá eru það kannski ekki síst mínir kollegar þar sem eru að hugsa næringuna. Félagságæðafélagið hefur lagt þetta til og þá er það félagslegi þátturinn. Nú síðan erum við kannski alltaf meira og meira að horfa á þetta út frá loftslagsmálunum og út frá kunnáttu og þekkingu og yfirfærslu. Og þar eru Svíar satt að segja að taka algjörlega frábær skref núna með að tengja þetta líka heimsmarkmiðunum og fræðslu og mér langar að segja ykkur líka frá því að núna er ég náttúrulega búin að vera að stúdera þetta eftir að þetta kom svona upp og þeir eru í rauninni að skoða þetta mjög mikið út frá lýðræði og hvernig er hægt að fá stúdentana eða þá nemendurnar í skólunum til þess að taka þátt í að ákveða hvað í matinn, láta vita hvað þeim líkar sem í matinn og hvernig þeir geta tekið þátt í því að jafnvel búa til hluta af því sem í matinn, að kynnast matnum og kynnast jafnvel þeim sem að framleiða matinn sem síðan er framleiddur í þeirra skólum og þeir eru með ýmislegt, þú getur sótt að vera foodfluencer
Þetta getur, ég veit ekki hvernig þetta mun leggjast fram, áhrifavaldur, matvaldur, ég veit það ekki, í skólum í Svíþjóð núna, þannig að og þá kemuru og ert með tillögur að mötum að máltíðum og getur síðan fengið, getur verið keppni, hver nær sínu matrétti inn á matseðilinn. Og svo eru þau líka með ýmislegt varðandi í rauninni loftslagsmálin. Og þar mikið keppni, til dæmis komið app þar sem þau skrá sig í mat, þannig að það sé hægt að lágmarka alla afganga, þannig þau láti vita ef þau ætla ekki að mæta einhverja hluta vegna og líka búið að tryggja það skólmáltíðir sem verða eftir síðu þá þeim sem komið í góðar hendur. Ég veit nú reyndar að grunnskólar eru oft að gera það. Og ýmislegt svona sem að í rauninni búið að þróast áfram í Svíþjóð sem ég held að við getum lært af og þarna svolítið verið að tengja þetta einmitt menntuninni, að við segjum að kynna mismunandi mat, mismunandi hópa, að við segjum að kynna börn fyrir mismunandi máltíðum, en það líka menntun í því að allir setjast niður og borði saman. Og það margt það eitthvað sem að öll börn kannski alast ekki upp við og þá getum við óháð tekjum foreldra. Þá getum við boðið upp á þannig umhverfi. Og það eru núna 6 sveitafélög sem eru með gjaldfrjálsar skólamáltíðir og það var daginn umfjöllun á RÚV þar sem að tala við allavega 2 fulltrúa frá Svalbarðsstrandarhreppi og man ekki alveg hvort það var Bláskógabyggð, einhver annar eða Grímsnes og Grafningshneppur, annað hvort þar sem var verið að heyra í þeim hvernig þetta hefði gengið og Svalbarðsstrandarhreppur einmitt talaði það, þau hefðu tengt þetta betur bara heimilunum, þú veist þetta verður svona heimilislegri bragur, það fara allir saman í mat og þetta verður svona skemmtilegri skólabragur og vonandi tekst okkur það líka og þar eru ákveðin tækifæri. En það eru Bláskógabyggð, Fjarðabyggð, Vogar, Svalbarðsstrandarhreppur, Þingeyjarsveit og Grímsnes og Grafningshreppur sem nú þegar eru með gjaldfrjálsar skólamáltíðir og við getum mörglega lært eitthvað af þeim. Það nú alltaf gaman að læra af líka félögum okkar hér. Ég held að í þessu felist ótrúlega mikil tækifæri og mér langar að kannski enda á því að segja að við höfum þetta verið að endurskoða matarstefnu Reykjavíkurborgar og erum góður hópur í því og höfum kannski að mörgu leyti velt fyrir okkur bara, þú veist, sérstaklega eins og með grunnskólan, það hafa komið tillögur til okkar að það þurfa að gefa til dæmis bara börnum í grunnskólum D-vitamin, af því þau bara fá ekki nægilegt D-vitamin og það er ágefni. Þú veist hvort við getum þá einhvern veginn meira, við höfum ekki viljað að setja slíkar aðgerðaáætlanir inn í aðgerðaáætlun, við höfum verið að reyna að horfa á þetta í stærra samhengi, en kannski getum við einhvern veginn hort meira á hvað við erum að gera og tengt þetta loftslagsstefnunni ennþá betur, loftslagsmálunum, menntuninni ennþá betur og líka þessari menningu sem að vera partur á samfélagi, að við borðum saman. Það hreint ótrúlega stór og mikilvægur þáttur að því að vera í samfélagi og vera einhvern veginn partur af því sem að vera í skólanum þínum og læra af félögum þínum. Og ég held að það sé margt sem við getum líka gert í að taka kannski fleiri gróðurhús. Við höfum gert það við nokkra leikskóla, en ef að skólamaturinn orðin svona þannig að allir séu með, þá kannski getum við gert það. Við getum skoða betur eins og sum sveitarfélög hafa verið að setja ennþá fastur í sínar innkaupareglur að kaupa mat sem framleiddur í nálagt. Að eiga það samtal við krakkana og er það mikilvægt fyrir okkur og þá getum við gert það. Við erum nú heppin og við erum mjög stórt landbúnaðar sveitarfélag, þannig að það mikið af mat framleiddar innan borgarmarkana og eflaust mikill og stór hluti af því sem keyptur er frá okkur. Þannig ég held að það sé mörg góð tækifæri í þessu. Mér langar að segja ykkur af því að ég auðvitað veit að málshefjandi talaði Finnland og þetta væri ótrúlega mikilvægt fyrir finnska menningu. En Svíarnir settu auðvitað frían skólamat í kringum upp úr stríði og svo rannsökuðu þeir áhrifin
Og þau voru að þeir nema sem að fengu gjaldfrjálsan skólamát, þeim farnaðist betur í lífinu og þeir fengu hærri innkomu og voru lengur í skóla. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, sveitarfélög landsins ákvað að gera skólamáltíðir gjaldfrjálsar til að liðka fyrir kjarasamningum. Ekki voru allir sáttir við þetta og bentu á að gæði matarins kynni að vera lakari auk kostnaðarins sem að leggst á sveitarfélögin. Auðvitað á matur fyrir börn að vera hollur, hvort sem hann gjaldfrýr eða ekki. Annar ekki í boði. Frumkvæði fríar skólamáltíðir fyrir börn þegar verst settu komu á sínu tíma frá flokki fólksins fyrst árið 2018. Samhliða auknum ójöfnuði í Reykjavík og vaxandi fátækt hefur flokkur fólksins þá meira hort til þess að gripið verði til sértækra aðgerða og að börn tekjulágra foreldra fái gjaldfrjálsar skólamáltíðir. Þó skal ítrekka að eina raunverulega leiðin til að fullvissa sig að ekkert barn sé svangt í skólanum að hafa fríar skólamáltíðir fyrir alla. Efnahagur fjölskyldna er að sjálfsögðu misjafn, fjöldi foreldrar eru velstæðir og vilja gjarnan greiða mat fyrir börn sín. Annar hópur, því miður allt of stór, hins vegar efnalítill og jafnvel sár fátækur. Það verður þó að taka fram að ekki eru allir efnalitlir og fátækir foreldrar sem að njóta fjárhags aðstoðar. Það er þessi hópur sem þarf að vera settur í forgang og þjónusta við börn þeirra þarf að vera fullu greidd af sveitarfélaginu. Og eins og við hefur komið fram hérna frá öðrum borgarfulltrúum varðandi Finnland og líka það að fólki eða börnum vegni betur í lífinu sem að fær góðan mat reglulega. Það er bara eitthvað sem held ég sé alveg augljóst eða allavega kemur ekki óvart. Mér finnst svona að kannski að það eru svona 3 þættir varðandi skólamat sem að þetta vera í lagi að hafa í huga. Það er svona mikið unnar kjötvörur, salt og sykur í lágmarki. Við hérna á Íslandi höfum reynda búið mikla saltmenningu svona eins og allir vita og hérna þegar ég bjó í Svíþjóð fyrir einhverjum áratugum síðan að þá man ég eftir því að þá strax var byrjað að tala sko svona redúseraðar hérna með leyfi forseta matvörur sem var búið að minnka bæði salt, sykur og annað og það var tekið fram á umbúðum. Það er alltaf langt síðan og þetta er eflaust komið langt á veg hér á landi líka en allavegana að þetta er mikið hérna, hvað segir maður, bara heilsumál að hafa fríar hérna máltíðir fyrir börn, sérstaklega fyrir þá sem ekki hafa efni á því að veita börnum sínum slíkt. Þá hefur Einar Sveinbjörn Guðmundsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og síðastur á mælendaskrá þá Stefán Pálsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka ágætar undirtektir hjá þeim borgarfulltrúum sem hér hafa tekið til máls. Hefði verið gaman að fá viðbrögð frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins svona í ljósi þess að flokkssystkinn þeirra í ýmsum nágrannasveitarfélögum okkar voru mjög svona neikvæð sem svona fyrstu viðbrögð og jafnvel ráðist að formanni sambands sveitarfélaga og í rauninni sáum við ekkert nema svona vandamálin við þessar framfarasinnuðu hugmyndir. Vonandi hefur það rjáttlast af fólki með tímanum frekar heldur en að þarna sé verið að horfa til hetjunar og fyrirmyndarinnar Margaret Thatcher sem að vakti fyrst athygli í sínum pólitíska ferli þegar hún tók af mjólkurgjafir til breskra barna í skólum.
Það eru ýmsir þættir sem að ekki gafst tími til þess að ræða í framsöguræðinni og það er náttúrulega sérstaklega þessi lýðheilsu atriði sem að skipta óbóðslega miklu máli, möguleikarnir á að stuðla bara að betri andlegri heilsu ungmenna með góðri næringu en við höfum nú góðan tíma fyrir þetta allt saman í framhaldinu. Það sem að í rauninni dálítið lykilatriði í þessu og af hverju það skiptir máli að máltíðirnar séu gjaldfrjálsar ef að menn ætla að gera það sama og til dæmis gert í Finnlandi þar sem að máltíðirnar eru beinlínis hluti af hinu formlega skólastarfi. Þá það mjög mikilvægt því að það ekki hægt út frá sjónarmiðum jafnrétti til náms að gera það sem bara hluta byggja það inn í stundaskrána og dagskrá barnanna að þau taki þátt í máltíðum sem að fólk þarf að skrá sig fyrir og borga. Og þess vegna þetta svo mikilvæg breyta og það einmitt þess vegna sem að ég segi að það væri svo mikilvægt að við notum þetta verkefni sem vissulega bara til 4 ára en á móti kemur að við getum svo sem aldrei lofa neinu til mikið lengri tíma heldur en það náttúrulega bara fjárveitingar á hverju ári sem að ráða hlutum, að við notum þetta tækifæri til þess að svona hugsa verkefni pínlítið upp á nýtt, sjá hvort það sé ekki einhvað sem við getum lært af nágrönnum okkar. Mér var tíðrætt Finnana en ég heyri það að borgarfulltrúi Heiða Hilmisdóttir nefnir sérstaklega Svía og svona ólíkir preferensar einstakra borgarfulltrúa varðandi skandinavíska þjóðir, það á ekki að þurfa að þvælast mikið fyrir þessu máli. Þá þessari umræðu lokið og við göngum til næsta máls á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins óháða úttekt á þjónustu- og nýsköpunarsviði varðandi hagræðingu og framtíðarskipulag sviðsins og það Einar Sveinbjörn Guðmundsson sem tekur til máls, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það öllum ljóst að framkvæmd stafrænnar umbreytingar Reykjavíkurborgar hefur hingað til ekki skilað öllu því sem ætlað var í upphafi. Á annan tug milljarða sem ákveðið var að ráðstafa í stafræna vegferð Reykjavíkurborgar fyrstu 3 árin núna uppurið með öllu. Þrátt fyrir þetta þjónustu- og nýsköpunarsvið enn að sækja háar fjárhæðir í stafræn verkefni sem að öllu jöfnu ætti nú þegar að vera lokið. Það löngu tímabært að borgarbúar fái úr því skorið í eitt skipti fyrir öll, hvort að þeir miklu fjármunir sem þeir hafa verið að greiða í stafræna vegferð undanfarin ár hafi skilað sér í formi tilbúinna lausna sem nú þegar ættu að hafa litið dagsins ljós. Viðbrögð stjórnenda þjónustu- og nýsköpunarsviðs varðandi fyrirspurnir Flokks fólksins orðin þannig að það bókstaflega allt notað til að þagga niður gagnrýni flokksins á framkvæmd og framvindu stafrænnar umbreytingar. Með bókun frá 5. apríl vegna bréfs frá stafrænu ráði stjórn þjónustu- og nýsköpunarsviðs í gegnum stafrænt ráð farið að snúa fyrirspurnum Flokks fólksins upp í einhvers konar aðför að starfsfólki sviðsins. Svona reynt að beita almennu starfsfólki fyrir sig til þess að reyna að þagga niður í gagnrýnisröddum varðandi rekstur og verkefnastjórn sviðsins. En gott og vel, ef meirihlutinn fyrir hönd þjónustu- og nýsköpunarsviðs vill virkilega tengja málefnalega fyrirspurnir varðandi meðferð sviðsins á almannafé við mannauðsmál, skulum við bara ræða það fullri alvöru og reyna átt okkur á heildarmyndinni í leiðinni. Það ákaflega hæpið að halda því fram að starfsfólk þjónustu- og nýsköpunarsviðs geti vart á heilum sér tekið vegna fyrirspurna frá Flokki fólksins. Tel það mjög ólíklegt að starfsfólk sviðsins almennt liggi mikið yfir lestri fundargerða eða fylgist eitthvað sérstaklega með fyrirspurnum frá Flokki fólksins. Á sama hátt það mjög ólíklegt að þeir borgarfulltrúar sem hér sitja inni séu mikið að fletta í gegnum fyrirspurnir frá mínu flokki. Það því aðalega þeir stjórnendur sviðsins sem þurfa að svara sem yfir höfuð að lesa þetta. Það sem fyrst og fremst vantar í greiningu meirihlutans á þeim meintu hættum sem steðjar að starfsfólki sviðsins sú staðreynd að það sviðsstjórinn sjálfur sem hefur á örfáum árum afrekað það að láta reka tugi af starfsfólki sviðsins og þar líklegast á ferðinni brottrekstratölur af áður óþekktri stærðargráðu í seinni tíma sögu Reykjavíkurborgar.
Það sem fulltrúar í meirihluta þurfa að spyrja sig að er hvort að þeir virkilega telji að fyrirspurnir frá Flokki fólksins undanfarin ár varðandi framkvæmd og framvindu stafrænnar umbreytinga þjónustu og nýsköpunarsviðs sem fjármögnuð nota bene af almannafé hafi haft verri áhrif á almennan starfsanda innan sviðsins eða sú á köflum, ég liggur við að segja, siðlausa mannauðsstjórnun sem lýsi sér í áðurnefndum brottrekstratölum. Hvernig haldið þið að sé að vinna á vinnustað þar sem fyrirvaralaus brottrekstur vofir yfir starfsfólki sviðsins alla daga? Það þarf ekki að vera með diplómagráðu í mannauðsstjórnun til að gera sig grein fyrir því að það er eitthvað mikið og alvarlegt að varðandi mannauðsmáls sviðsins. Aðalega hvað varðar þá áráttu að vera sífellt að ráða inn og reka fólk eins og einhvers konar nýtja hluti sé að ræða sem ekkert mál er að kasta burtu hvenær sem er. En svo ég fari lauslega yfir þau atriði sem upphaflega ástæða gagnrýni Flokks fólksins á framkvæmd og framvindu stafrænnar umbreytingar og er tilefni þessara tillögu. Einn af mörgum óvissu þáttum varðandi stafræna umbreytingu Reykjavíkurborgar undir stjórn þjónustu og nýsköpunarsviðs er sá að engin eftirfylgni virðist vera með þeim verkefnum sem fjármagni hefur veitt í. Hvorki sviðið né ráðið sem það heyrir undir hefur verkefnalista tæmandi í sínum fórum þar sem skráð eru öll verkefnum þjónustu og nýsköpunarsviðs sem hafa verið samþykkt frá stofnun sviðsins og formlegu upphafi stafrænnar umbreytingar. Í slíkum verkefnalista myndi koma fram hversu miklum fjármunum var veitt í hvert verkefni fyrir sig, hver staða hvers verkefnis er og svo heildarkostnaður. Þar var líka hægt að sjá nákvæma heildartölu þess fjármagns sem búið er að eyða í öll þau verkefni sviðsins frá stofnun þess árinu 2019. Við í Flokki fólksins höfum reynt að kalla eftir þessu oftar en einu sinni en það eru engin tæmandi svör að fá. Borgarbúar geta hvergi séð hversu miklum fjármunum þjónustu og nýsköpunarsviði er búið að eyða í stafræna umbreytingu og ekki með nokkru móti hægt að sjá hver raunveruleg staða verkefna er. Það þýðir ekkert að benda á einhverja kynningar sviðsins því að það er ákvæðlega lítið að marka þar áætlanir sem þar hafa komið fram. Það eru jafnvel dæmi að sótt hafi verið fjárheimild í sama verkefnið oftar en einu sinni. Þá kom í ljós daginn að sviðsstjóri þjónustu og nýsköpunarsviðs virðist ekki hafa neina hugmyndum hvað mörgum milljörðum sviði sem hann stýrir er búið að eyða í stafræna umbreytingu. Í myndskeiði sem var birt á Workplace sviðsins 11. mars síðastliðinn heldur sviðsstjórinn því fram við starfsfólk að sviðið sé búið að eyða 10 milljörðum í stafræna vegferð. Það væri fróðlegt að vita hvort formaður stafræns ráðs, borgarfulltrúi Alexander Briem, gæti mögulega giskað á hversu marga milljarða sviðið sem undir ráðið heyrir er búið að eyða í stafræna umbreytingu frá stofnun þess árið 2019. Fyrst ég að nefna Workplace frá Meta sem er Facebook fyrir vinnustæði, hvernig stendur á því að Reykjavíkurborg enn að greiða fyrir Workplace rúmar 13 milljónir á ári og á sama tíma greiða miklar fjárhæðir í leyfisgjöld fyrir Office 365. Í 365 er að finna allskyns upp sem gera það sama á Workplace, til dæmis Viva Engage, Teams, SharePoint og fleira og fleira. Eftir því sem að fulltrúi Flokks fólksins kemst næst, er þjónustu og nýsköpunarsvið að greiða rúma 10 milljónir á mánuði fyrir Workplace og Cisco Webex fjarfundalausn og annað í þeim dúr í stað þess að spara þann pening og nýta sér þau upp sem fylgja Office 365 eins og Teams sem allir að nota í stað Webex sem þarf að greiða há leyfisgjöld af. 10 milljónir á mánuði eru 120 milljónir á ári. Og líklega er það bara lítið hluti af þeim fjármunum sem sviðið greiðir árlega vegna kerfa og lausna sem þyrfti ekkert að vera að greiða fyrir ef þeim yrði skipt út fyrir sambærilega lausnir sem sviðið nú þegar að greiða af. Í hvað annað var hægt að nýta þessar 120 milljónir? Fækka börnum á biðlistum hjá skólasálfræðingum, fjölga leikskólakennurum eða nota þessu upp til þess að greiða upp í kostnaði vegna frýra skólamáltíða og svo mætti lengi telja. Þetta eru aðeins örfá dæmi það mikla fjármagn sem að þjónustu og nýsköpunarsvið er í raun að eyða út í loftið fyrst og fremst vegna lélegrar skipulagningar og að því virðist algjörlega vöntunar á því að hafa hagkvæmni og virðingu fyrir almannafé að leiðarljósi. Fyrir stuttu síðan var sviðið að fá töluverða fjármuni í það að hefja frumrannsóknir á því hvort að hægt sé að koma 2 plastkortum Reykjavíkurborgar, menningarkorti og sundkorti, rafrænt í síma. Í greinargerð með umsókninni kemur fram að hluti þessar rannsóknarvinnu sé að leggjast í víðtæk notendaviðtöl áður en farið verður í með verkefni í uppgötunar og tilraunafasa. Hvernig stendur á því að svona verklag sé viðhaft árið 2024? Það er ekkert hér sem þarf að rannsaka.
Það eru allir konum með plastkort í rafrænt form. Það er komið nafnskiptin í síma, það er bankakort, bensínkort, Costco-kort og allskins önnur kort eru nú þegar komin í síma fólks hér út alla trissur. Það þarf bara að kaupa lausnina sem er löngu tilbúin. Sama var í gangi hjá sviðinu varandi rafrænar undirskriftar á sínu tíma, svo eitthvað sé nefnt. Til þess að hægt sé að komast nákvæmlega að því hversu miklu fjármunum Reykvíkinga er sóað að þjónustu og nýsköpunarsviði með þessum hætti, þarf að koma til óháð úttekt ytri aðila eins og þessi tillaga gengur út á. Þar sem skoðað verður hagræðing, niðurskurður og möguleg útvistun þeirra verkefna sem betur væri komið hjá fyrirtækjum og einkamarkaði ásamt því að farið verður gaumgæfilega yfir verkefnastöðu sviðsins með framvindu og kostnaði í huga. Meint slæmt orðspor þjónustu og nýsköpunarsviðs út á hinum almenna markaði er ekki flokki fólksins að kenna. Einar stóru ástæðan fyrir því gæti verið svo að þeir tugir starfsfólks sem að rekið hefur verið af sviðinu eða rökklast frá störfum af öðrum ástæðum fær sumt, langflest, vinnu annar staðar í þessum geira og þetta fólk veit ýmislegt það hvernig hlutunum hefur verið háttað á þjónustu nýsköpunarsviði og það er næsta víst að þessi stóri hópur sérfræðinga er ekki að bera sviðinu vel söguna. Við heyrðum dæmi mannesku sem hafi verið sagt upp störfum þar sem fulltrúar sviðsins voru íklæddir grímubúningum. Þá var í gangi einhver starfsmannagleði á vegum sviðsins á vinnutíma. Slík skemmtilegheit þurfi ekki að koma neinum á óvart á vinnustað þar sem að vínkælir hefur verið til staðar í mörg ár og starfsfólki stendur til boða frítt gos úr kæli. En þetta sýnir í raun það virðingarleysi sem mannuð stjórn sviðsins er að verða þekkt fyrir innan sem utan borgarinnar. Einnig heyrast sögur af borðtennisbörðum, leikjatölvum, næðisrýmum með indverskum beddum og fleiru. Það er ágætt að taka það fram hér í tilefni mikillar andstöðu sviðsins við fyrirspurnum flokksins að við sendum inn fyrir nokkrum árum mjög ítarlega fyrirspurn varðandi húsbúnað og aðstöðu sviðsins miðað við önnur svið í sama húsi. Við fengum hins vegar aldrei fullnægjandi svar við þeirri fyrirspurn. Okkur var svarað því til að sviðið hefði ekki verið að kaupa betri búnað handa sjálfum sér en öðrum í húsinu og var vísað í einn bókhaldsleiki því til stuðnings. Á þeim tíma vorum við með staðfestar upplýsingar það að hinn og þessi búnaður hafði verið keyptur á marga mismunandi bókhaldslykla. Það getur hver og einn spurt sjálfan sig því af hverju þessum kaupum er þannig háttað. Þetta er það sem er kallað óráðsía og bruðl með almannafé. Á þjónustu og nýsköpunarsviði er einnig að finna mikið af dýrum tækjabúnað eins og Apple-tölvum að bestu gerð með öllu tilheyrandi. Talandi Apple-tölvur, þá tala ég það bara í næstu ræðu á eftir, vegna þess að ég á smávegis eftir og láta gott heita í bili. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörnsson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst er það borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, nú er málshefjandi fyrir starfsmaður þjónustu og nýsköpunarsviðs og í því sem tala mögulega með þessum hætti út frá persónulegri andúð og biturðingar fyrir vinnuveitanda. Vil ég því ljósi velta upp hvort fulltrúanum finnist eðlilegt að tjá sig og beita sér með þessum hætti sem kjörinn fulltrúi þegar augljóst er að málefni sem umræði er hún persónulega skylt og velti enn fremur upp hvort óeðlileg hagsmunatengsl sé hér að ræða og í því ljósi að gagnrýnin er ekki að pólitísku meiði og faglegu meiði heldur tengist mögulega persónulegum aðstæðum fulltrúans. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Sveinbjörnsson. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, takk fyrir. Mér liggur við að segja að þetta ansvar borgarfulltrúa Dóru Bjartar sé varla svaravert. Að halda því fram að ég sé hér í einhverju aðgerð til þess að hefna mér, þetta er bara alveg gjörsamlega út í hött. Við erum með málefnalegar fyrirspurnir sem varða beint rekstur sviðsins. Ég skil ekki hvernig það hafi ekki komið fram ástæðu fyrir því sem að þarf að skoða. Þannig að ég bara eiginlega er orðlaus vegna svona málflutning sem ég finnst ekki við hæfi. Þetta kemur mér ekkert við, bara þannig sé alveg á hreinu.
Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, með fullri virðingu þá var í þessari ræðu ekki bara verið að tala um rekstur sviðsins, ítrekað var að tala um starfsmannamál, starfsmannaveltu, að starfsfólki hafi verið sagt upp að það sé óæskilegt að svo sé, að það sé ekki byggt á, að sé undarlegt að svo sé og það gagnrýnt mjög. Og ég get ekki litið öðruvísi á en að það sé í mjög beinum hagsmunatengslum við fyrir störf fulltrúans á sviðinu. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Eins og kom fram í ræðunni þá tók ég það sérstaklega fram að vegna að það sé ástæðan fyrir því ég vildi tala um mannauðsmálin sem við höfum ekki gert áður sú bókun sem að kom á fundi forsætisnefndar 5. apríl varðandi það að fyrirspurnir frá flokki fólksins væru farin að hafa mjög slæm áhrif á móralinn á sviðinu. Það ástæðan fyrir því að ég fór að tala um málin. Ef þú hefðir hlustað á ræðuna frá upphafi og skilið það sem ég var að segja, þá kannski hefur ekki komið inn á þetta persónulega skítkast hérna í minn garð sem að kom hérna frá þér rétt áðan. Þetta fyrst og fremst ástæðan fyrir því ég talaði um mannauðsmál vegna bókunar þar á meðal þíns flokks sem að þú getur séð í fundargerð forsætisnefndar frá 5. apríl. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúan á að nota fullt starfsheiti og skírnarnafn þegar hann talar til annarra borgarfulltrúa. En þá veitir andsvar borgarfulltrúi Kristinn Jón Guðmundsson. Gjörsvel, borgarfulltrúi. Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hvernig fulltrúi flokks fólksins hefur leyft sér að tala hér niður þau framfaraskref sem hafa átt sér stað í stafrænum innviðum og þekkingu innan borgarinnar. Þetta hreinlega til skammar. Við erum fremst allra sveitarfélaga í stafrænu uppbyggingu á landsvísu og þótt víða verið leita. Líkt og fyrir framkvæmdastjóri Stafræns Íslands hefur mælt sjálfur. Starfsfólk þjónustu- og nýsköpunarsviðs ætti í auknum mæli að fá að heyra hrós frá okkur hér í borgarstjórn fyrir sína ötulu vinnu og kjark í að umbreyta grunninnviðum og verklagi borgarinnar til framtíðar. Eitthvað sem að mun fleiri opinberi aðila mættu taka sér til skoðunar. Borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari Einar Sveinbjörn Guðmundsson. En svo kom fram í minni ræðu hérna áðan sem að ágætur borgarfulltrúi Kristinn Jón virðist ekki hafa hlustað alveg á frá byrjun líkt og hérna flokksfélagi borgarfulltrúi Dóra Björk að það engin að gagnrýna starfsfólk, almennt starfsfólk sviðsins. Við erum að tala um stjórn sviðsins en ekki almenna starfsmenn. Þannig að það sé algjörlega hreinu. Og halda því fram að það sem við segjum hérna í fyrirspurnum hafi þessi slæmu áhrif á starfsfólksviðsins, við bara getum alls ekki samþykkt þann málflutning. Og eins og ég kom fram í ræðunni áðan, að þá það alveg ljóst að brottrekstrar tölur af sviðinu að mannauðsstjórnin, hún bara ekki í lagi. Ef að fólk neitar að horfast í augu við þetta, og þú getur gleymt mér eða þið viljið endilega tengja mig við sviðið með þessum hætti sem kom fram hérna áðan, sem ég finnst reyndar alveg eins og ég sagði út í hött. Ef við bara kippi mér út úr summunni, út úr menginu og reynið að horfa á þetta aðeins það sem sagt var, að þá mögulega ættu það að geta séð það sem að þetta gengur út á. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúan á að ávarpa forseta í upphafi málsins. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson. Gjörsvel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Notendamiðuð hönnun eitthvað sem að væri gott að fulltrúar flokks fólksins myndi kynna sér. Ég nú í góðu sambandi við mikið af starfsfólki sviðsins og sjálfur fyrrum starfsmaður.
og þekki vel til. Ég get alveg sagt þér það bara hreint út og hreinskilið að þetta að hafa áhrif. Hvernig talað starfsemina. Það ekki gott. Við viljum ýta undir kjark og þor starfsfólks í að leiða okkur inn í nýja tíma. Ef við gerum það ekki og við tökum svona málunum, það hefur áhrif, eðlilega. Þannig að ég vil bara biðja borgarfulltrúa Einar Sveinbjörn Guðmundsson að íhuga það og hlusta á það að það fullt af starfsfólki sem hefur talað við mig að þetta hefur áhrif og taka mark á því. Og á lokum vil ég kannski koma inn á varðandi notend með hönnun vill borgarfulltrúin Einar Sveinbjörn Guðmundsson ekki að við beitum sömu aðferðafræði og fremstu borgir annars staðar á alþjóðavísu varðandi þá nálgun. Borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Ég bara vísa enn og aftur í ræðuna mína. Það kemur allt fram sem þarf að koma fram þar. Ég nenni ekki munnhöggast við forseti fyrir gefiði og ágætu borgarfulltrúi Kristinn Jón. Ég ætla ekki að svara þessu með meira. Ég búin að tala það sem við vildum segja varandi okkar ansvar við þessari bókun í forsætisnefnd og ég ítreka það að allt sem kom fram með minni ræðu varandi mannusmál hafa beint að gera með þessa bókun. Og ég var að fólk bara reyna, þau getur reynda að lesa ræðuna bara á eftir og þá kannski sjáu þið hvert ég var að fara. En varðandi notenda með að hönnun, þú hefur ekki heldur hlustað það sem ég var að segja í ræðunni. Það þarf ekki að leggjast í notenda viðtöl til þess að rannsaka það hvort að hægt sé að koma 2 plastkortum borgarinnar rafrænt í síma. Það hægt, þið getið sleppt hönnunni, ég get bara sagt þér hér og nú, það hægt og það til lausn til að gera þetta. Það eru allir með kort í síma í dag. Það ekki sem þarf að rannsaka þar meira. Það þarf bara að kaupa lausnina. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Alessandra Briem. Forseti og borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Það hefur náðst ótrúlegur árangur í stafrænu þjónustu umbreytingunni sem Reykjavíkurborg hefur staðið fyrir síðustu ár. Það var engin vanþörf á að setja þá umbreytingu í forgang. Eftir hrun voru þjónustuferlar borgarinnar algjörlega afskiptalausir og við vorum farin að dragast alvarlega aftur úr. Ekki bara á alþjóðavísu heldur innanlands líka. Á árinu 2016 var málaflokkurinn aftur komin almennilega á dagskrá með vinnu við fyrstu þjónustustefnu borgarinnar en það var í raun ekki fyrr en á síðasta kjörtímabili að farið var á fullt. Fyrst með því að stofna þjónustu og nýsköpunarsvið með skýrari pólitískri tengingu inn í það sem nú stafræna ráðið en sviðið þverar borgina og ber ábyrgð þessum innviðum og svo með umfangsmiklu átaki í stafrænni umbreytingu sem hluti af græna planinu. Þessi umbreyting hefur ekki verið auðveld og ekki hún ódýr en hún bráðnauðsynleg og árangurinn hefur sannað sig. Mikið af umbreytingunum eru með undir húddinu. Hlutir sem sjást ekki endilega í fyrstu sín utanfrá en eru nauðsynlegir til að þjónustur geti virkað og til að auðvelda vinnslu og greiningu innan kerfis. Við erum núna að komast á þann stað að gagnainnviðir borgarinnar séu nægilega góðir til að hægt sé að samtengja það og nýta gögn sem eru tölvulæsileg þvert á kerfið. Það skiptir máli, því ákvarðanir út frá gögnum eru betri og nýta skattfé betur. En svo eru líka ótal öflug þjónustukerfi sem snúa notendum sem eru komin í loftið. Ég fór yfir þá flóru bara mjög nýlega, bæði í fjárhagsáætlun og þegar við ræddum árangur stafrænar umbreytingar. En við getum nefnt umsóknarkerfi fjárhagsaðstoðar, leikskólareikning, gagnarhlaðborð, hverfi mitt samráðsgáttina á stafrænu umsóknarkerfi fyrir byggingarleyfi, bara svona til að nefna nokkur þeirra. Ég ætla ekki að endurtaka alla þá yfirferð hérna eða yfirferð fjármálin. Þó þessi umbreyting sé stafræn, þá þetta fyrst og fremst þjónustubreyting. Þeir tækifæri til að endurhanna þjónustu út frá forsendum notenda og þetta snýst meira að endurhanna ferlana til að eyða flöskuhálsum og breyta menningu þó að vissulega sé tæknin nauðsynlegur þáttur og gefur ákveðið tækifæri til að endurskoða þessa þjónustu. Við höfum átt gott samstarf við Stafrænt Ísland. Eitt allra sveitarfélaga höfum við innleitt alla þjónustu sem þar í boði nema það sem einfaldlega virkar ekki fyrir þarfir borgarinnar og við höfum til að mynda fengið samráðsgáttina sem Alþingi nýtir.
Flest sem við innleiðum hefur verið keypt í útboðum og aðlagað okkar þörfum. Svona 2/3 af stafrænni umbreytingu eftir hvernig við mælum hafa verið boðnir út, en það sem hefur verið inn á við hefur verið utanumhaldið, sjálf stefnumótunin, þarfagreiningin og kjarnaþekking, uppbygging á kjarnaþekkingu og til dæmis í gegnum stafræna leiðtoga á sviðum og skrifstofum. Það snýst bara það að við viljum halda yfirsýn og þekkingu á að nýta það sem við kaupum. Við viljum ekki að ytri aðilar sé ákveða hvað við þurfum eða hvert við stefnum og við viljum ekki vera þeim háð að geta nýtt okkar eigin kerfi. Það bara heilbrigð skynsemi og í takt við þær aðferðir sem öll stór fyrirtæki eða markaðsaðilar nota í dag. Áður en valið að innvista eða útvista verkefni fyrst byrjað á að fara í þjónustu hönnunarferli og greina þarfirnar og áskorunar sem fyrir hendi Að lokinni greiningu í fyrsta lagi byrjað að athuga hvort sagt sé að leysa áskorunar með núverandi kerfum sem til staðar eru innan borgarinnar. Ef svo ekki, þá í öðru lagi athugað hvort varan sé til staðar á markanum. Ef varan ekki til á markaði í þriðja lagi greint hvort þekking innan hús eða utan hús eða í samblandi hvoru tveggja sé hentull að þróana. Innan hús og utan hafa verið gerðar alls konar gagnlega greiningar á starfseminni nú þegar. Innri endurskoðun hefur farið í úttektir á ákveðnum þáttum, svo sem netöryggi og stjórnarsamfellu upplýsingatæknitæknikerfa sem bara hið besta mál. En í lok árs 2019 gerði Capacent, sem utanaðkomandi aðili, úttekt á rekstri upplýsingatækniþjónustu borgarinnar. Áður en við hófum 3 ára átaki í stafrænni umbreytingu samkvæmt græna planinu. Einn helsti tilgangur skýrslunar var að fá skýra mynd á umbótatækifæri í upplýsingatækni umhverfinu sem stutt gætu við áframhaldandi stafræna þróun í þjónustu Reykjavíkurborgar sem hófst eftir samþykkt fyrstu þjónustustefnu borgarinnar árið 2017. Í skýrslunni voru margar góðar og gagnlegar ábendingar en brugðist hefur verið við þeim öllum nema þeirri sem snýrað verðskrá en það viðbragð verður innleitt árið 2025. Þessi vinna leiddi til þess að í dag eru þessi upplýsingakerfi og stoðþjónusta á mun betri stað. Í lok árs 2022 gerði svo Intenta, sem utanaðkomandi aðili, úttekt á því hvar Reykjavíkurborg væri stödd í stafrænni umbreytingu og hverju mikilvægt að stafræna stefnan sem nú í mótun svari. Þar var rætt við starfsfólk víðsvegar úr borginni og lagðar fram tillögur og ábendingar framtíðar stefnumótun. Þessi gögn hægt að sjá undir fundargerðum stafræns ráðs og mæli með að áhugasöm skoði þær. Ég vil líka nefna að þjónustu og nýsköpunarsvið hefur verið í miklum upplýsingafasa núna síðustu ár. Hann núna dreginn saman eftir því sem verkefni klárast eða færast úr fjárfestingu í rekstur. Sviðið verður einfaldlega að bregðast við þeirri stöðu að fjármagn sem borgarstjórn skammtar sviðinu til fjárfestingar hefur minnkað og það verður að gera það með því að fækka stöðugildum, þá sérstaklega þeim sem hafa verið tímabundnar en stundum öðrum og það veltur bara á því hvernig hægt að vinna með þá peninga sem borgin skaffar sviðinu. Það byggist ekki sérstaklega á því að mannauðsákvarðanir sviðsins séu þannig. Þau bara verða að bregðast við þeim stakki sem við sníðum þeim. Og þær ákvarðanir eru viðbragð við því átaksverkefnin hafa verið að klárast eða færast yfir í rekstur og fjármagnið sem með þeim fylgdi að minnka. Jafnframt vil ég benda á það að það í skoðun núna hjá innri endurskoðun að í næstu endurskoðunar áætlun verði ráðist í úttekt á stafrænni umbreytingu borgarinnar. Ég segi þeim ekki hvaða viðfangsefni þau eigi að velja sér en ég myndi bara fagna því að farið væri yfir þetta og hlakka þá bara til að sjá niðurstöðuna. Þegar þessi umbreyting byrjaði þá þurfti fólk auðvitað að hlaupa hratt og læra margt, sumt gekk vel, annað illa og það vantaði reynslu og ramma. Hann hefur síðan verið búinn til. Við erum á allt öðrum stað í dag en við vorum árið 2019. Ég orðin ansi leið á þessum endalausa ágangi fulltrúa flokks fólksins gagnvart þessu sviði. Það óverðskuldað og hefur beinlínis valdið skaða á starfsanda og möguleikum til ráðninga. Ég hef það bara beint frá starfsfólki og þau fylgjast með umræðu sín störf, bæði fjölmiðlum og innan borgarinnar. Ég skipa þeim ekki fyrir það hvernig þau segja frá sinni upplifun. Það má taka fram að starfsánægja á sviðinu mælist 4,39 af 5 í stofnun ársins en ekki það sem dregur helst aftur úr eru þeir þættir sem viðkoma ímynd. Og það hefur að gera með umræðu í fjölmiðlum og í borgarstjórn. Þetta kannski sérstaklega sorglegt vegna þess að aðhald nauðsynlegt. Kjörnir fulltrúar verða að geta spurt erfiðra spurninga og kalla eftir upplýsingum. Það okkar hlutverk að passa að ekki fara illa. En þegar að menn staglast á því að halda hámarkspressu alltaf daginn út og daginn inn með málum sem ítrekka búið að spyrja út í, ítrekka búið að svara, þá þvælir það fyrir lýðræðislegri umfjöllun og það gerir það erfiðara að fá athygli á það ef að eitthvað raunverulega væri að. Þá maður búin að öskra úlfur allan daginn. Ef fólk teldi raunverulega að einhvers konar misferli eða óráðsía væri þannig í gangi, þá ættu þeir aðilar að tilkynna það til innri endurskoðunar eða eftir atvikum til lögreglu og láta þá aðila kanna málið. Ef fólk hefur eitthvað í höndunum sem bendir til þess, þá það bara rétta leiðin.
Ef þau sem tala svona hafa ekkert slíkt í höndunum, eru bara að tala út frá engu, þá eru þessi endurteknu upphlaup bara ömurlegt lýðskrum og óheiðarlegst aðföra starfsfólki og embættismönnum. Ég hef leitað upplýsinga og fengið það tilbaka að engin fótur sé fyrir sögursöfnum búningana, vínkæli eða frítt gos. Hvet kjörna fulltrúa til að gæta að sér þegar þeir dreifa orðrómum sem hafa skaðleg áhrif á orðspor borgarinnar og starfsfólk þess. Eins hefur sviðið svarað öllum fyrirspurnum sem því hefur borist utan þeim allra nýjustu sem verða lagðar fram á fundi stafrænsráðs á morgun. Við meirihlutanum tökum á engan hátt undir þær rangfærslur sem koma fram í þessari tillögu eða í ræðu frummælanda, en til þess að hægt sé að ræða málið og leggja fram þær úttektir sem farið hefur verið í og ræða þær, þá legg ég til að þessu máli sé vísað til borgarráðs. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ég skildi það sem svo að komið hefði málsmeðferðartillaga á tillögunum að vísa málinu til borgarráðs. Þá er næstur á mælendaskrá og til að loka málinu geri ég ráð fyrir Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fulltrúum Alexander Brím ágætlega fyrir sitt innlegg hérna og Kristni Jón, borgarfulltrúa. En sko það er alltaf sami misskilningur. Það er eins og að þér ásaka okkur líka á móti að við séum bara að reyna að vera með eitthvað leiðindi. Það má líka benda á það að við erum að fá fullt af póstum, óumbeðnum frá fólki út í bæ. Það er fullt af fyrrverandi starfsmönnum og líka núverandi starfsmönnum, þannig að því sé líka haldið til haga, sem er að segja okkur aðra sögu heldur það sem kemur fram í máli háttvirtra borgarfulltrúa. Að sko talandum, það er fullt af hlutum sem er í góðu lagi, það er enginn efast um það. Það eru bara ákveðnir þættir sem við verðum að benda á og það er verið að halda, og líka það er verið að halda fram ákveðnum fullyrðingum sem við teljum að bara séu ekki alveg sannleikanum samkvæmir. Eins og það að þetta sé að vekja mikla athygli, auðvitað er frábært þetta vekur mikla athygli, en þegar við fara að skoða verðlaun UT-messunar undanfarin ár, hverjir hafa verið að hljóta verðlaun hérna á Íslandi í þessu, það er hvergi minnst á Reykjavíkurborg. Bara hvergi, undanfarin ár. Stafrænt Ísland er að fá verðlaun í tvíganguna fyrir stuttu síðan, á þetta sé einhver leikskólametingur eða rígur sem voru þetta sé alls ekki þannig, en samt sem áður til þess að halda til haga þessum fullyrðingu sem við fáum alltaf yfir okkur til þess að reyna að slá út umræðuna, til þess að drekkinni bara, þetta er bara vitleysa, þegar staðreyndirnar eins og ég nefndi í ræðunni að það er verið að eyða peningum út í lofti, það er verið að eyða peningum í að borga leyfi af Webex, það er haldið út í Workplace síðu frá Facebook á sama tíma og þið getið notað þau upp sem þið er að borga leyfi fyrir nú þegar í Office 365. Og ég skil ekki hvernig er hægt að horfa fram hjá þessu, verandi með formaður í ráði sem hefur með rekstur ákveðins við þess að geta ekki brugðist við svona gagnrýni með öðrum hætti, heldur hann að segja að þetta sé bara eitthvað bull og þvæla sem þetta er alls ekki. Þetta er málefnaleg gagnrýni og það er bara komin tími til þess og við förum ekkert ofan að því. Það er alveg sama hvað hérna ágætir borgarfulltrúar, Alexandra, Dóra og Kristín er að segja hér að þetta breytir ekki okkar skoðun. Við stöndum ekki ein með þessa skoðun, heldur erum með gögn á bak við okkur líka og þú svaraðir ekki spurningunni til dæmis, það var ekki svarað spurningunni, en ég myndi spyrja þig aftur, hversu mörgum milljörðum er þjónustu- og nýsköpunarsvið búið að eyða í stafræna umbreytingu frá stofnu þess árið 2019? Er til verkefnalisti yfir öll verkefni sem búið að veita fé í sviði, öll verkefni sem að fjárheimildir hafa fengist fyrir, er sá listi til? Ef hann er til, þá bara með endilega senda mér hann. Annars kem ég menntalega með fyrirspurn slíkan lista. Og svo líka annað í þessu varðandi þessa framsetningu með notendavæna hönnun. Sko það er engin að efast notendavæna, tilgang notendavænar hönnunar eða hugsunar. En það er bara eins og ég mun að reyna að benda á, og þetta er eins og að tala við vegg í rauninni, þegar ég benda á það, og það er ekki svarað eins og spurningu því kemur spurningu sem að varðar það, hvernig í óskopunum standi á því að Reykvíkingar þurfa að greiða fyrir rannsóknarvinnu, notendaviðtöl
og Guð má vita hvað til að komast að því hvort að hægt sé að koma 2 plastkortum borgarinnar í síma, rafrænt. Akkur er ekki snjallmenni komið robot, chatboti eða eitthvað inn á síður borgarinnar eins og hjá flestum öðrum. Nú er ég ekki að reyna að draga niður, kannski þið mikið miskila mig, ég er að reyna að benda fólki hérna sem á að hafa umsjón með þessum málum á ákveðna hluti og þessu er ekki svarana með þessu sópa út á borðinu með þeim rökum að við vitum bara ekki hvað við erum að tala um. Það er bara alls ekki þannig og það er bara komið tími til þess að það verður að gera óáða úttekt á sviðinu. Það er alveg klárt. Hér verður að spila hérna með almannafé og fleira og þetta bara gengur ekki lengur að þessi séu öllu bara ítt út á borðinu með sömu rökum að notendamiðun hönnun og talandi um menningarbyltingu eins og ágætur borgarfulltrúi Alexander Briem er að halda fram hérna með að það sem mikilvægast í stafrænni umbreytingu er menningarbylting, að bylta menningu. Og ég bara spyr, ég meina, hvað þýðir þetta? Ef þetta útvist af þessari byltingu, hvaða fyrirtæki myndi sjá hver sérhæfir sig í menningarbyltingu vinnustaða á Íslandi? Að einhver ástæðan dettur mér svona í alþjóðlegu samhengi í hug kínverski kommunistaflokkurinn sem hefur eflaust víðtækustu reynsluna menningarbyltingum í gegnum söguna, en þetta bara er hlutur sem að við erum ekki að samþykja að, og það mætti ef það kemur fyrirspurn, hvaða menningu var umbylt og hvaða menningu var plantað í staðinn. Ég meina, Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Ræðum er lokið í þessu máli. Gjörðu svo vel, Alexandra Briem. Já, forseti, ég bara staðhæfi það að það eru til gögnum nákvæmlega hvaða verkefni hafi verið kláruð og hvað þið hafi kostað og það er örugglega ekkert mál að fá það sent ef að fulltrúinn sendir fyrirspurn annarkvort formlega eða þá bara með tölvupósti á sviðsstjóra. Ég er ekki með það í kollinum hér og nú en það er bara ekkert mál að fletta því upp. Ég ætla samt að nefna það að það virðist vera að borgarfulltrúinn sé eitthvað aðeins að misskilja hvernig Microsoft-lausnirnar sem við erum að kaupa virka. Það er uppfylla mismunandi kröfur hjá okkur og varandi þá öryggi og sveigjanleika og mér skilst að það standi til hjá Microsoft að fara að rukka sérstaklega fyrir Teams bara mjög fljótlega þannig að það væri lítið á því að græða og svo skilst mér að Workplace sé ekki innifalið. Þannig að en ég ætla ekki að vera hérna að rífast einhver tiltekin verkefni. Þetta er allt til, það getur alveg verið að í einhverjum tilfellum megi gagnrýna nákvæmlega hvaða leið við fórum í. Ég myndi aldrei halda því fram að allt sem við gerum sé fullkomið. En þá er það líka einmitt þannig að ef að sá sem að vill gagnrýna það er alltaf að æpa úlfur, þá er alveg viðbúið að einstaka réttmæð gagnrýni gæti týnst í því kraðæki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við þetta ansvar. Forseti fór aðeins minnst, það voru 2 sem eru í ansvar, þannig að við munum halda áfram. En já, ég glemdi nefnilega að skrifa það niður. Hérna, það er svona þegar maður treystir á hausinn á sér, en ekki á pennan líka. En það er sem sagt, til að svara ansvari er þá Einar Sveinbjörn Guðmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti borgarfulltrúi Alexander Briem. Já, mér finnst nú reyndar ekki skrítið að Workplace verði líklega ekki með í Office 365 pakkanum, leifapakkanum ykkar, að það er einföldu ástæðu að það er Meta sem er Facebook sem er að framleiða Workplace en ekki Microsoft. Þannig að það eitt og sér er kannski kristallar þetta sem ég er að segja að þarna er verið að kaupa hugbúnað Facebook fyrir vinnustaði á sama tíma og þetta app eins og til dæmis Viva Engage sem er bara svipað og Workplace er borgin nú þegar að greiða leyfi fyrir. Þetta er dæmi óráðsíu og bruðl og ekki hagkvæmni í rekstri. Nú veit ég ekki þína rekstrarreynslu sem rekstrarmanneskja eða hvað það er, en allavega að það eru alls konar hlutir sem þarf að skoða í ákveðnu samhengi þegar litið er til fjárhagsstöðu borgarsjóðs og það er ekki réttlætanlegt að það sé verið að borga tugir milljóna fyrir einhverja lúxusvöru sem er notuð af fáeinum einstaklingum hér á þjónustu og nýsköpunarsviði. Það bara er ekki í boði. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara ansvari. Forseti gleymdi að ræða það aðeins að hér í borgarstjórn þurfum við að muna það að við tölum ekki þú og þið, heldur þurfum við að passa okkur, bæði hér upp í pontu og líka það sama á við í
í andsvörum. En tekur þá til máls aftur með andsvar nummer 2. Gjör svo vel, Alexandra Brím. Forseti, já, sko, mig minnir lauslega upphæðin frá 2019 sé 11,5 milljarður en ekki hengja mig upp á það. Það er bara svona það sem ég svona minnir. En án þess að ég vilja endilega vera eitthvað að þræta einstaka tæknileg úrlausnarefni. Við erum í stefnumótun, við erum ekki hérna til þess að vera í ákveðnum smáatriða útfærslum. Þá er ég með upplýsingar það að við fengum Viva Engage frá Microsoft fyrir einhverjum 2 árum. Hún byggir á grunni eldri lausna og mér skilst að Workplace hafi verið innleitt hjá borginni 2017 eftir samþykkt borgarráðs á tillögu borgarstjóra þess efnis. Þannig að þetta var einhver kjarnalausn fyrir innri samskipti sem var ekki eitthvað sérstaklega ákveðið af þjónustu- og nýsköpunarsviði. En já, ég veit að það er mikið notað, þannig að kannski, já. Borgarfulltrúinn þá lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Gjör svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, að borgarstjóri ákvað að borgin tæki upp Workplace. Það er alveg eflaust hárrétt hjá þér, en ég einhvern veginn efast það að það hafi verið að frumkvæði borgarstjóra sjálfs. Mér finnst svona líklegra að frumkvæði hafi nú komið frá þjónustu- og nýsköpunarsviði eða skrifstofu þjónustu og rekstrar eins og þetta forveri þessa sviðs. En í Gettu betur keppninni hversu mörgum milljörðum þjónustu- og nýsköpunarsvið er búið að eyða í stafræna umbreytingu, þá eru komin 2 svör. Það eru 10 milljarðar frá sviðsstjóranum og 11 milljarðar frá formanni stafræns ráðs. Það kemur fyrirspurn sem að verður bara spurt beint út í þetta og mér finnst bara, og þetta er bara eins og segi, þetta kristallar það sem ég bara að tala að það er bara ekki boði að hvorki sviðsstjóri né formaður stafræns ráðs hafi nokkra hugmynd það hversu mörgum milljörðum er búið að eyða í stafræna umbreytingu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ég bið hljóð. Þá tekur til máls með andsvar einnig Kristinn Ólafsson. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessa tölur eru allar til. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson, ef þú vilt fá nákvæma tölu og þá getur þú kallað eftir því. Og ég vil bara leggja áherslu á það að við höfum svarað því kalli að það sé lagt áherslu á gagnsæi og aðhald og þess vegna var stafræna ráðið stofnað til að tryggja enn betur gagnsæi og skapa vettvang fyrir öfluga upplýsingagjöf til kjörinna fulltrúa stöðu og framgang verkefna sem er í gangi. Því miður þá situr borgarfulltrúinn ekki þar og er því kannski ekki eins vel upplýstur en fundagögnin eru svo sannarlega til staðar. Stafrænt Íslands, og ég nefni það, því þið talið nú oft þá vegferð sem er í gangi þar, en málið er að þeir leggja áherslu á mjög svipaða aðferðafræði og við á þjónustu- og nýsköpunarsviði. Einnig innan sambands íslenska sveitarfélaga. Hönnunarhugsun, notendamiða nálgun sem felur í sér að uppgötva og þróa sem þið talið borgarfulltrúar Flokks fólksins mjög mikið niður. Ég bara átta mig ekki á og vil spyrja aftur, hvernig myndi þið vilja að við nálgumst þessi verkefni með öðrum hætti þegar aðra framsýna borgir og aðrir aðilar í stafræn umbreytingu beita nákvæmlega þeirri aðferðafræði? Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skil bara ekki ágæti borgarfulltrúi Kristinn Jón. Þú ert að hamra þessu með hvernig með notendavæna hugsun og aðrar borgir í því samhengi. Ég var að taka sem dæmi hvaða aðra leiðir er í boði varðandi plastkortin hjá borginni. Það er önnur leið heldur en að leggjast í viðamikla notendarannsóknir og viðtöl að innleiða 2 plastkort í rafrænt í síma. Þú ert ekki að fara að segja með það að borgir hér út allan heim sé að leggjast í notendaviðtöl og frumrannsóknir og uppgötunarfasa og tilraunir með það að koma 2 plastkortum í síma. Það er búið að finna þetta hjól. Það er bara að kaupa lausnina til að gera þetta. Og við skiljum ekki, og ekki bara við, heldur við skulum bara segja, UT gerir eins og leggur sig bara á Íslandi, ég leiði bara að fullera það.
Það skilur enginn þetta rugl sem í gangi með leyfi forseta fyrirgefið orðbragðið, en þetta bara, það verður eitthvað að koma til. Það ekki hægt að vera í svona leikaraskap lengur með almannafé. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Kristinn Jónsson, gjör svo vel. Ólafsson, afsakið. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að það sé ekki skilningur fyrir aðferðafræðinni sem við erum að tala um. Það þarf að greina undirliggjandi kerfi og það þarf að greina þarfir mismunandi markhópa. Það þarf að átta sig á hver þörfin þegar þú innleiðir nýja lausn. Það þarf að huga alls konar hópum og aðgengi fyrir öll meðal annars. Ég held að sé ekki skilningur fyrir því. Þetta eitt mikilvægt skref að því kostnaðurinn sem myndi myndast ef ekki væri farið í þessa vinnu, hann miklu meiri og það byggt á sandi. Það myndi allt hrynja. Það ástæðan fyrir því að framsýna borgir, líkt og við, beita þessar aðferðafræði sem þið talið stöðugt niður og ég bara búin að fá nóg af því. Fagfólk þekkir þetta. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og ágæti borgarfulltrúi Kristinn Jón. Við erum ekki að tala aðrar borgir. Ég skil ekki þetta að halda því fram að við sem að móti notendavænni hugsun og notendamiðari hönnun. Það eins og sé engin skilningur á þessum einföldu punktum sem ég kom með sem flestir skilja. Það eru allir komnir með plastkort í síman. Það til lausn til að gera þetta. Auðvitað þarf að skoða hvað liggur undir og allt þetta. En notenda viðtöl og fleira tilheyrir gróðurhúsinu og öðru sem á ekkert heima í þessu. Það bara hægt að kaupa lausnin á talandi stafrænt Ísland. Það allt önnur nálgun, allt önnur aðferðafræði sem í gangi þar. Þetta hvað 11 til 15 manna teymi sem stafrænt Ísland. Þau að sópa til sín velunum bæði innanland sem utan og það raunverulegt. Það bara ekki einhver fullurungur í loftið sem ekkert á bakvið. Þannig að bara, og það ekkert gróðurhús starfandi þar. Það engin notenda viðtöl með þessum hætti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og þá umræðum lokið þessa tillögu. Borist við málsmeðferðartillaga að vísa henni til borgarráðs. Og við förum í atkvæðagreiðslu, forseti hringir inn. Þá greiðum við atkvæði að ræða tillögu númer 5 á dagskrá borgarstjórnar í dag sem þá tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins óháða úttekt og þjónustu nýsköpunarsviði varðandi hagræðingu og framtíðarskipulags sviðsins og kom fram málsmeðferðartillaga að vísa henni til borgarráðs til frekari skoðunar og þeir sem eru samþykkir þeirra málsmeðferð við okkur vantar eina manneskju, afsakið. Ég hélt við værum orðin öll. Afsakið. Orðin öll. Við eigum bara fallega stund saman. Við eigum bara að fara það eitthvað hjá einmitt. Óskar borgarfulltrúinn eftir að ég endurtaki ræðuna hvað við erum að fara að gera? Nei. Þá segi ég þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögunni vinsamlegast gefa merki.
og hún samþykkt samhljóma, einróma, allir samþykkir. Þá klukkan orðin 13 mínútur yfir 18 og í samræmi við verklagsreglur okkar hér í borgarstjórn þá hefjum við núna lokum við efnislegri umræðu og forseti leggur til að tillaga 6, 7 og 8 verði frestað og ef enginn hefur mótmæli við því þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Já, þið getið óskað eftir að ég fari í atkvæðagreiðslu. Það sjálfsagt. Óskar Sjálfstæðisflokkurinn eftir ég greiði atkvæði um það. Þá gerum við það. Forseti leggur til að tillögu 6, 7 og 8 verði frestað. Þetta eru tillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um afléttingu trúnaðar fyrir skýrslu Orkuveitu Reykjavíkur. Og tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um að falla frá arðgreiðslu Orkuveitu Reykjavíkur og tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um aukin gatnaþrif í Reykjavík. Og forseti leggur nú til að við tökum bara eina atkvæðagreiðslu um þetta. Sátt um það? Þeir sem eru samþykkir þessari frestun vinsamlega gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Og það samþykkt með atkvæði meirihlutans og mótatkvæði eru þá frá Flokki fólksins, Sósíalistum og Sjálfstæðisflokki. Jú, Einar Sveinbjörn, þú mótmæltir, þú mótatkvæði líka, já. Þannig að málum 6, 7 og 8 frestað sem í fullu samræmi við það verklag sem hér vanalega haft og hefur verið tiltölulega mikil sátt um. Nú klukkan 18:15, við vindum okkur þá í kosningarnar. Tiltölulega góð sátt, kannski ekki alltaf allir sammála í pólitík. En þá erum við komin að máli 9 sem kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð og síðan mál 10 kosning í skóla- og frístundaráð og forseti leggur hér til að það verði samþykkt að kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð að Halldóra Jóhanna Hafsteinsdóttir taki sæti í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði í stað Ástu Þórdísar Skjaldar Guðjónsdóttur og í kosning skóla- og frístundaráðs að Halldóra Jóhanna Hafsteinsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Ástu Þórdísar Skjaldal Guðjónsdóttir og ef enginn hefur mótmælum við þessu þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Takk fyrir það. Þá erum við hér með fundargerð borgarráðs frá 21. mars. Það 19. liður reglur fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar sem við þurfum að greiða atkvæði en einnig hér undir þessu máli líka fundargerð borgarráðs frá 4. apríl. Engin óskar eftir að taka til máls. Já, og við erum í máli 11 sem fundargerð borgarráðs. Ok. Þá held ég áfram, það hefur engin óskað eftir að taka til máls undir þessum lið. Þá förum við í atkvæðagreiðslu 19. lið sem reglur fjárhagsaðstoð frá fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar og þeir sem samþykkja það, allir með, má ég biðja fólk að fylgjast með? Þeir sem samþykkja það, vinsamlegast sýnið. Þetta eru reglur fjárhagsaðstoð. Má ég sjá hvað Sjálfstæðisflokkurinn að fara að gera? Það allt í lagi að sé óeining, það ekkert að því. Þá það samþykkt með atkvæði meirihluta og 1, 2, 3, 4, 5, 6 atkvæðum Sjálfstæðisflokks. Þeir sem á móti kunna vera eru atkvæði sósíalista og þá sitja hjá Vinstri grænir og flokkur fólksins samþykkir. VG situr hjá. Ok, þetta allt saman komið og skjalfest. Ég sá eitthvað grænan miða þarna. Nú ég komin að lið 12, fundargerð forsætisnefndar frá 5. apríl. Þar erum við með lausnarbeiðni Ástu Þórdísar Skjaldar Guðjónsdóttir sem við þurfum að samþykkja. En einnig erum við með fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 20. mars og 3. apríl og fundargerð velferðarráðs frá 3. apríl og mér sýnist ég sjá að Ragnhildur Alda María Veilandsdóttir vilji taka til máls. Það velkomið. Þú bara upplýsir okkur hvað og undir hvaða lið.
Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Hér ég að ræða náttúrulega Sæmundarhlíð og ég held að það sé undir fundargerð skipulagsráðs frá apríl, 3. apríl. Og ég hef nú sagt ykkur söguna af Sæmundarhlíð. Hvað? 11. lið. Takk. Nú ég sagt ykkur söguna af Sæmundarhlíð og fólkinu sem að byggði þetta 120 ára gamla timburhús sem að ég algjörlega bara í sjokki yfir að þessi meirihluti hafi nú samþykkt að skuli rifið. Þetta 120 ára gamalt hús og eitt af þeim fáu sem eftir standa og það hefur verið dæmt til dauða vegna þess að lóðarhafi vill byggja bílastæðalausa blokk þarna á horninu. Og ég bara svo brjáluð yfir þessu vegna þess að þetta gera borgarfulltrúar meirihlutans þrátt fyrir að Minjastofnun hafi kallað eftir varðveislu hússins á grundvelli ríkra menningar og sögursjónarmiða. Þetta samþykkiði meirihluti Samfylkingarinnar, Pírata, Viðreisnar og Framsóknar, þrátt fyrir marga tugi athugasemda frá nágrönnum sem að grátbiðja borgarstjórn að vernda þetta hús og þetta gerir þrátt fyrir að 300 manns hafi bókstaflega mætt í sögugöngu gamla Vesturbæinn af stuðningi við þann málstað að þessi elstu hús, elstu hverfa borgarinnar verða bara ekkert metin til fjárs. Þetta okkur verðmætustu minjar uppruna sögu borgarinnar og okkur bara ber samfélagsleg skylda að varðveita þessi hús fyrir næstu kynslóðir. Þetta nefnilega svo ótrúlega, þetta bara svo sjálfhverfar ákvarðanir og sjálfselskar. Af því það verið að ræna næstu kynslóðir þessum minjum. 120 ára gamalt timburhús sem hefur kraftaverki líkast staðið af sér steinsteypuöld og alla breytingar aðalskipulagi bæði þessa og annarra meirihluta og þéttingar niðri stefnur borgaryfirvalda og það bara afmáð á einum fundi skipulagsráðs. Og ég hugsa mjög oft til þessa fólks sem að byggði Sæmundarhlíð og því að húsi veiti mér innblástur. Þetta raun og veru minnisvarði sama hver þú ert eða hvað þú kemur eða hvað mótvindið þú mætir og þá getur þú látið drauma þína rætast og skilið eftir þig arfleið sem stendur 120 árum síðar. Af því að Sæmundarhlíð kannski ekki skipstjóra villa og hún kannski ekki tígulega skreytt. Hún hógvært timburhús, bara ósköp venjulegs fólks sem kom hingað í borgina með ekkert harmleiki á bakinu, marga, og ekkert milli handana nema von sína og verkvit og drauma betra líf fyrir börnin sín. Og þetta allar líkur tókst þeim að byggja sér þetta hús. Bara ég ætla að rifja upp að hann Sæmundur sem að Sæmundarhlíð nefnd eftir, hann var með í kringum 20 krónur í tímakaup á meðan að kaffipóki kostaði 34 krónur. Samt tókst honum og fjölskyldunni að byggja þetta hús. Og annað sem þið verður líka muna, það eru aðstæðuna sem að hafa mætt honum þegar hann kom því að Sæmundur sem sagður hafa unnið að lifað á landvinnu og það var bara lengst af litið niður á svona landvinnulaunamenn eða tómthúsmenn fyrir að vera nefnilega ekki búskap. Þetta var bara mikið bændasamfélag. Og þeir áttu ekki land og fluttu til kaupstaðana og lifðu á fiskgróðri henni ýmsu dagvinnu, frekar en að ráða sig það á sveitabæðina. Þetta var ekkert vel liðið, Af því að umræðan var oft á þann veg að þessi einstaklingar kæmist varla af í góðæri og væri bara strax komin á sveitina og í fátækrasjóðunum leið og það bæri eitthvað út af. Og þá jafnvel sett lög árið 1907 að fólk þyrfti sett leyfi til þess að vera tómthúsmaður. Og þetta það í þess pælið í því hvað það ótrúlegt að ná að áorka það að reisa sér hús á þessu kaupi og í þessum aðstæðum þessum tíma. Ósköp venjulegt fólk, efnaminna fólk, en því tókst þetta. Og það bara málið, Sæmundarhlíð minnisvarði þessa tómthúsmanna, þessa efnaminni frumbyggja gamla Vesturbæjarins og hún táknuð það að jafnvel venjulegasta fólk getur skilið eftir sér arfleið sem lifir af í 120 ár þar til kollega mínir hér ákveðu að hana skildi rífa. Og ég ætla bara að minna ykkur líka á að þótt þetta hús hafi kannski verið metið ónýtt fyrir 20 árum þá hefur það augljóslega verið lagað því þarna hefur fólk búið síðastliðin 20 ár og jafnvel leigt.
Þannig að það er löngu komið tími til þess að endur nýja þetta mat. En ég ætla bara að minna á að þessi hús, þetta eru saga Reykjavíkur. Við eigum ekki sandsteinahallir eða svona múrsteinahús eins og Danir. Þetta er okkar saga, þessi hús. Og mér þykir það virkilega sorgleg skammsýni að hér sé ekki meiri metnaður að varðveita þessi hús fyrir næstu kynslóðir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Dóra Björt Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég vil bara þakka Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur borgarfulltrúa fyrir ræðu sína og ég hef fulla samúð með þeim vilja að vernda gömul hús. Eftir auglýsingatíma þá var farið yfir allar athugasemdir með þeim vilja að koma sem mest til móts við þær athugasemdir sem það fram komu, enda margar sem komu inn í kjölfar sögugöngu sem var haldin. Og þar voru ýmsir hagsmunir vigtaðir sem jú okkar hlutverk að gera. Það var ákveðið að gera eins vel og hægt var. Það var gengið tilbaka með niðurrifsheimild á húsi sem að þarna stendur, sem að var í fyrri áætlunum. Þannig að það var verið að bakka með niðurrifsheimildir eldri húsa í þeirri tillögu sem endanlega var samþykkt. Sömuleiðis voru gerðar skýrari kvaðir útlit húsa þannig að þau tækju mið af ásýnd hverfisins vegna þess að það var mjög mikið ákall þetta í öllum athugasemdum. Og það var gengið töluvert langt í því að fara fram á það að ásýndin yrði í takt við hverfið. Og ég hvet ykkur öll til þess að kynna ykkur þróun tillögunar og ásýnd hennar í þessu samhengi. En umrætt hús er veggjatítuhús, það var keypt til niðurrifs og Minjavernd hafði gefið leyfi fyrir því á sínum tíma og það eru ýmis sjónarmið uppi undir því hvers vegna er flókið að hætta við það svona allt í einu á þessum tímapunkti. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og forseti minnir á tímamörk. Ég gerir ráð fyrir því að borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir muni svara þessu. Gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, það er sagt að húsið var keypt eftir að hafi verið dæmt ónýtt. Húsið var hins vegar líka friðað sem þýddi það að það að fá niðurrifsheimild var ekki það sama. Það var pólitísk ákvörðun sem þurfti að liggja þar að baki. Og hún hefur náttúrulega verið tekin hér sem að ég minni á að er ótrúlega sorglegt. Og ég bara hvet ykkur að snúa henni við, bara innilega. Að hætta við að rífa þetta hús. Þau eru ekki mörg eftir og okkur ber í alvörunni bara mikið skylda að varðveita þessi hús fyrir næstu kynslóðir. Og þá er það sem ég ætla líka að segja að það er kannski fínt að taka einhvers konar mið af einhverju sem að hentaði fólki. Vissulega komu þessar tillögur umsagnir marga inn eftir sögugönguna vegna þess að veistu hvað ég þurfti að samfara fólk að gera þegar ég var í þessar sögugöngu að skilja eftir umsögn vegna þess að fólk hefði enga trú á því að það yrði hlustað á það, enga. Og þetta sem er sagt hér núna er bara nákvæmlega sönn á því að það var ekki hlustað af því það var samt að heimila niðurrif á þessu húsi. 120 ára gamlu timburhúsi. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá er óskar Dóra Björt Guðjónsdóttir eftir að veita andsvar öðru sinni. Gjörðu svo vel. Forseti, við erum með ákveðna aðferðafræði þegar kemur að eldri húsum og okkar fagaðili þegar kemur að þessu er Minjavernd sem að Minjastofnun sem að koma máli hér og þess vegna og það er svona þetta máli búið að velkjast í þessu kerfi í lengri tíma, mörg ár, meira en 10 ár og það er líka ábyrgð hluti að klára svona mál, jafnvel þó að okkur hér finnist það flókið og ekki gaman að gera eitthvað sem að fólki líst ekki á en það eru bara mörg sjónarmið upp í þessu efni. Hér er verið að koma líka fyrir íbúðum, fyrir fólk í húsnæðiskrísu á mjög dýrmætum stað í borginni. Það er verið að ganga eins langt og talið var hægt í því að koma til móts við sjónarmið, bakka með niðurrif eldri húsa, koma til móts við útlits beiðnirnar sem að komi fram í athugasemdum. Þannig að það er hreinlega ekki rétt, ekki sé verið að hlusta, það var sannarlega hlustað, það var bara ekki hægt að ganga alla leið í því og það eru mörg rök fyrir því. Við getum heldur ekki leyft okkur að toga fram og tilbaka svona mál í lengri tíð, við verðum líka að endingu að klára þau og hér er verið að gera það. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, er þá andsvarinn lokið? Er það ekki rétt? Nei, ég vil vera með andsvar. Það er rangt.
Það er rétt, þetta var annað andsvar Dóru Bjartar og þér er heimilt að svara því að sjálfsögðu, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, vegna þess að borgarfulltrúinn nefndi hérna minjastofnun, að þá metur minjastofnun húsi hafa mjög hátt varðveislugildi, einkum vegna menningarsögulegs gildis sem hluti af elstu byggð á svæðinu. Og það sem er merkilegt við þetta er að borgarfulltrúinn nefndir einnig húsnæðiseklu í Reykjavík vissulega, en skoðum aðeins verðmiðan á þeim blokkum sem hafa þó verið byggðar á þessum stað. Af því sá verðmiði er ekki fyrir venjulegt fólk, sá verðmiði er ekki fyrir fjölskyldur. Það er ekki eins og nóg mikill herbergjafjöldi fyrir fjölskyldur. Þannig að það að bera það fyrir sig er algjört kjaftæði, með fullri virðingu. Algjört kjaftæði. Það sem er hér verið að gera er að réttlæta það að svipta fólk, bara sögu elskandi Reykvíkingum og framtíðarkynslóðum 120 ára gömlu timburhúsi sem er til marks þessa fyrstu byggð í gamla Vesturbænum, eitt elsta hverfi Reykjavíkur. Við eigum ekki mörg svona hús eftir. Alls ekki. Ég held að sé 2 eftir á þessu svæði og þið eru að leyfa einu manni að rífa það niður. Skulum við hafa það á hreinu. Það verður, ef við höldum svona áfram, og þú veist ekki, látt mig svona byrja með þetta með veggjatítluna, sko. Ég er brjálð. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Forseti vill árétta að við tölum hér fallegt og gott tungumál og blótum ekki og reynum að forðast allt slíkt. Kæra þakkir, en þá er umræðunum undir þessari ræðu lokið. Við erum hér með lausnarbeiðni Ástu Þórdísar Skjaldar Guðjónsdóttur. Ef enginn hreyfir mótmælum við því, þá legg ég til að það verði samþykkt og það er samþykkt. Þá legg ég síðan fram hér fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 20. apríl og 3. apríl og fundargerð velferðarráðs frá 3. apríl. Okkur er ekkert að vanbúnaði núna. Allar bókanir hafa borist inn í sameiginlegt skjal og enginn þarf að lesa bókun að forseti best veit. Afar góð hegðun hjá borgarfulltrúum. Takk fyrir það og það er mjög gott. Það sýnir ákveðið gegnsæi að við getum öll farið inn í skjalið og lesið. Hvað? Mögulega vantaði Flokki fólksins þar bókun og það senda það rækust. Já, það gengur ekki nóg að lesa það, sko. Andartak er forseta að berast þær fréttir að það séu 2 bókanir frá Flokki fólksins sem ekki voru komnar inn. Þá þarf ég að beða að kveikja á míkrofónunum, Einar, og lesa þær báðar. Já, ég sendi líka forsetistend og ykkur rétt að... Já, þú sendir allt annað inn í skjalið. Andartak, Einar, Andrea, gjör svo vel. Kveiktu á míkrofónunum. Sýnst af að fari bókun frá sem tilheyrir ekki okkur inn í skjalið, undir lið 12. Undir lið 12, heldur að það sé frá Flokki fólksins, varst það að hugsa það? Það gæti verið. Ég svo sem veit ekki. Einar, má ég ekki beða þeim að fara inn í skjalið og kíkja? Það eru allir linkar í... Er þetta rétt? Sko, bókunarskjalið það sem þú setur inn er lokað, já. En sameiginlega það sem þú skoðar alla bókanir frá öllum flokkum, það er opið. Og getur verið að undir 12. lið, undir sósíalistum sé bókum frá ykkur. En þar sem við sannarlega erum ekki búin að lesa þetta, þá held ég að sé best að þú lesir þetta, Einar. Gjör svo vel. Þetta var liður eins forseti spjallar, spurt og svarað. En þessar 2 sem að þú varst og sagðist hafa sent síðast, það eru þær sem ég óska eftir að þú lesir upphátt, Einar, og þú mátt kveikja aftur á mikrofónuðinum.
Það sagðist það var sendt í forsætisnefnd. Ég bara, ef hann er ekki... Nei, ég er ekki með neitt. Ég er ekki með neitt sjálfur, sko. Ég er ekki með tölvupús, sko. Já, ég er með það hérna. Þá máttu gjöra svo vel lesa þær. Þetta er liður 5 eða ekki? Ég er með aðra bókun við hérna, bókun... Aðeins skýrt, Einar, hvað nákvæmlega varst að fara að lesa? Það er bókun hérna fundargerð forsætisins frá 5. apríl. Það er kannski ekki það sem átt að fara inn í það. Já, gjörðu svo vel, lestu hana. Sú tillaga sem fór inn, ég held að það átt að fara annan stað, en allt skiptir ekki máli. Þetta er bókun við lið 5 eða ekki? Þú átt að segja okkur það. Já, bara því að það eru fleiri að finna í skjálni, ég byrði ykkur velveringar á þessu. Eru fleiri að fyrta í skjálinu sem þú átti? Nei, já, mín megin. Já. Nei, það er ekki næst. Gjörðu svo vel, lestu þetta. Við getum ekki beðið eftir því að þér sé fjarstýrt. Ég ætla að bara fyrir ekki að sleppa þessu því að það er eitthvað reglingum með á milli bókunna, þannig að ég ætla að sleppa þessu. Þú sleppir báðum þessum bókunum, ekkert mál, það er sjálfsagt mál. Bókun við 12, ætla ég að lesa. Við 12 hvað? Bara yfir höfuð, fundargerð forsætisnefndar frá 5. apríl. Já, liður, maður sjá. Liður 19. Ertu nú að vísa í bókun sem þú bókaðir sjálfur? Nei, ég hérna maður sjá. Eða er þetta bara bókun undir forsætisnefnd? Það má sko, en hérna... Nei, við sleppum þessu. Ok. Þetta er ekki alveg orðin nána. Nei. Takk fyrir það. Þá erum við komið með alla bókanir. Þessar 2 bókanir eru þá ekki með. Þannig að hérna starfsfólk veit það. Þá er klukkan 18:36. Afsakið. Jú, það er farið út af ykkur og það var búið að gera það. Þá slít ég fundi klukkan 18:36. Forseti segir fundi slitið. Takk fyrir.